o te whatara whatu I le tunu, whamalo le wholau manuia, whaftai le tua wa amtali fo le tatu tautua, I le nei aso fau, o tatu iai le aso whareile o le aso luas fulwalu le masa ino iuni, o lua afe lua se fulu mo le wha, o le wamlanga ma le tautua le nei si fonga le naumua.
Alo mai al tātou sanunga lotu o la teita i le sunga il whawhenga Reverend Oliver Tiai mai le ekalesia whapotonga ke usiano Samoa Lower Hutt. Ia usi mai lo le whawhonga. Tātou tāpo i atu i le tua. O le alii o lou leo ia. O le alii o lou paolo lea i lou i tūtau mutau. E leo le alii i lou ulufafo ma lou ulufale. E a mata mai nei lava ai o i le whaavavau. Tātou te tālo lo mātou ali ie le leo i o mātou wola i aso uma. O mātou wala whai manuia i le nei tae ao. Ma lo mātou i loa ma le mautinoa. O le mana o lau leonga i le soifua ua maleola ua mātou wala whai ai i manuia. O le ola fou ma le aso fou ua whao popo le soifua ma lo mātou wola. Le ali ie ua mātou ua mai o luma i lunga o le walesi whaasala lau. Vatu le vi inga ma le whaafitai o le tāpua inga mātou te no manu atu. E manu ia ai a mātou le vasinga o le nei aso. Fua i mai le mana o lo wanganga pa ia i o mātou loto ta i tō tasi. Tāpua i le ava ma le mi ngao i lau fio. Whasilisili ina i pēa lo lava vi inga e whaavau. I lau suafa Iesu o mātou wole ma wala au atu ai nei. Amene. Pese tolu se lau ma le wha tātou pese ai. Ua e alofa tele lo mātou leo e i le nei lava inga. Ua mātou alai nei sa pei o e ua oti sa taatia umai le nei ua malolosi. Ua toe no fo mai. Ua whaafetai lau pule lau leo mai. Le nei ua tui atu i mātou umanei. E whai mau au na e tautu atu ai i la lava fionga lo mātou leo e. I na fio mai a tatou whatasi ai i tua so uma ma o e leo ia e fasino ina o mea matou te whai ai whai ma o inga o au na nei. Whaitawina o whiongpa ia le atua. Tusi o le whasinonga o le whaitawaso i le nei puitae au. Pa awau pēr whaitaunga o le nofo i ngā tupu. Nofo i ngā tupu mua mta upu e lua sifuru ma le iwa. O te whaitawina mai le whai upu mua. Whangata le whai upu e iwa. Whaafonga mai e nisi o whiongpa ia le atua. Whai atu i le tupu o tā vita i le whapotipitonga uma o Solomona lo uatali o ia lava o filifilia e le atua o le tamaititi ia ma le vai o telefo i le ngā luenga a wae le se maota mo tangata a o le ali i le atua. Saunia e au malo malosi a toa mo le fale o lo atua o le auro e whaia i mea auro ma le a rio e whaia i mea a rio. Ma apa me mea e whaia i mea apa me mea, ma ua mea e whaia i ua mea. Ma la au e whaia i mea la au ma maa so ama, ma maa e wha ai. O maa whipulafi ma lanu ese ma maa awa ua uma a toa ma maa sesa e tele lava.
O lea fo i ua o fia i le fale o lo o tua o le mea lea o batu ai mo le fale o lo o tua o la ulava o loa o auro maario e wha o popo i mea uma na saunia e au mo le fale pa ia e tolu afe o tā leni o le auro o feira ma afe fitu o tā leni o a rio o wha maina e ufi ia i pā o fale o auro e whaia i mea o auro ma a rio e whaia i mea o a rio mō ngā runga o mawho i whaia e lima o tufunga o ai fo i se loto e fōa i ana mea i lea li i le aso nei na fōa i lea ma le loto o matai sili mali o i tu a inga o Israelu mali i o teito a awhi ma teito a se lau ma e pule i le ngā ruenga le tupu wa watu fo i mō le ngā ruenga o le fale o le atua o auro e lima ngā awhi o tā leni ma le se fulu o afe o tā reki ma a rio e se fulu afe o tā leni ma apa me mea e se fulu ma le valu afe o tā leni ma ua mea e se lau afe o tā leni o i la tauna i ai maa tā ua o tu ina atu i le o loa o le fale o le li i le lima o ikieli i le sā keresona o na fia lava lea o le nuu a wana foa i ma le loto a wana la tau foa i ma le fia ma le loto a toa i le ali. Ua fia fo i tā vita le tupu ma le fia te le lava. Whamanuia mai le atua i le whaitawina wana fia ropa ia. Tu maua tupe ia te ielo na lava bi inga. Nei e o i le whaababau. Amene. O le manatu au tu o le nei aso tau mawhainga wha le nuu. A community effort. O lea ua tau tino e tā vita lana tā penanga ua uma o na whai. O toe o se anga i le whaita wina o na aso i le nofo ali. O na tu wina atu lea e le ngata o le taita inga o le malo. A o le ngaruenga tele o le fausia o le malu malu. Tau tino e tā vita le tele o le oloa pe fo i o na moli mawina i le tusi sa whaita wina. O auro ma a rio ma le tele o ma tāua. O mea faufale ma le tomai o tu whaatasia. Ua matua lava saunia. I le baaia le tangata e fua se ngaruenga tele. A o leisi fo i tu tāua o tātou i loa. Tau tino fo i e le tupu o Israelu. Le tele o lona lava ta mau a inga. Ua tuu ina atu. Ma fōa i atu mō le ngā ruenga le atua. Fai meita vita o tā penanga a le tupu mō Solomona lo nā tali. O le ua sauni uni ma fōu mai i le ngā ruenga. Sa ia whapea atu o Solomona lo ua tali. O ia lava o filifidia i le atua. O le tamaititi ia ma le vai ua telefo i le ngā ruenga a wae le se maota mō tangata a o le alii le atua. O le ngā ruenga e le whapaole a maise o ia o le tupu o tu i nā atu i ai le taita inga o le nuu. Le ngata i lea o le fale le o se fale mō tangata o le fale mō le atua. O le fale tāpua i e ave i ai le mesili e ave iai mea lelei ma tape nanga au pito lelei. O ona sa afi e finga ina wana langona le ngā ruenga e tatau ona sa uni lelei ina ia whaingo fie le ngata o lona atali a o le ua filifidia e whai matupu o Israelu. E whai fo i mataitai o le ngā ruenga o le fausia o le manumaru. O le urua i malu talu o na nofo ia e Israelu le nuu o kanana. A tātou toi tepa i tua e le mata upu e lua sifuluma le lua. Whai upu mua o lo whaapea ai upu o tāvita. O le fale le nei o le alii le atua o le whata whai tāulanga fo i le nei o le tāulanga mo Israelu. I le vaai a le tupu o tāvita. O le fale le ngata o le fale tāpua a o le tāulanga ale nuu e ofo atu i le atua. O le fata whai tāulanga e muai tāulanga manongi
ma taulanga mu mo le whaolatanga o Israelu i le atua. O upu e ta uatua i le nuu o le ngā luenga e whaifatas e pei o na ia tā pena iai ma lona loto atoa ma lona loto malie. Whai mai tā vita o le foi o abatu mo le fale o lo atua o laulava o loa o auro ma a rio e whao popo i mea umana saunia e au mo le fale pa ia. O ai fo i se loto e fo ia na mea i le ali. Sa a finga le tupu. Ua ofo atu mea umana ia maua a o avea o ia ma tupu o le nu. I le manatu o tā vita o ta mao a inga na maua mai le atua. E ala i le tō finga na tuina mai i ata ia. Ta i ta i le nu. O le ale tala le tustala. Fai upo e ono ufa apea, o na fōa i lea ma le loto o mataisili, ma lii o itu a inga o Israelu, ma lii o taito a afe, ma taitai o to selau, ma e pule i le ngā luenga a le atua. Ua whao Sofia loto o matai o le nu, ai le ngata vo i lea o taitai o itu a inga e se fulu ma le lua o Israelu. Whao Sofia fo i tai o le fita fita. Vai ngā au ese o vai ngā au ta ito afe, ma vai ngā au ta ito selau. O pule o mata ngā luenga, ma le whai ngā mā loa le tupu. Ua lato wofo ina mai, ma i lato e mau o loa, ma maua o loa, ma mea mōre ngā luenga. O tupe, o la au, o mea whaufale, ua lato ta ito atasi. Ma ofo mōna ngā luenga le atua. O le anganga e pei o lea sa i le wai e ka le sia i le mōni mau i le whenga inga fōu o le tusi o ngā luenga. Ua tasi lava le loto ma le manatu o e whātua tua umalava. Ua le whai mai fo i e se tasi i se isi ana mea o lana lea a ua tu tele a lātou mea uma. O le ngā luenga wha le atua, o le ngā luenga wha le nuu. E tuu whaatasi loto, ma mawhau whau, ma mea ua maua, e whai ai le ngā luenga. O le whai longa ua loto malie Israelu, e ala i le taita inga le tupu o tābita, ua lātou fua i ma le loto fia fia. Whai unga upu na tātou whita uina, ua loto fia fia tangata uma. Fia fia fo i le tupu, ua sauni le lei ma tā pena, a wā sa ia au ngani ma ai oi le nu. O lona atalii, o se tama lai titi, e tala voulo na olanga, e le i iaiso na poto ma sona to mai, i le taita inga o le nu, ai maise o le ngā luenga. Le au whafo ngai le nei tae au, o le tau mawhainga wha le nu. Tele nia o onga tā ua e mawhai o na tātou au mai i nei tala ia tā bita, ma lana no fua inga, ma lana tā penanga. Tai le lei e tā pena, e tau atu ma manao i mea e whai, ai tausolo mua i a te ia, o na whaaputu ma fuai, ma avatu auro a rio ma tamau a inga, o mea e whaiai le ngā ruenga. Upo le tuspa ia, a pule e a mi o tonu, e oli le nu. A pule e a mi o leanga e mapu i ti ngā le nu. Ia tausolo mua ia i tātou tai. I le ati nae o tātou a inga, ma e kale sia. Tātou te tau atu, ma fola atu. Ma tausolo mua ia i tātou, o na ofo atu o mea e whaiai le ngā luenga ma le ati nae o ainga. Ia whaapea fo i o na tātou tau mawhai le nei vai tau whainga tā. Ua tau ngā tā le soifuanga. E fola, e whaaputu, e fua i le malosi o le tangata. Ai le whaia i le mea e loto i ai. Whai mai tā vita, o ai se loto e foai, mo le fale o le atua.
E whapena fo'i o na tātou fesili ia i tātou lava. I le ati nae o le ngā ruenga i le nei fo'i vai tau ai maise o le ati nae o tātou ainga. E ofo atu e le tamā, e ofo atu e tai, e whaaputu i tātou umata i tōtasi. O na tātou maua lea o le loto fia fia. E whaoso fia ai i le ngā ruenga le tua. A wā o le ngā ruenga sa a mata e le uruai e kale sia. O le ngā ruenga tu ufatasi. O le ngā ruenga sa tu tele a la tau mea. E wha soa, e fua i le vai ma le malosi o le tangata. O le upo le tunu, a tele lima e maa le ngā ruenga. Le au soe i a ke riso. O lea tua lava na ia a mata le ngā ruenga o le wha o le tanga. Na foa i mai lo na lava alo pele e tōtasi. O ia lava le sao mua. Na ofo mai lo na soifua atoa. Na wha mativa ina ia wha ta mao a inga ina. Na pua ngā tia foi o ia mauia le ala o ti ngā ma le mawhatia. Ina ia ola fia ma ola saoloto i latou uma o e talia le whaoletanga le atua. Ia whapea foi o na tātou mana tunatu lo loto i le ati nae o le ngā ruenga ma le tātou wala a wina i le nei vai tau. O le wala a wina e mana o mia le tu atu ma le loto atoa, ofo atu ma le loto fia le mea sili mo le atua. E toe whatu tumuina foi au tau a ao ma o tātou lima i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia manuia le aso malolo ma le whai unga o le nei vai aso i le alofa ma le anga le lei o le atua. Whata mao a inga ina pea lau tau soifua ma outou a ao. O le tō whā ma le whau tau tanga. I le tumu ma le tamao a inga o le auro ma le ario. O le o loa tele a le atua mo oe mau ma i tātou uma. Amene. Tātou talo le atua lo mātou tamalo whae. O lau o fio lava o tumu i le tamao a inga. E te whoai i le soifua ma lo mātou o la whaapitai. E ui na mātou langona le whainga tai ne i vai tau o lo mātou wola tau pāsoa soa. I le ati nae o a inga ma e kale sia. Ma o mātou nuu ma mea mātou te whaia. Ai mātou te tali tonu o lo iai le mana alofa o lau fio. Whata mau a inga ina ai o tangata whātua tua. I ta mau a inga o le tino nei. Ai maise foi o ta mau a inga i le loto ma le mawhau whau. Whaafetai ta mai le ola whao ngā ina o tangata o mātua mwhanau. I whaiva mati ute o ta leni maanga waa ua whao ngā ina ai le soifua ma le ola. Whaafetai foi i awa noa e a onga ai ma sa ili e mātou whanau i whale a onga ese le poto ma le ata mai. Whao ngā ina ai lo lātou wola talabou ma le ola tupu ae. Le atua whaafetai a wā mātou te langona le mātitiva wha le anganga, wha le tino ma mea mātou te fia maua. Ai mātou te langona foi a mātou sa ili ma le whātua o iai le foa i ala fio i ala ese. Whaafetai le manuia o le atunu o mātou nofo māu mawai. Whaafetai foi le manuia o sia mātou atunu i sa moa ma le lalulangi. E ui foi le nei vai tau o le wha mai o taua ma whiwai vai a inga. Lo longa ma wha o lo ma whatia ai le to tele. Meisi foi o terrorisi o lo a wha ina ai le soifua manuia o tangata. Mātou te whaafetai le atua. O loo iai le mana o lau o fio i taimi uma o lo mātou wola. Mātou te whaafetai foi e wae upitia pēr mā whea i mātou ele malanga al maliu maleoti. Ai mātou te talitonu
o iai le whamawhanwhananga la uafio e tupu pēr le whamoe i o mātou loto. O le ola nei, o iai le ola sili i talatu. O le ola e le uma, o le ola e whaababau. Mātou te sā ili iai i lo lofa tu noa, ina ia mātou maua lea ola whaatasi ma e ua mua mua atu. Mātou whaafitai le tuspa ia e o mai i mātou. Whaatonu no mātou ola ina ia sao mauli la mātou sabalinga i le whaatuatua. Whaafitai le ngā pa ia e whaatonu folau i o mātou loto ma mawhauwhau. Mātou te maua ai foi le malu, molo mātou olo mai le whao so songa le te apolo. Sili le whaafitai le tōngi ola na whaia e ke riso mo i mātou tangata angasala. Le tamau a inga o le ola whaababau, sili atu i mea uma o mātou maua, pe a whai mātou te talia, ma whaatua tua i lau fia. Tu maurivi inga o le whaamanu ma le whaane tanga i lau fia. Le ali ie whaama ngalo mātou se. Wa mātou whaalea o ngā ma mātou so ona whai ta mau a inga mai la ufio. Wa mātou le ola fe whaasoa ai, ma ola fe tū whai. Wa mātou le whaasoa atu au ta mau a inga ina ia maua le ola ngā lulue whaatasi, ma ole ati nae o a inga ma nuu ma e kāle sia. O mātou whau mālo foi i ta mau a inga o le ola nei, mai e vai, ia e mai se foi i lātou e le tau iai ma mātou le whaatas foi i a mātou fuanga uma. Le ali i e whaama ngalo mai lo mātou vai, o i mātou o tai, e ao i na mātou mua i mea uma ma whaasafua le manuia o la ufio. Ai mātou te taritonu lo mātou vai pēr i o mātou langona, ma mea mātou te whaia. Ta maae, wha ngalo i mātou i le toto i Jesu ke viso lo mātou wali whaola. Mātou te talo mo au whaamanuianga, whaamanuia le au whaafonga, o le au tāpua i lea aso, ma lea aso, i le no ngā manu, e ala i le walesi whaasalalau. Mō le manuia o tangata ma le atunu atoa le ali ia whaapea foi o na whaatamau a inga ina le soifua tāpuai i le mana o la uafio. Fua i tamau a inga, fua i le poto ma le mawhau, mātou te fua te tau, le ati nae o mātou a inga ma whanau, ma launga ruenga pa ia. Fua i le loto fia e fua i atu mō la uafio. Ma le ola whaita ulanga, mō le manuia o le ngāruenga, ai maise le manuia o au tangata uma. Wha manuia nai o mātou ta māmati nā mātutua, lango malui na pēa o lātou ti ngā ma mawhatianga o le soifua o mātutua. O i lātou o mawhatia i mana onga whaapitoa o le ola, ia lofa ngia ta wha malo loe o mamai, le ngata fo i lea o e maua i whanoa noanga o na o mawhatanga motusia e le maliu ma le oti. Ia iai le wha mai senga la uafi. O mātou te tālo ta mā, ia iai la uafi o mai mātou i ngā ruenga o le nei aso. Mai se fo i whanau leo atu ma le fo i mai a lātou wa o onga. Wha manuia tautua ma mata ngā ruenga uma o loo ngā lulue mo le manuia lau tele o utangata. Mātou te tālo fōi mō le ofisa whaasala lau, ia iai le manuia o la ufi. O wha mana ina lo lātou soifua, ma la lātou au nanga, maua ai le file mū, ma le whaata māo a ina o le loto ma le anganga, i le au whaafonga ma e o atu iai nei whaasala launga. Ta tālo ta mā mō le aso mālo lo i le atunu, ia o ngā mō i mātou ta ito atasi, mātou te maua i pēr le ola whe malama ai, a o mātou wau mau ma o mātou uso o tangata whanua, ma tangata uma o le nei atunu, e maua ai le vi inga o la ufi. O mai i mātou, ia mātou wola i le ngā lulue whaatasi, ma le ngā lulue whe lango mai, ma le whe alo lofa ai o le au kerisiano, e pei ona e alofa mai mo i mātou. Pāmanuia ni sila ma lana whainga mā lo ma ona tangata.
whaamanuia Samoa, lana whainga malo maona tangata, ia manuia le lalolangi atoa, whaatupu le file mu, whaatupu fo i le manuia lau tele i le soifua ma le ola o tangata, e ala i fuafuanga, ma whaatataunga ta i o malo, ia maua le manuia lau tele o tangata, mātou te talo tama, ia o mai i mātou, ia mātou wola i le ola fuai, ma le ola e whaifatas, ma le ola e whelango mai, ma whetausia i mō le manuia, o lau ngā ruenga, ma vi i ai o e lo mātou ta mawha manuia, lau au whai ngā ruenga te tofi i te tonu e kāli sia, ia maua le tumu o lau o fio, maua ai le taita inga tonu ma le ami o tonu o lau o fio, fi le mu ma fia tangata uma, e tau tua lau o fio i so se pata whaita ulanga ua mātou tāpuai ma ngā lulu e ai mo lau o fio, le ali i e tātou ma lau o fio e le nei aso se ia pō tu mau le ola i lo alofa mai, ma whaatele ai pēr le bi inga o e lo mātou tamā. Nisi nā o mātou te tālo, sa unia i mātou mō le whai unga o le vai aso, ia ai mai se foi, le alo atu i le aso ma le fola ina o le tala le lei, tāpua inga i te tonu o whale sā ma e kāli si a mātou te tālo foi, ia i lato uma o lo whai pēr ma sani i lea tae ao ma lea tae ao, e awai mai i tāpua inga o le no ngā manu i lau o fio i a wha manuia, wha tupu pēr lea loto le lei, mātou te tāpuai, ma mātou tālo sia o mātou a inga, ma nuu, ma le atu nuu, ai maise lau ngā luenga pa ia. O nisi nā o mātou te tālo, ofo atu ma o mātou mana onga le leo a uma, ai whaia lo fina ngalo ai le o mātou loto. Te tālo e ala ia Iesu lo mātou ali whaola, ia tu mau mai foi ia i mātou uma ma lau whanau i le lalulangi, le manuia ma le file mua lau o fio, le atua le tamā, le manuia ma le alofa tu noa o Iesu ke riso lo mātou ali whaola, ia mafuta mai lo wanganga pa ia ma i mātou, nei e o i le whaavavau lava. Amene. Ua whawhonga le tunu o le tātou sauninga lotu o le tai o nei, le ngata o le nei tai au, o le nei vai aso atoa, whianga iai le sunga le whawhengainga, Reverend Oliver Tiai, mai le kanesia, whapatonga, ke wisiano Samoa Low Hat, ia ma sauninga lotu, o le nganga lawa whawhitai mo le atu le sunga le whawhengainga, a malota pena whawhitai mo folofolo fo ia le li e pe o na tolo loina, ma talo whamirianga, o le talo fo ia le atunu o ianga le lei ma whaminui atu, wai pele mau tele yang le lei foi tapo inga le karesia mas foi no fa lo fafte lava lui tele le ngatu le fa unga va yasom tapinanga ono na spa io momua o le termine ia o fa fonga le inga le tua mai ale ona solo le mal tat proclame o le atar taia ta lo fa lava
sau whapefe I luma o lo no foali ma o wilo ai oe la foua vanoa e sauai au I ai le tongi ola o Yesu malona fautua I loa ua o wilo ai oe Alo fale ali ia o mamalu ai Feso asoani a te a mawha lo tone ia o ilo ai oe Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atang le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Pavel, to Fongalo Mua, atang le tayao. O le tātou porokalame o le ata o le tae au, le neu tātou tue whela I lunga o pēa o le ea. Pe whena mānolo mai tātou whaasara raunga I le au au le ananafi. Le ni tae au, mānolo wholau, mānolo le tau a tai le ni tae au fau le aso whareile u tātou leo. O le aso whareile muli fo I leo le masino uni tau sanga lua whelua sfumal wha. Tai le lofa o le li I ua, fua I fo il mānosi ma le ola. I le au whenganoa nei, ia a meise le so I fo le lei ua wha popo at fo I ate oe. Olo e tau whafonga mai le nei teimi o tātou whaasalunga. Whatano whātu sunga I whawhengangam whaletua māno le wholau manuia. Taimo lau tau ngā luenga tā pua I matatalo. Whatalo whainei tamamtina mātutua. O le mālo se le turuma nei whanau. Tō telefo I la tau le ua. Mālo lo pēr I le nei aso. No le aso mālo lo e whatau ai. Ia le turunga fo tangata whenua. La tau fo I tau sanga. Ia ta o le matariki whatau ai whetū. Mauinga o whetū. Ia whawhelo I toi foi nisi ua mai mo mai tātou Facebook mo YouTube. Mā lol fo lau whawhetai foi. Ia le ngatai lea nei o tātou a inga o loo. Whai malanga I le nei taimi whia lava lea tunu o langi o lo I ai.
o tono fo ni usila fa talo fatu le nga fifi te le malo so ifo le ki me pela le tio tato mafuta tau le lima ile fiafi fa nga solo por kala me le ata o le taya o fo lo fatu por kala me fa bluia tu fa ma sani o le ne yaso le so malo lo le so le nei ye foi ni fa fianga po ni tau fianga ma ne o ni yaso ta fa wai pe ma fan le tau ya ole yaso le nei usu mai foi nei le taya o le ngao yo le wala tau le intanga te fe wai ye wa te tau wai malu lu te taya o tau le foi malu lo le so malu lo atua nei taya o sa yo vai tolu aso malu lo to ya ile nga luenga ma onga ile so fua ye o le toe vai yaso le o a onga le fa na u tu o foi le nei kwata to ya e po le onga lata le tau fa ungo Julai tu le si tu wanga lata lo to tomaiti na e lo le mo na vai yaso pe valu e tu o lo le e mo le fa ungo le tau sanga e va vale alu aso le tau sanga le ta tu fola wi foi ile lua fe lo fa le utatu yai ma fe le tu nei tato wo fa tano fo mai lo iva a fo ma sua mas foi ma foi Eric me dia fa mona fa tail ma fu mai sina leo po pali lo fatu po kola me fa tele lava fa talo fo mai fa fe lo in family ya tu le ta fo le lo fo le tua ni si on alu do me dia ngalu ngole ya so mana to lo fo ilu ngole tele fa fi nga mal kolisi mal fo ilo to lo sfo lo me lo tana ta le valu o le tau le nei mo o si fo le mo Wellington le
O le tala o le tau mo le nei tai au pe ona whaalia le ofisi o le vai tau. O le aso le nei matua ilangi le lei ia le tau. Lanu moana lava le tau le aso le nei. O le aso a tai au ina i timu. O le aso sa to fo i mai winga langi le lei o le tau. O le aso fua ma le aso lua o le vai aso fou. Le o valo i le ofisi o le vai tau. O le ina i timu i le aso le nei. O nuu nei i a Marlborough, Taubo, Wairarapa, Kapiti, Manuatu, Whanui, Taranaki, e langi le lei le tau le aso le nei. Hawke's Bay ina i timu wa ia le mata le lai nisi o taimi. O le manu lua le ealo ia i le o whaasolo atu i runga i le whaa. Ea mawhanwhana lo ia i le sefululua whaasolo i runga i le sefuluono i nune na uta ua mua au kilani e langi le lei le tau le so. Langi le lei le tau le pito i runga o le motu i saute lei ne le Soni, Motueka, Blenheim, Picton. E la vea tua i Makalai Estete. E ta uluti munga ma wha malu malu Queenstown, Dunedin ma Invercargill. O le malu lua le ea i le asolo nei lo i le tasi i whaasolo i runga le lima. Ea mawhanwhana lo i le sefulu. Su tasi sefulu lua ma le sefulu ma le tolu. Wawai leo te renga o le atunu nei aso e mātele ina langi le lei le tau i le nei aso. Ma naia, tau le mta whaonga, ia ma tūlanga o le whaamanatunga. O le aso whaamanatu o nei utato uso Maori. O pia i le nei aso ina i timu i lua sefulu valu fo le vela lufuru ono le mawhanwhana. O le angoto i fo le lai le so Wellingtone. Tolu minute te ele lima i le fiafi e oso a ele la tai au. To e sefulu wha minute i le valu. I le tai au a tai au. O le fua le malulu i Wellington manu tua oio lo i le vau le tolu anga i lunga le sefulu ma le tasi. E a mawhanwhana lo ia i le sefulu lua, su tolu ma le sefulu ma le wha. Tala o le tai mo Wellington sua le tai nei le toi fitu minute i le sefulu le tai au nei pe le tai le whae le fiafi toi sua le tai na nei lua sefulu lua minute te e sefulu na nei le pou. O poli lua pe le tai nei le te o le valu sua le tai le te o le afo le lua i le awauli. Toi pe le tai le afo le valu na nei le fiafi. Tala nao le tau ma le tala o le tai mo le silifia le atunu. Ia mo la tofu e lafo la tau tupe le nei aso wha malo lava le anga le lei. Swing o le tupe leo wha ilo mai. Wa la e matala e whaina lafo lau tupe i lungo penga o sota inga. Tasi tala New Zealand mau lau tupe Australia e valu iwa sene. O le tupe Amerika le ua lima iwa sene i le so. Tasi tala New Zealand mau lau tala fiti tala lua valu sene. O le tupe sa mo i le so le ua tala lima sifuru fitu sene i le aso nei. Tasi tala New Zealand maua lau tupe sa mo a tala lima fitu sene. Pa angatonga e tasi tesi ma le tolu tasi pa angatonga i le aso nei. Ka whai e lafo sau tupe mo o e lafo lau tupe i malo tonga. Ia, malo, ole, hewa no whamnianga wa soifua. A whapeo nei lo was whanau muri e tele lo was soifua. Ole i meli lafa na pe a whia mais whamnianga. Mo oe la soifua e la so los fulu valu e uni. Ole tuis whai tau ia kopo mta mua mua whai upo e tolu. Ina ua utou i loa, ole tofutofo ina ono utou whaatua tua tupu e lona sai. Ia ole mta upu na ia kopo o lo o amalosi mai la apostolo i le tā ua me io toftofonga. Ia ai ita tātou pe a toftofoina tātou, ela wha mai la apostolo. A wane i hita se si a fia pe a o mai toftofonga. Ia ono le su el fuale ia aliali mai lo so i fua mola uola. Ole on sai. Mai ia u tau i loa le toftofoina o lo tau whaatua tua tupu wai on sai. Ia tupu lo on sai ne yaso ini fi tāmane lu i tau e o atu. Pese nei mo oe malu ia telo waso i fua.
Talafatu le tunu smail fa fongo le vai foi le talafaso pito lo langi memena tupu ai le sola so luas fun mal valu le masina le uni. Le sol tu sanga e tasi valu toluono na to ulu ale ai sai sini. Na timu ai sai le no ule o sini Australia. E fa fongo mai sini ya tele lo pento to ulu ai sai au to ale fa mawina tu sanga tasi valu toluono. O le sol tau sanga tasi valu tolu sfuru valu le whatau tō ai whapa ia i le sol le tupu mai tai o Peritania. O Queen Victoria na whaia lea i lo le tona. O le asole nei tau sanga tasi valu iwa sfuru mal wha, whato a wha mamalu a i le malo Amerika le aso tau le Labor Day. E whai maso malo lo, mana tu ai tangata whai ngā luenga le tunu. O le sol tau sanga tasi iwa ono sfuru mal fitu, ia na mai ai ia po le taua lea e ono aso na taua Israelu. Ia na avesea mai lo Israelu le tu i sasae i Jerusalema sai pulenga Jordan po Yoritana. Malato toi pulea ina. O le asole nei i le tausanga e tasi iwa fitus furumale tasi na avesea ai e whaamsinonga maualunga a Amerika. Ia se whaasalanga na fuafua e whaasala ile i fuso Mohamed Ali. Ina wai le talia le polo inga e tatauna ofi atu le ami le malo Amerika. O le so i le tausanga e tasi iwa valus fulma le fitu. O le taimua mua le tala whaasalo pito lalangi wa whao ngā ai ni oso wha inga ni chemicals. Ia po o vahanga fo i e leo ni au penga e manu ai po ni pulufana po ni loketi ai o meo vaila au e whao ngā i oso wha inga. Na whao ngā e le vaenga a Iraq ia na vale le tau. Na lata utu ia ai le si tau langa leo Iran e tau Sadast. O le sola na tupu e le tausanga tasi iwa valu fitu whatu a whao ngā lea o ni vai la au ni os whainga. O le asole nei le tausanga e tasi iwa iwa fitu na whaale au ngā ina i le fusu anga Mike Tyson ma Holyfield. Le fusu anga lo na lua le ina ua le tangata le o Mike Tyson le talinga o Evander Holyfield. Ia mamanu maa loa i lo Holyfield la fusu anga. O le sol tausanga e lua afe malfa o le taua lea i Iraki. E whapea na tuinatu ai ia le pule i le whainga malo ia na te wa ia le malo i Iraki. Ai ave sea mai ia le pule a Amerika sa la to wa ia i na ufato i le loina Saddam Hussein. O le sol tausanga e lua afe maleiva o le presidente o le nuu leo Honduras o Manuel Zelaya na ave sea i le so i le militeni le malo. Ina ua ia musu e whaia se whaatala noanga ma se whainga pālota ina ia toi tu sia le whaavae o le malo Honduras. Na antupu lai le so i le tausanga lua afe maleiva. O le asole nei le tausanga e tasi valu tasi i New Zealand nei fato a whamawina i se tamai tai e tau le pharmacist. Ia i elon to mai i mea tau waila au whangaine tong fitinga. O tamai tai nei sua whaia Elizabeth Robinson mai kalai estete. Ia o ia lava le urua i tamai tai mo mua ua le staleina i New Zealand atoa i le foito inga to mai maualunga. Le saufol tausanga tasi iwa fitus futolu na whawhetaia i el pālemio New Zealand taimin nao Norman Kerr. Ia le au waa stasi o waa na malanga i Mururoroa. Ai whaali lo lato te te atu i whaateita inga o mea tau sa whaiai. Sa le aisa lato ngā yo inga sa whiwhi le mūr whainga o le lato te te. Ma whawhetaia i el pālemia ia o le au waa le nei mai o tako sa malanga i le waa sa malanga i Mururoroa i le Pasifika. Tatou talana mo le nei taimi e walfa fonga le tunu fa tai tele lava e alfa fonga mai le uta pena telefon mo le nei tai au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
O e sila fia o ni usila o se tasi o atunu o le lalangi mawalunga le whainu mera o tangata ua maue le kānesa o le lawalo po o le ngā au se itulau. E fia wha amanatu atu pea o loo iei le polo kalame ni usila e siake le lawalo po o le ngā au se itulau. Mai le se tutongi mo e ta iono se fuluanga i atu le tai fitu se fulfa tau sanga le mātutua. E ta ilua tau sanga mawhaia le nei suenga e ilo ai po ua whaina i le kānesa ma ia vaveloa o na tonga fitia. Tautua nā a o atu le polo kalame i lo i tō mālo po o lo nuu o na lafo i nā atu lo leo se tusi wala au lia. O pepa mo le malilienga a tō mani whaatinonga po le ket e whai e le nei suenga mai whaatino i na lawai oe. E te tono lo ma o tamalo lawa o nisi whaamatalanga o le nei lava polo kalame o le National Bowel Screening tanga i le upenga ta whailangi o le www.timetoscreen.nz pe telefoni foi i le o valu selau i valua wha tolulua. Awane ingalo ua tatauna wa ailau fo mai i le taimi nei pe a whai o lo ieini aunga o lo o whaapopole nai oe. Ia tasi nā whasilanga tā ua o la inga mo le tātu tunu. Me se le foi le pale cancer po le kānesa le a whaine le la walo le tangata po le tulo wana ngangana e whanga. Ia nau e sila fia pio na watu le tātou whasilanga. Nā tau ono sfutau sanga i lunga na ile anga wanoa e whaidi siaki. E wana no fua i tātou umalawa i lei al pui pui alo le tonga fitia. Whatalo whatu ia ko Leone Luciano Arthur. Tai lava le mafuta mai asa pese. Malo, le utapena mai vui tātou telefou i le tāo le valu i le tāo nei ofa lo whātou le porkalame to e whaini tātou tala stele o te whātou whawhia fianga le nei i o le tāo ua sanga le mūma le matangi mai se sai. Ai toi whaatalofa lo tātou tunu le whai unga le nei vai aso se whao po ponga fo i nei
o tātou telefon mai Samoa au si mai ele whaafonga. O a wholasia manino le whionga le minista o tupe maua, le whionga tuala Iosefo Ponifasio, le si tia leo tupe nao ina mai le atunu le au whaipi sinisi, a mai se foi o le tātou tiu te le wafu, o siri atu mai tupe sa fofoi na au ina le tau sanga le nei wha al tupe, lua whelua tolu lua whelua se fulmal wha. Tupe maua mo le tau sanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E fia e whailo atu o lo solonga le lei ngā luenga le nei mata ngā luenga. Ngā fua le nei wha mtalanga o no wamwhaion au sia le tele o vaenga, o ana sini au tu o le nei tau sanga wha le tupe o wha ngasolo nei. I le tūlanga o tupe maua, e ono se lau, ono sultolu tesi ma le 2 miliona. Le tupe sa fuafuaina e aoina e le matanga luenga le nei, e le tau sanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E o mai le whai unga le masina o me lua o, lua wha, ua mawhaion au sia, le ono se lau valus fulu ono tesi ma le 4 miliona tā la. Ai peitai, e o mai le aso aranafi, le aso luas fulu fitu iuni lua o, lua wha, ua au sia le fitu se lau tolus fulu miliona tā la. O lono winga, ua iai le whaasilinga o le tupe, sa fuafuaina, e au ina le matanga luenga, i le nei foi tau sanga, wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Sau no tuala, o le au whai o le tupe whaasili, e iwa sifuru te si mani 4 miliona tā la. Na whaamanino le whionga ia tuala Iosefo Ponifasio, le ese sengo le sene na whaamatu watu I whonu whaamai e tūmalo te itasi, e ese maile le sene sa restala I mo le whaamatu I nātua se leni tūmalo. Ai pe a whaia e apaloa se whonu whaamai whaatu wina sa lato pisi nisi, e whaonga ina I eise leni nei u whaamatu watu le miliona tā la. O na wia lo leo awala maasani o lo whaatu la whanu ina le fau, I lalo o le tu la whano, e te tawai o na toe whaia le sene wha pisi nisi, e na ia leina tu sa umai ma le au whai pisi nisi, I te tonu o le atunu. O nisi o I tu ai ngā pisi nisi wa tele vawe le whaatu wina I te tonu o le atunu e meise le tala whaatai a pia. Le ua mātai tu ina nei il mtanga luenga o la fonga, o pisi nisi tau papai kiu, le ua tele I te ngata mai asia o lo o lato whaatino ina. O ia pisi nisi na whae loe le whionga le ministai atuala, wa ta amilu lau whai ngā luenga ma asia sia, e na ia au sia vaenga tāla whiangai, e lalo le tu la fono e au fie se pepa wha maonia ma le soifua malolo ina, pa ta se ima mtanga luenga o puna o wha le natura, pe ua o mia fo I wha le tu la fono se lai sene, e wha tuai se tu ai ngā pisi nisi. O le ua folosia le teitai o le atunuu, le whionga le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata awhal fontanga le pāle mene. No whanga ia o ua pāsia le kāpeneta e a ngā iei fontanga, a teitai o malo le tau pulenga leo le au suia mai lo tātou atunuu. Whai loe fia me, o le mauta fono o le whale o tinama tamai tai, o le potu fono a le whale tali malo le tānoa, whapea foi ma le potu fono a le tate, ai o le fontanga au tu, o le atapu vai tasi le mauta fono o le pāle mene, ai o le afausia se whale I tele I whafo mai o le mauta fono, e whaiai fontanga a Samoa. Wa mautu foi tāpenanga mo le malanga mai o le tupo peritania ma le masiofo, whapea foi ma le tele o whale tali malo ia wa uma o le whaatulanga, e apiei niso atu nuu malato au malanga, a wa wha mautu foi ma le waa meli, o le a avea mano whanga o nisi. Na sau no foi le whionga titai o le atu nuu, o tāpenanga iu whaatatia sa mo lea wha moe moe, o lo mulmulta ia lava le tele o vaenga sa whaatatia le whainga malota luai, e isi foi fontanga whaavao malona tali malo ai le atu nuu, e ui ele o se fontanga tele whaapenei, ai le ai lava so na ese esenga. Mai o se hawa nofo in te talo atuai le whionga le tamai tai pāle mia I le atunu atoa, mo le ngā lulue whaatasi, e teu ma whaamata ngō fia a ai manu, ai meise o ta whaala o le a uia e malo, e le teimi atoa le fontanga I Samoa.
Wa whaamauni e mai al komisina o mtanga wenga o leo i le autostala, le fionga wa pa aulongo i tino Filipo. Wa whaase e atu se tasi o malu le malo mai le lato mtanga wenga, i le mōlia le ilona whaonga ina o whala au whasa ina na mawai o le aisa, malona tau mo whai le tu i natu se whala au whasa ina i se nofo sala o lo o le to ese. Whai loe o wapa au, o le ua mōlia na nga e le to ese i tan malala, e tu i natu se pepa sikareti se tasi nofo sala i le whalipui, mai o se nofo sala na whalipui fo i whala au whasa ina, na siaki e malo le malo le to ese le pepa sikareti, ma o lato maui nai le pepa o le aisa o lo ia i te tonu. Wa tu i natu le mata au po le wha amasi nonga lona sue ina, ma ua mōli ai lea malo le malo, ma wha malo lo mai ai ilana ngā wenga. O tala i o le wha ai ungo neiva yaso, manuia tele si o tātou wa tino o, wha soi foia. Talafalava o talafau mai le sifofonga le lau mua i Wellington e mo le nei tae ao aso luas fulvalo yuni lua fe lua faa. Ua saini ele pule ngā nua Wellington e pepa mo ala tau fuafuanga lua luma mao mo le sifulu tausanga ina ua mai a fe lafalafo i ngā tangata lau tele i maasina taluai e winga i le faatuputupula i o pili mo ati na e tau suavai ma le lenga fatia o le sitanga o fua faatatau po o pasene tului. E to aiva fai pule na langolango ina ai to afitu na te ina ua fai ale pālota le pule ngā nua Wellington e tali ai fuafuanga alua luma mao. O le asi iti ale averesi i le se fulu ono te si male iwa pasene mo le tausanga lua fe lua faa i le lua fe lua lima mo vaita ele, baka, resi tala ina o taifau au nanga mo maliu maisi. Na iai fo ini fe ese a inga i fai pule ale green ma le leipa i tono pule ngā nuu ma o nisio fai pule na matua te i fuafuanga ale pule ngā nuu, e whātau atua i le tasi o vai tolu o sia i le malaiva a lele whaavao malo i Wellington. O le fuafuanga alua luma mao, na ofia i le tasi te si male valu piliona tā la a wale sua vai, silia male se lau male wha miliona tā la ua whaanganga, mo le wha mai aina o le whale tusi tūtu tonu fōu a le te matapihi, tasi te si male tasi piliona tā la ua whaanganga mo whela ua inga, e au fia ile se lau se furu lima te si male 2 miliona tā la, mo awala o pasi mawila, o le awha upopotu pe tutongi ai tangata whaingaluenga ale pule ngā nuu, ma le 5 se lau miliona tā la, e whaalele ai whale. Ua whaasilasila e le tawhatu ora ni suinga o le awhai ai au nanga e na whamaupuipuinga o le COVID-19 e au fia i le whaamuta o le mawhaiona wa ai fuofo mai whaale ainga mo mata upu tau le COVID. O le waainga o GPs a wā tests mo whaafitau li e whesota i le COVID o le a whaamuta le wa ai fua i se taimi o iluma mai le asonga fua laso mo mo iulai e a mataiona tutongi tangata mai le taise fulu whātau sanga le mātutua le waainga o GPs po au nanga mo le soifua maloloina pe a mo o mia whesosoani i tūlanga o le whaamai. O le atu mau pea le mawafua o RATS test mo tangata lau tele mo le isi tolu maasina se ia o ile aso tolu se fulu o se tema a mai a le aso o na amata whaatawina lea i whale talavai ma isi pisi nisi. O isi au nanga o lo atu mau pea le whaatupenga mo le COVID se fulu iwa e mawhai e latou e a afia ngofie whaamai o na maua pea. O le toior COVID-19 o le ato mau le whaiafua mō tangata umai ta ilima tausanga nga ilunga, whaatasi ma pepe ta iono maasina le matutua, le aisi li atu le moomia mō le puipuinga. Ua whailoma i le minista o whela awa inga Simeon Brown, ni whaamatalanga o polisia le malo, e winga i whela awa inga i lungo le lau ele mo le isi se fulu tausanga o lumanai. O se ata o lea fuafuanga na tuina mai mo whaatalatala noanga ia mati, na fuafua isi iti ala fonga o suau i le se fulu lua sene i le lita i le lua fe lua fitu, isi iti ele lua se fulu lua sene i le lua fe lua iwa,
Whaatasia masi I tangata I 5 tala mo le resi talaina o taawale I totonu o le 2 tausanga o le awhesosoani lea I le tutongina o awala fou ma le 5 miliona tala o tupe le malo e whaalele ai omo le awala whaatasia I ma le 7 piliona tala o le awhaalu se io o I le 2 awhetolu wha. O lotu mo pe fesili pe fia le tau e whaatupe ai awala na whaailoa e Brownie tustala I palimene o le a tele ina tele awala e tutongi le tupe mo feo inga o lo whaamoe le malo e langolango I le whaauwhi ina mai o le tutongi ina o feo inga I awala I pitosilio na pisi peitai e le I whaia lava se fuafuanga pe whaapefea o na ausia le atulanga. O le asona na fina la waile ungo le whaamasinonga o le tamaita isa ave mawhaipule le Green, Colorist, Caraman e awhi ono se lauta la le salatupe na whaasala ina I Caraman ma le lua se lau ono sfuluta la o le tau whaupopo a le whaamasinonga. Na matawina le whaamasino sili during jealous winga le leo le tamaita I whaipule e awhi ailo nau fo atu e toi tutongi uma le tau o lava na ianga o ia ma o le taimi mua le o atula ia iluma le whaamasinonga. Sa te ena le whaamasino le talosanga ala na loia e ave ese ai whaamaumaunga o lana solitu la fono mai o na whaamaumaunga. Na whaafaingaluenga ina se tinata la vou o na mātua mātutua I lana pisinisi o le tutoina ma le whaatau watu o fuala au whaasaina o Courtney Jane Harris 2 tausanga ua whale pui mo tausanga e 2 mamasina e wha I ona molianga I 5 wha ai mai se o lona tutoina o la au whaasaina ma sapala atu I e whaatauina o na mātua o Diane May Seka ono 10 tausanga ma Kenneth Charles Harris 7 tausanga le matutua o lo otuli o la whaasalanga I le whale mo le ono masina ma whaamawina masini I la vae na amatalie Courtney Jane lana pisinisi o le whata watu o fuala au whaasaina ina ua iloa e ana uoma ainga na amataloa o na ola le pisinisi ma mawai le whaitau fia afe o ana tupe na whailoa le whaamasinonga na whaatau watu e le pisinisi le 2 kilo o le mamafo cannabis na whaatau I tutonu o le whaamasina. Ua le talia ina le talosanga la tamai a kim.com e tau fia I le malo le tuina atu o ana hard drives ma numera whaalilo lilo I le FBI a le United States o le ali ipili o neo lo I tua o ni upenga tawhailangi o fe whaasoa inga o whaamatalanga le mega upload Maulo o iai le tele o whaamasinonga I New Zealand ina ua osa whaia e leo whaa upenga ina lona whalei au kilani I le lua fesfululua ma ave le whaitau se lau o masini na ia apili le whai unga o whaamasinonga ia se tema lua lua I masini o lo o iai ata o lona ainga ma videos alana whanau e mawhaiona au ina atu e fesosoani isu enga ale FBI ua whalea o ngā ina le whaamasinonga o talosanga Tawalu manga ua whaia whaasanga I le loia sili, ua whaalea o ngā ina fo I le talosanga mo le apili lona lua, e whaasanga I le poloinga.com ma lona toa lua, e tutongi atu le 5 awhe tāla. I le iloilonga I Wellington I le tausanga taluai, na whina wai le loia.com Simon Cogan. O le tulafono lea o le atu uina atuai le mataa upu I pūlinga Amerika, na o whaamatala I whaatatau I soli tulafono lo ilungo masini, ai le o le malo lava ia. O le awina atu o ia masini I le United States o le a le tu sai ma le tulafono o aia tatau, pe ona whaailoa e Cogan ma e tatau I leo a New Zealand o na sue mua ia masini. Ua si itia le whaitau a whaai o tangata whaingaluenga e tu ina atu whaasea e whaasanga ia la tau whale whaingaluenga o na o le lei o kamupani ma pūlenga o whale whaingaluenga. Ni ma valu pasene si itia I whaamatalanga mo le puipuinga ma suenga le tausanga nei pe a whaatusa I le lua tolu. O lo whaafetai le ofiso sulfa inga po le tangata filifilia e ina ni whaasea a tangata taito atasi e whaatatau I le lei o ni pūlenga ai mai se lava I pūlenga o ngaluenga ma au nanga whaale malo le fia tele I le loto tele o tangata e li puti ai ni vaenga e te tau na whaailoa pe a le whainga o tangata whaingaluenga e lua se lau mo le tolu mata upolo o whaiai suenga I le tausanga nei pe ona lipotia e le One News. Ua whaalawi loa I whaamaunga fōu le si itia mō lungo le numero le au ngā o I taawale ma le autau whaasese I lungo le interneti pe ona whaamauina I whaamaunga fōu. Na whailo mai ana na fiso enga lo na ono a le matanga luenga o whaamasinonga mō soli ngā tu la fono
le silia ma le fitu afe se lau o tangata solitu la fono i le vau o ke topa lua afe lua e o mai a Novema le lua afe lua tolu o le aso esu enga na faali ai le faatetele ina o le ngā o i taavale i le faafitu pasene tusa lea ma le se fulu iwa afe si itia le numera na lipotia le tausanga taluai na ilo o le tausanga i tua atu. Faali e Rebecca Parish o le matanga luenga o faamasinonga o le si itanga i ia foi numera o lo o ngatasi mafainga faavao maalo lea nā tangi ai fo i le faatuputupula ia o fainga tau faasese ma solitu la fono i lunga le interneti. I fafoa to New Zealand, o le aso ana na fina tula ia i luma le whaamasino ngai Mildra i Victoria, le ali i luas fulu lima tausanga na aveina le taavale, le ana tula ai mai ai le whaalawe lawe tau taavale, ma mali li waini ali i se to alua i le taea o le aso lua. Na lipotia leo leo e to alua li o le pasese, whaatolu tausanga ma le tolus fulu whaatausanga le matutua, na mali liu i lea whaalawe lawe, o lo o tau fia pea i le whale mai isia li e to a wha, o na o manu anga tū ngā. O ila ua maliliu o ni alo Samoa na whai malanga i au se tālia mo ngā luenga whaavai taimi. O lo o mō lia le aweta awale i mo lianga e lua o le aweta awale whaatamala na mafua ai o na maliliu i alii ma mo lianga i lima o le aweta awale whaatamala na whaamanu alia ai le to atele o le pāsese pe o na lipotia e le ofisa o leo leo i Mildra. Tāla fauia mai le sifofonga o le laumua mo le neivaenga o le tae ao. Te maula manoe whaafonga i telefou le iwa i le tau nei, ia o le ua maula manoe so tai foi ma le sunga ta se salem se, me pe fo le tātu borkalame o le ata o le tae au, te tō lua ma le sunga ta sesa. Ia, so i fua manuia le tau fo ta sesa mano, so i fua? Ia, lange mama so i fua maua tu fue le nei foi tae au fau, i le anga le leo le tua, ia lana puli wha so foi le so i fua ma le ola, ia me se foi lo tātu tunu, ia i tawhai fi o le kelope, ia lon fai ona maua mei le tātou polkalame ia mafso ta inga po le tautua fo il si fonga lo mua ia malo al fo lau fai unga neva yaso tātou au lia. Malo. Ia o le aso malo lo ne mātou i nei. O le aso i whatau fo ia fo le tununga fo nei tangata whenua ia i whitu ma nā tō tausanga e o selenga e tele ama fu anga e se whamtalatala tua nei aso atoa o le lua ino tausanga o whamanatu e mātou i le aso nei. I le lau malolo i fo ia onga mga luenga i au tātou tau tua pe o whasalunga i le malolo. Sa so. Ia o le au nanga le whapene ia a unga fo le au nanga le mwhai ona ta peina ia le so ta inga fo le long pui ali il tātou tunu i me umalawa ia me se fo i lawa ia le ta penanga fo le tu fo mo se timi o so fa fo se se mala fa natura. Io le au wala le ni so ta i moli fe au ia ma so ta inga tātou tunu. Ia e mea aon ta pena i mo sa le mu. O mai la sa mo nei taimi tulanga le tau ma le tātou tunu. Ma nei al tau. Ma nei al tau e ui ana whanonga tu le mahalu o tūna iai. Ia o sa mo o taimi al sola mai sa mo tu fui. Taimi al sola mai sa mo. E sa o te o tene nau so sola tu sa mo taimi. Sa o le nei. Taimi ma nei ane al tau sanga e sola mai ai sa mo ia ma no foi nei ma se i tau fai fo le maluru fo le to ya nga ia to fa wa nga wen ia wa te lo ia so te inga fa ona po nei tu fo ia lo ta to mul mawin o mfai an fa ti no to nei au nanga manga wen fo le nei moni le ia a me se to tele wa to tele la to nga lui office ia no fo nei ta ia le la au le laptop fo le ma fai to nga wen se va nga ai ni e o iPhone tanga ia le o mfai lungo peng ta fai lang o la nga la no o so te inga whaona po nei fole le po le wha teknolosi. Ia nai lo le melo le whaonga se, tūlanga tonu ale au ngai. E au ngai la le sola mai nei e tau mawhasina niu malulu, wai mo e lewe vela tātou, ale mo, sole, amatanga vai aso tu fo le pola so ngā fua. O le pola sa, ma le pola so ngā fua, tua i malulu pe le teno fole e malulu le po. O sole, ia. E malu i fole fiafi, sole, ka se malulu tu fo. Wa malulu. Ia. O te lore malulu, te loa iei nisi o no to tele tātou e foi le 5 so ta inga lungo le text messenger foi le.
o te loa la o to tele nisi wa tanu le lopo tanga fi text mai nei le lu tuf mal malulu o to nei le pe po to wa vai mai nei malulu ina po a ia ai di ele o lo se si ai pe te fa pena o ye sa ola ia ma o fa tai fo mo felo inga ni tai o le fa fon fo itatu tala tu ina mai ai le la ma vai fo statu fa fifianga io no fo mai lo le tata tel novo nei ta po ta nei fa na tu le tunu wow le pe no fa to le malo lo mato ia na lava e fai auto nga luenga ia ai usi me fa fon al fa fifianga o tai au ia ona fa wo fo le talonga mal sunga ta se sa pe on talano mai sa mo le tu le ne si fon le no mo lo se fo minuto e te ne vanu pese mal sunga ia swao felice Micaele. O le whaasilanga tā ua,
E whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. O kasamana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le mai fo ia li lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le luas furuta la top up na whaatau mai le Dewi, lafo le matou ai ngai Samoa. A leo au laki e le S24 Ultra, mai le set i le Digicel. Au au na whao ngā le click se la foila o tupe i le Digicel i Samoa. Ai au laki ai le sei, mawai lau iPhone 15 Pro Max. Lafo nei loas au top up, luas furuta la pe silia tu fo i mai ni usila ma au se talia. Pe whao ngā le click se lafo ai sau tupe i Samoa, ma isi atunu o le Pasifika. Au wasa o vanua te manu ai se iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai o na iai ngā whaapitoa, seki a le Digicel. Lo iwa whoma le tautua le sifu whonga le na mua nei le te o le iwa le mai o telefou la mo le amanota le nom le fionga na upe tele. Ta sesa, o le oa maia le tāpenanga foi e le tunu i tūlanga o le whono le o lo alo tune iai. Tu wheel tūlanga le na wha manenum wholisia le fionga le tamai tai pāle mea le whontanga le aso nafi. Tātou tāpenanga le we, le uwha ma oti mai ui o mai ia vaenga o fale fo i mano whanga e whai e whontanga. Ma tō la whontanga nei, e te me whai whontanga soa komiti fo i le whontele. A te tai. Le lai pe o na vai mai ei, man tō whalai whai whono fo le le runga le tate. Le whale fo le tele a le tate, te le fo i o le nā whale whono mai o se whale fo i matua tāla whianga i whaingan whontanga wha malo. Ia so o mai i le whalefono e le te la se whalefono vo le i le tāno tūstana. Ai tō i e tama i whono komiti la iti vo i e whaonga ai i le tānoa. Ia te le tonu le whale le maunta o tinam tama i tai vo le mtanga luenga na. Le whafsanga i amantate. Ma tō la tū whawhea ngai o whale whafsanga i le leia i a bauta i e lua. No tale o tinam tama i tai i a whafsanga i amantate. Whawhaingo fie la mo le au fono fo le whewa i vai e lua i vaenga ia mai a le fono au tūla le la whaonga el tātou whale fono fo le pāne mene ia i nāna la whaonga mo le fontanga te ita i o peo le fontanga au tūlea le usui e nā ai whaila le whale fono no wale te imi le sa whai mo le whale ia whai pēa whai ia tātou tūto tasi pari e tele lunga malu si male luma mai o i nā le la vaenga nā le la whausia ia isi fale ia tele foi lea, fa ea maruru ato uma, e fale ia ni. Ia mo le vaenga la leo fontanga, e mantua foi la, o le tele ia o no whanga ia piki foi le, o no o lato foi lea ava noa ma tala whenai, tala whenai mo meo ka paka, meo pakanga o ta vale. Fa whaingo fia mo le whea inga foi le, o le tūlanga le whiri ia no whanga ia. O le tūlanga o le pui ngol saunga le mū. Ia, sa o le. Ia mantua whala a mai tau i le, na o i alai le whale o mauta tinam ta mai tai. Ia ele e se pā pui whena, e malu la le pui ngā malo le malo i nā vaenga lea. Mal me mauti notu, fwoi mal whawhong me le tātou tunu. O le a e fwoi tūlanga fwoi le o le o loka, o le tele o teimi. I no whanga i mala tele ia. No entua e ta se ala wale alunga i mulinu. Ia, sa o le tele ala vanga e vavae ne i lumo le fili marketi foi lea ne manga tolu na ie mene sa i tato fili marketi e no inga la i ele pui nga tele e nal vaenga na nga i tai e foi le tu le le ala e faatino mantu tele te mina la malo lo minga luenga le malo o no le fontanga lea o no le tele la tu lo finga luenga le malo e mai se fa ia o o le fa me me ta e nga lu e la lo vaenga le o te mi o fontanga ma toto te lo isi vaenga i o fa ia o la me i le to se la mon tupu e la me i vaenga le o malo malo e fa me le
Ia le foi lai nei le vaso nei e fa mai ta hau. Ia la se singa ale foi le pui ngal malo Britania ia. Fa pitoa la to ia vaenga ia nga ia le tupo la to le tupo Britania. Sa le sa malana masiof. E nga ila mata umato al pui nga me ia wo mana na fo le asia ai. Me ale la lo o so swan vel malo Britania. E o la to ia e o la sina le. E o matola te mila sina le e kiria uma e se amalo. O mena le mo le maua. E ave ese mo mai malo la ye e le ini malo e no fo el te mile. Ave ese mai la o uma na fai na fatu langa ele pulenga fo le sina le la to ia. E ia fale ia to e mai ila to malo le na uma na puk le te mile na. E mai no fo ia no fo ala na al tupu mal masio fo na ono al tu langa al pui e man to foi la e mai ia Britania man la tu ia pui leo la tu pui o tupu fa to mo tupu la tu pui nga a e ia ma malo ta to man to la lef so ni mai America Samoa o Fiji ia New Zealand Australia tanto vaenga le security o leo te loa le uman fa pipi me poiata fo ia ta to le sa mai so ni malo Australia ele uman fa pipi o ne te leo nga luenga fo le toso ino man to la taulo o mai fe so ta inga nga ta fo le mesa le medicine fa mai vele le medicine le a vele le ir fa pidi ki te na la taulo mai so ta inga io o na la e mata I tu mo mai me po e ata I to no le o le taulanga ma e tal fata e pia ia ma tato medina le la fa tu le wafo tato e ta selva yaso ta selva yaso le e ele ato fu se va yaso pe lima so de ol fontang e tu e na fo e moisi malo ia so lo le manai ta fa o la ai fo e va fata milo le tu no na mata o va ngala ia o la wa mata lo te va ile awar kolosi le al watu I le ufisa ngai o isi umu le nga isi umu lunga tia vi la wa mata fa le tu va ngana wa o na e la tele na ui mai ele malo ia fa pitole ata to po o Britania no va ia tu ile na mata no matasi fo ile I ma wata no ngai tu pe a fa ia no fo tu pu man masio fo se na le fa isi ma mau tele au va ia wala ia ile o le leite wa pero lo pe fa ngas helicopter o mai ia pia pe ia le la wata sa on no vai fo ile wala na ile va o si umua sa wa ngai vai lima na wa mata na fa le ia te lo o telefono tu mana ia ia o ale mena e o mai foi ole pui nga mano Britania mai mala to fo va fo ia mai ole pui nga ese ona ese le pui nga le level e fa tu langa ban fa no to fo le fa mamla mai na mai e ese ale level pui nga le tupula to ia mai le level fo ia pui nga ta yo malo e ese al tu langa e pe ma walunga ese fa pui fa pe ma walunga ese al tu langa le pui nga ia Io mai mal fua va avole le ale va ngole ale va nga a Britania ia mai le mol pui nga lo no winga la o le afele le ai voila ia ta o ta miti ia ta to helicopter voi fa la fa lo winga vol na te mel fontang ia fele le ai helicopter voi va le ia e fa ave ia a tonu em fain fa nga te milna ia mol te mi vave so ta inga ma va fa pena ia e fo ila vale saunga le mo mal pui o se tu langa la ese alta penanga la a no nia le o mo mau mai ma lo ia tato pa anga tato litio la wano le o malanga mai ese ia la wano le tato ele le sitasio pa anga le so tai me tato mai au sitalia ia le o ni tato tu no vidi mai nel ta au ma mo mau ele mata ngo fio le ala tele le mai le mai va le ngai mai nei ngai mai tau lang tua man nei al swing ale lu ta pena i ma fio anga manu wa matan fai teu ngo o te lo fo e fato o lata lo fo te me va e mo me o la niu o te wila e o mo me teu fo e o ta fo le al tele me fa pena e fa lo fo le taringa ma lo ta tu no ya ale niu ya tu fo sa wal malai va le niu fo e kula e o ta fo le wala ya ma nei te ya ma nei la e fa ma nei va di fa le lo pa pol ta mai
tamai fale ai o tamai fale o loa voi le po tamai store foi fai fa mana ia ma ofu le foi na le au fa tau niu ma le au te ron me ana le na wa sa wa mau tu mai ni vaenga po ni wa nanga ya sia le tupu mal masio fo pe ai na o le tonga tongo voi le i monta o tonga tongo le i monta le sa fa tu per malo Britania o le si vaenga na le wa ma oti mai le sia le e le tupu Britania e le se asi singo va e tu va pe o sa vai tailu wa lo inga o sa vai e le ola le sa mo atatu mo ti no mo mo le va le pe fa pe se por kala fa pena al tonga tongo le i monta ale si no fanga le asia ai ia ma tal fata ia pia o isi vaenga i o le fale foi le mata ngata tu le vai lima tu stala e vai lima le o no le o ile asia singa e mani si vaenga le o fa i lo in le temi ne ana vaenga na le o no winga e poloka uma nei fo ia le awala le tele amantola i monta e o le taula na le awala foi le alunga i tua lo winga fa ui mo foi ta vale nga i le si tu pe a fa nga mai vaenga le pui nga o ka se ta mi sanga ia ma na ia tele so fi la vai fa no tu ile wa ave ata la si ta tu no le tele o la ta usanga i ta inga fa solo mo le tele nga malo a malo la yo tele wa o lo lu na va na foi pisinisi pe fa no mo mau nei le le ministale o tupe maua ia oka ma nei fa no tu ma ingo sa mo ma nei tele sa so e viele li ai mantola o taringa malo le o le ava no le fa au fo le au fi business night ai matua e fa tau fa le fa ngausi ai mi se me tau lima e le fio anga le tu lo le fio anga fanga loa ta se do fio anga fo le ta le ni tanga te me ta ino me tau lima fo io ta no fu me fa pena o i vali o te mine fa la wi lo ai tu si ele ma lo miele ngo fo le fontanga cha comme ça mo me fa pe voli ngo lo fa lo fa e fa tau tanga nei mene e o matul fontanga ai wa ho fa pe nei fu si tu pe fo e ma te fa le le ta tu o fa pisin me se lo fa pisin si light e wa le o mai o fa tau le va nga ia te ro la tu o fa tau le va mo mo ia supermarket le o te le me tau lima ta mai stores light fa tau le salu lima nya fi ave o ta mai si apo ta no ai lai to nga me ia ta le valu tu pe mo le la fala vai ula fala ta fai fale ula po so te va ai se ula po ali tu fu e te lo lai te le market te lan te le so ula po a foi le ula lopa ma ia te le fa no tu ale e fa mo ta tu tu e wai fo i te le tala e mai sa mo te mi le a ma na ia le wa mata no fa va la mai le ma lo fa i lo mai o le fa no tu fo i ta penanga lo fisa fa pa lo ta penanga lo pa lo ta lua fe lo no la malanga se la fa sa no ta se salva ngale ele uma mela sala fai e to e fo i mai nei pia e to e fa uma pol o tu langa o fai ngo fia ia o fai ngo fia ia o le foi la ua vatu i tu malo i wo i el fa so longa i sala fai wa vatu le talo sanga foi lo fiso fai nga pa lo talu o atu lo fai nga sala fai e fa mo le la tu i tu malo i wo pasi mai wo uma mai ale sale mo le va no foi le resta la i la tu malo a fifio ane lai tu malo na le wa o le fa solo na nga va ai o fa ti no le restala al fa ngo fio al fa na le ave al pepa fa nau ia masau ai ti na pole por tus folau e polo lai sene al ta vale o na me mana mi ave restala ia wa o lai la tu masin foi o mi ia tam a foi tam lima e fa ai longa foi ma pasi ma puela le ata wa to puele ia le ata ia pawana me mana o mi ai mo ma tola ni i nei u po ia tu sapele o nga i fale i tu malo o el fa solo o restal ai wan nga i le tato ofisa vel man to vel me sel fal fam sin tu ai molino na no we ofisa fo le o fa nga panota o le la o mai ta watu wasilia male afa tangata i o tato tunu le restal o panota foi ai nei peng ta fai langi po le online
O le wei la tau iwa umana mai ona palo. E le to tele mai tau watu e le wha mau maunga le. E le to tele palota mai fafu. Wa umala na palota fo le wha atino ia mei e restara wale wei ili tato foam fo ile ilunga wha atu moi. Oh, ia. Ilunga penta wha ilangi ale. Vaenga le o whainga palota. Asesi e ilunga le. Le official o whainga palota na to website. Na i ele foam na wha atu moi. Pau ala le me. E wha manino mai lato. E le wha pia umaron wha atu. Ia wa uma. Yeah. E to e lua vaenga e wha atino. Mo lo le awa noi malanga mai e nei fo le se wha. Pole ase wha moi moi la hainga. Malanga mai e nei. Ia nana o mai a pau al me whae le pu e o le ata. Ia malo lomi tamtama ili mawele. Uma. Ia uma fo na me ia na e to e malanga le o ia. Alo whae ngofi e lon pano tama e lo uma wha atino. Uma vaenga ma vaenga ria e mana o mia e lalo le tula fono. E restalai. Ia ma nei ala le wha ngā solua e tā ua. Vaenga uma e maisi ala waila antui wa antuol tau le lusfu tastau sanga. O le awa noa tā ua le nei e tu e lunga le lola pālota le ngoma le tu malo. Ia al tein whala nei. E wawa ai lo ila antui wa ngā wawa e sui le tu malo e pālota. Ina ua mai ale sfutau sanga fo le lei. Ilalo le elisi sa palota elisi tu malo le tu malo no mana asui le tu malo e palota no ngoma tau ia fa fo ne lo wa nga va fain sui ngoma tau ia fa fo e le form nei lunga o le upenga fota ingal vanga palota o mon fa tumu a malanga tu lo isa mo halu lo le ye o mita mai lima ma pu ele ata fa to ma utulo a o te mel palota tu ai nei o sa o le tasa na tonwa na o mo mai tu fo o lo te mia fati longa al palota. Ia na palota me lo le lunga le. Wai e fa o ngā me laf so te inge lunga penta whai langi. Tala o mana mara stara. O mai, whai ngō fia. Malanga lo le faf. Ia na wha atinu ale te pewhi o tātou i nei le. E tari mau wantu le tātou atunu. Mai mau pēna ma whai ole. Mai mau pēna ma whai ole ofisa whai palota. Malanga mai ni usila watu o la iti lato. Ma le tau malanga to le atunu. Wai fia sera wafere i nei. Ia i fafu Australia o i nei. Ana mai ase team peto o se fulu Wellington ia umaru ngā ukilani o mai nei o lolo. Whai ngā luenga ma le tau. Ia lono inga na tangata e watu e whain pāluta e mo ia le ua maua lava noa. Ia ele tō telefo lan tangata pāluta. E wai e la ititi ala se ele ni anu fwile na malanga fwile malanga tuina. O le tō pe o atul tō se fulu o le iso whinga pālota. Ia lima lunga au kilani lima lalo i Wellington ina whewha i lole wha solo vo ili lea ngai ina ino whanga vole ngai whewhela le wawe o tola man ini vole le ia e whai e wha ati noi vaenga ia a lele whai mele vaenga le lisi whatal nonga vo ke ilo vai atoe mai ia a wha pela wa nai lau masit i neia to le lola le online a pe nai le tawan tusa a pe nai lau masit ve o miotam tama i lima me wha pena ia e mwhai ala na whaatino pe a whaapea nei te whaatino me le vaenga le na ia te ilu se o mai pe le vaenga le whaamanino ai mana foi il pe stay me te whaatanoa mai eile se si o le vaenga ia a be watu tato ofisa whaatanoa mai moni si le nei wa ele o tue mau fo lua whilu ono le whenga palota o te lola a tam whai le aso tofi o le vai aso fou la mai e sui o tam fai e tue fai so tenga mai ni sui o tato ofisa le o whainga palot e whaatara no wal tele o whaatara no ngai lungo TV e tato ai e local TV ma maliti o i tutonu al tato tunu ia e whaatara no lungo so te inga nei o penga ta whai lang mo tato ia la lampa pa o i tunu i waf e au ngā tele ai wau te lofo e fo iluna whai te tengo neimia o Puna le o omi mai pe pu e mai le ato tamtama i limfo le lungo penta whailang. Ia wai o omi atu nefa mai, wei, o tamtama i lima leo. O le wana maliu tangata e ona tamtama i lima. Tamtama i lima na omi mune nuu o sau o le ngō, ia a le o sui atu le ngō i le o sui tam. Le la tata o malo lo sino pese. Ia no foi mai no le fa wol vanga muli o tatu por kala me o le ata le taia o le matenga lu tolu atu mele sunga ta se sa mai sa moa ia o pese pa malo sa mo mele sunga ia misilukso a era o tois fulo no minuto na talo le iba
Samoa, ala mai no, tapa sapai, lo wingoa, mea e te whai, wai a mawhai, tamo pe ona e ai, lo wha a vai, ia wha a mua mua, tamo ole manuia le nau ta ua, pea mu whani, ono fo whatasi, sa a mo o a, o oi ole penina, pea mu whani, ono fo whatasi, sa a mo o a, o oi ole penina. Amo ia o Samoa, talo langi ato, lo wha a vai, te atua lea. Ua sa wai nei, i le wa au mani, malo malo, whai ngau fie. E lima fetu, o lau fu a Samoa, ua a ngia ngia, i le ea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa, o le tama a inga la u Samoa lea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa, o le tama a inga la u Samoa lea. Sekia Samoa Keputsa Radio. Alo fa fo met tu al si fo le mo tat por la men atar tai au le e tal no to ai mele uso ya ta se salam sem. Pio tal no mai Samoa. Ta se sa o le na mato fa longo atu i le talale na mai ta tu tel fo. E ye ile se woli no an ne so i mal pe fa na ta se le stala mai la ua. Ia, sa o leia. E le au sono e fai na maua o nai lui tau ia le fo le sa ave aia lapta inga fo le sa tu lai mai fai ngā pālota ma restala taluai. Ia le lava ave ai lava ai to i titi nisi le laua māwai fo ia nisi o se au so tolua. E le fo na fa o ngā ina ia pepa fa nau fo i la to ia ua maali liu fo i le lem whina fai fa pena ia ia fa mau maunga. O le mele le ai, e au ngā tele le system fau leu wha o ngā ina leo fiso whai ngā pānota. E toi restala, waila le mānei o le mele toi restala an tōl tātou tunu mon whai ngā pānota. E pui a le lei e lava. Pitai, o leo fu whai loa le vai ngā le minister fo le o le male official whai ngā pānota. Po le a lava whai ngā tātou tamu whai ai, e pui a menei, e lava fo e o atu fo ile si fainga palo to boye fo nei tama i me fo ile e fa tino ta tangata al me ai le restala e lo ma nei el to restala ina le e mauti no ai la to e palota ia a mal fa fita au di ala le te mi o fainga palota e le um fai an fo i o le mele o tangata o mana restala lunga le lola e le palota o le nei ai le palota al ma nei la le mele o le o mana restala a faila walto te manto foi la to ie fai al fai nga palo te isi te usanga a me se te mi wa mata mai nga wen fa vai te lo i fa fo i pe malanga fo i se nga si mai le la wo mana resta la fa nga lo le online e resta la mai e mo ti no ai ta na palo ta e fa ti no fa le e kisi vo le lungo la nei e tu malo e fai so na sao ia le na mai tau oko o to titi afa e pe si fo le afa isi tu malo e le palo ta so ai le se ma anga le na le palo ta o mana resta
Ia le whela wai ia inga ma au lape o natu lang. Malo, ta se atu ile. Ia, sa ole le ia. O amal tau soi fuanga le tunu. Oi. O ana nafi le sa whai loa e le whengol minsta. Wele leo o businessi ma mei o tupe maua. Le whenga tuala. O le whaatei, na ia whaonga ina le whaatei te inga lea. Mantua o loa ia tu ia e whaamanino mai. O loa ia si I lunga le tau le tiute. O loa ia i me o loa e te lele ngao e mauai. Peila o le vai moa. O mo mea e misa mea ai tu aisa. O se mea le te lele maasima, te lele suka. E whaamaua lunga la le tiute. A o loa la ia e whaelele e maua le soi fuamaloloina. So ni soi fuamaloloina. O le la fa palasi le tiute. Fa mai lo male saun le si vai ngol saun nga le fionga le minsta. Pe le ai fo I se tiute. So. Ele ai se tiute. E tu I fo I pe tu fo I le tiute. Ai titi. Ona o loa ia le e foi le fa e fa malo si foi le pe fautuina. E o mai tu tono le atu mo tato soi fo maloloina. Ona winga la e mo o mai ala ia o loa ia me tau me sumalia vai inu sumalia ma me o mai afo a o loa umala le fausi tono tato tunu le la lo tu la fono e te tau na pa ulo la tau o le ngosi e te tono tato tunu ia man tu foi la o le mai o me o mai ngosi ai o le mai faf sa mai fafo me ngosi ai o yo le o le si vai ngan fa fa te inga le fionga le minsta o tau le pusa moa. A wha pe o saina, e po Amerika Samoa, o po fede sa uli pusa moa voi, whai tenga la o atunu I whawhale sa uli pusa moa po Australia. Sa uli pusa moa tos futa lai o. E sa ulai whamailo le tana le sa unanga le minsta. Aluange, wheo inga wa, a wha pe wha popo atunu leu to e uso, e tongi umala wheno inga le wa lea. Alui foi I tonga, alui foi fiti, alena tu e sau sao mai Australia. Sau fiti tātou loa, pe South America Samoa tātou. Aluto e whaopopo isi whewia inga ia tunu ia rue fua I pusa o loa ia mua motu. Mane sau wale waa vai sau a whaingo fitasi al mena ilo to e sau te watu e aru e awhe ili nuu. Ila tunu na. E o melani a tātou. O le pusa mua sa tos futa lansa wai. Ua onos futa lan whaatei te inga lea. I nei. Toi whaopopo I male tiuti. Ia toi o me whale o loa. Toi tu I el tamai tau wale le se tamai polo fiti al whatau o loa. Ia ua te anunga tau ole a. Tau ole o loa. Ia ai tu. E whape na wila le hata le amai e le whionga minsta o tupe. E le tau swau. Tau swau le leina sui temium. E so lo le va a swau. Wale le sau mal swau o tātou. Mal tātou pensini kiso mal karasin. Ia o mai nian tātou. Ia wa mawalunga fo ele sene tu iai. Ia na tu vele tātou nai tamai sene whaopopo iai. E man tu la, le fitu nai vele le tā la nā tu nu le tā la tātou. Ia nai vaenga na, ale, o le nai vaenga la ia, len whaamam lama le whionga minsta. E le un taunga tāle o loa tu aisa al tau al mamoe. Le tio, le tio. Ia le ho whaapopo atua e lunga, ona o mea ainga oa. Ia le lifi e lunga le tau o le tau foi o nā, o loa foi le ma mea aisu malie. O tau moa na tau le kilo o tamana I whalo loa pio le moa, o le mamoe, pipi. Na le tau le kilo I ni temi. O le tau le kilo le mamoe le wele temi nei la ua o atua e le luse furu ono tā la. E le kilo. Ea. Angu sa foi se fia a tau mafa mamoe o se isi. Ea le moa ma isi o loa. E feo lolo la le natu foi. Ma le whawha mel natu. E le tau o le ua mamoe vai ane le whawha mel si tātou ainga foi le marau whawha le nao. Tau o le ua mamoe. A mantua la le tau mawhale. E te le atu le mele I le pona e vitu lo. Nei lo le a ano. Fia la tau le kilo. Ia ai fia tātou tangata voi tau mawha. O ia. Foi le tate whai atu desi te sole. E ma fatu il pona e vedi lo anori. Fia la tau le kilo. Ia. E so ia mela ne.
o te fo ia mata tu foi whatever o te te fa pa u tu tua Ia sa le le. Ah mata tu ala fa pa u na le fe. Ya la vai nai nai. Ina i funga le ia watu ia tai va yus. E fe te ia fale inga nei tap tap vai nai funga le ia. Mau watu na ia nei va yus. Fa pe me tang sor. Pe astam fa sa la welo le tio foi na le mol mol. Eu lunga tung cha so fuang. O ia ta penanga el mani foi tu foi nei te me ta penanga. E ese ta penanga tato malo ma tato tunu ele taninga malo. Ese foi ta penanga tangata lava ia. O ia foi ta penanga tangata ia mo taninga malo tu foi. Oh, e pela olha. E vai de halu se e vai mo meu ofu foi ofu tangota. E ro lo nal tu pe fata we ofu ta penanga mo taninga malo na. Ja. Oh so. Ai, o ia ta penanga isi. Mo meu lau mata fa pipi. O tau te linga yo me fa pena we ai o me poto to vai o te unga la isi vai no poto vai ya to saule le part 4 le plato rampo o me fusi yulu mame yo ia ai e manta tia tu foi le meno e ta pena tanga tala vai el temine em ele lo no winga la o la to te voi la to foi e te lan fa ta fai po foi po mori foi il tau langa foi ala wa ta vale le o foi Kowo, kado fai. La tele vor kulupuna il tau langa te mina. Sao loto ina wele, sao loto ina sito ina al mato fui au loto fui. Stasio au loto mato. E valongo so oila na fa na we me. Dad, poi me sto selfie. Poi stato selfie, mantola le live. Poi me stato selfie. Ja. Le la o valongo so alto e fainga tanto ina tau le le selfie foi le telefone e foi também tirar tipo ata papa ata e pô sa lo le o mai nela na fa na o mana e so wata e se o vai tu le também tio me pô me ma e tele mato sa afia finga na pô e pô e também ti sa afia mato sa afia finga sa afia finga di o maliwa di esa wa fo fonga fa ngol vai aso a whaanga solo voi tā penanga ia wai tani mālo fo ni whai unga le vai aso. Nian wha solo e fo ile tā penanga māsani o le o atu sāpati. Ia me se fo. O le fo i whai au ia tā penanga mo. Ere ui loi tina le ainga. Ia ui tā penanga. Wau tā penanga. Wau tā penanga whai. Ia mantua fo la langa leo te pu ele. Le la langa la ui di furu moe ave a Camilo. Ko i te uma. O te mana atu tu sa le lea ma le umi o na lau mata wha pipi fo le ia mo furu moa fo ia le o le moa la le o moa i o te pu e le nita mai moa o toa e ngakta ia toa e le langa mai e mo meo o la uidi furu moa e tasi anta pidi le lea u maa te unga sia uo Camila io e te tani ngā malo nei e ne wha tamala fo ma le ula alopa e ma o te alu tua te alu tua lea una funo fai fafo ai te tina ele e te loe mau ele sikula tipe a e te lea tua utape nanga la to Camila e tape nanga la sao tinari io e fa pena e le ulo la tina la inga utape nanga le fa pe po fe me la langa nei di fulu mo fa o po pole nan tani nga malo fo ia ele lola e le fa nga e o matua la langa nga fo la le di langa fa matua fo le ya ni ele nei vai fa pena tu fu mo volta la anga atole tani nga malo si uso pe a fa pe to ma ha ta tu tani nga malo i en to fa fon fo le si vai le vai tato fa sa longa la son fuote o foi me fa fole wala ya e malo mo nei ta ai le fai mai tu al pa wala tangala lo pe o monol tata donga te la tu va fole va tani mai fa ala fa te tu mo mi fa ngol va sa Wautai uso, ia manuia fo il tātou tunu. Whamāno wautai whataro fo i tātou pāanga le wale tātou tunu. Pero se la wano viriamu, ia manisi o tātou pāanga le o whafongo māsani el tātou litio. Le wale tātou tunu, ia fio mai tana mai au, ia māno fo il malang manuia. Ia whairo ai stemi, ia tu foe. Te tele el tātou ainga whafonga ni aso. Mia fua fuanga al whae ungal vai aso, wha soi fo ia. Ia soi fo male temi whaftai lava.
Ai toi whaatalofa lo tātou tunu le whai unga le nei vai aso se whao po ponga fo i le nei, o tātou tala fau mai Samoa au si mai le whaafonga. O a wholasia manino le whionga le minista o tupe maua, le whionga tuala Iosefo Bonifasio, le si tia leo tupe nao ina mai le atunu le au whai pisinisi, e mai se foi o le tātou tiu te le wafu, o siri atu mai tupe sa fofoi nei au ina le tausanga le nei wha al tupe, lua whelua tolu lua whelua se fulmal wha. Tupe maua mo le tausanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E fia e whailo atu o lo solonga le lei ngā luenga le nei mata ngā luenga. Ngā fua le nei wha mtalanga o na wamwhaion au sia le tele o vaenga, o ana sini au tu o le nei tausanga wha le tupe o whaangasro nei. I le tūlanga o tupe maua, e ono se lau ono sultolu tesima le 2 miliona, le tupe sa fuafuaina e aoina e le matanga luenga le nei, e le tausanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E o mai le whai unga le masina o me lua o, lua wha, ua mawhaion au sia, le ono se lau valus fulu ono tesima le 4 miliona tā la, ai peitai, e o mai le aso aranafi, le aso luas fulu fitu iuni lua o, lua wha, o au sia le fitu se lau 3 miliona tā la. O lono winga, ua iai le whaasilinga o le tupe, sa fuafuaina e aoina le matanga luenga, i le nei foi tausanga, wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Sau no tuala, o le au whai o le tupe whaasili, e iwa sifuru valu tesi mani 4 miliona tā la. Na whaamanino le whionga ia tuala Iosefo Bonifasio, le ese sengo le sene na whaamatu watu I whonu whaamai e tūmalo te itase, e ese maile le sene sa restala I mo le whaamatu I nātua se leni I tūmalo. Ai pe a whaia e apaloa se whonu whaamai whaatu wina sa lato pisi nisi, e whaonga ina I eise leni nei U whaamatu watu le miliona tā la. O na wia lo leo awala masani o lo whaatu la whanu I nei le fau, I lalo o le tū la whanu, e te tawai o na toe whaia le leisene wha pisinisi, e na ia leina tusa umai ma le au whai pisinisi I te tonu o le atunu. O nisi o I tu ai ngā pisinisi wa tele vawe le whaatu wina I te tonu o le atunu e meise le tala whaatai a pia. Le ua mātai tuina nei il mtanga luenga o la fonga, o pisinisi tau papai kiu, le ua tele I tangata mai asia o lo o lato whaatino ina. O ia pisinisi na whai loe le whionga le ministaya tuala, wa ta amilu lau whai ngā luenga ma asia sia, e na ia au sia vaenga tāla whiangai, e lalo le tu la fono e au fie se pepa wha mao nia ma le soifua malolo ina, pa ta se manatanga luenga o puna o wha le natura, pe ua o mia fo I wha le tu la fono se lai sene, e wha tuai se tu ai ngā pisinisi. O le ua folosia le teitai o le atunuu, le whionga le tamaitai pāle mia fia mena o mi mata awhal fontanga le pāle mene. No whanga ia o ua pāsia le kāpeneta a ngā iei fontanga, a teitai o malo le tau pulenga leo le au suia mai lo tātou atunuu. Whai loe fia me, o le mauta fono o le whale o tinama tamaitai, o le potofono a le whale tali malo le tānoa, whapea foi ma le potofono a le tate, ai o le fontanga au tu, o le atapu vai tasi le motofono o le pāle mene, ai o le afausia se whali I tele I whafo mai o le motofono, e whaiai fontanga Samoa. Wa mautu foi tāpenanga mo le malanga mai o le tupo peritania ma le masiofo, whapea foi ma le tele o whali tali malo ia wa uma o le whaatulanga, e apiei niso atu nuu malato au malanga, a wa wha mautu foi ma le waa meli, o le a avea mano whanga o nisi. Na sau no foi le whionga tita I o le atunuu, o tāpenanga iu whaatatia sa mo lea wha moe moe, o lo mulmulta I lava le tele o vaenga sa whaatatia le whainga malota luai, I isi foi fontanga whaavao malona tali malo ai le atunuu, e ui ele o se fontanga tele whaapenei, ai le ai lava so na ese esenga. Mai o se hawa nofo in te talo atuai le whionga le tamaitai pāne mia I le atunu atoa. Mo le ngā lulue whaatasi, e teu ma whaamata ngō fia a ai manu, ai meise o ta whaala o le a wia e malo,
i le teimi ato o le fontanga i Samoa. Wa whaamauni e mai al komisina o mtanga wenga o leo i le autustala, le fionga wa pa aulongo i Tino Filipo. Wa whaasa e atu se tasi o malu le malo mai le lato mtanga wenga, i le mōlia le ilona whaonga ina o whala au whaasa ina na mawai o le aisa, malona tau mo whaile tu i natu se whala au whaasa ina i se nofo sala o lo o le to ese. Whailoe o wapa au, o le ua mōlia na nga e le to ese i tan malala, e tu i natu se pepa sikareti se tasi nofo sala i le whalipui, mai o se nofo sala na whalipui fo i whala au whaasa ina, na siakia malo le malo le to ese le pepa sikareti, ma o lato maui nai le pepa o le aisa o lo ia i te tonu. Wa tu i natu le mata au po le whaamasi nonga lona suesueina, ma ua mōlia ai lea malo le malo, ma wha malo lo mai ai ilana ngā wenga. O tala i o le wha ai ungo neva yaso, manuia tele si o tātou wa tino o, wha soi foia. Talofa lava o talafou mai le sifofonga le lau mua i Wellington mo le nei tae ao aso luas fuluvalo iuni lua felua faa. Ua saini ele pule ngā nua Wellington pepa mo ala tau fuafuanga lua luma mao mo le sefulu tausanga ina ua mai a felaflafo i ngā tangata lau tele i maasina taluai e winga i le faatuputupula i o pili mo ati na ai tau suavai ma le lenga fatia o le sitanga o fua faatatau po o pasene tului. E to o iwa fai pule na langolango ina ai to o fitu na te ina ua fai ale pālota le pule ngā nua Wellington e tali ai fuafuanga lua luma mao. O le asi itia le averesi i le sefulu ono te simale iwa pasene mo le tausanga lua fe lua faa i le lua fe lua lima mo vaita ele, baka, resitala ina o taifau au nanga mo maliu maisi. Na iai fo ini fe ese inga i fai pule ale green ma le leipa i tono pule ngā nuu ma o nisio fai pule na matua te i fuafuanga ale pule ngā nuu. E whātau atua i le tasi o vai tolu o sia i le malaiva alele whaavao malo i Wellington. O le fuafuanga alua mao na ofia i le tasi te si male valu piliona tāla a wale sua vai. Silia male se lau male 5 miliona tāla ua whaanganga mo le whaamai aina o le whale tusi tūtu tonu fōu a le te matapihi. Tasi te si male tasi piliona tāla ua whaanganga mo whela o inga. E au fia ile se lau se furu 5 te si male 2 miliona tāla mo awala o pasi mawila o le awha upopotu pe tutongi ai tangata whaingaruenga ale pule ngā nuu ma le 5 se lau miliona tāla e whaalele ai whale. Ua whaasilasila e le tawhatu ora ni suinga o le awhai ai au nanga e na whamaupuipuinga o le COVID-19 e au fia ile whaamuta o le mawhaiona wa ai fuofo mai whaale ainga mo mata upu tau le COVID. O le waainga o GPs a wā tests mo whaafita au le whesota i le COVID o le a whaamuta le waai fua i se taimi o iluma mai le asonga fua laso mo Iulai e a mataiona tutongi tangata mai le tai se fulu whātausanga le mātutua le waainga o GPs po au nanga mo le soifua maloloina pe a mo o mia whesosoani i tūlanga o le whaamai. O le atu mau pea le mauafua o RATS test mo tangata lau tele mo le isi tolu masina se iau o ile aso tolu se fulu o se tema a mai a le aso o na amata whaatawina lea ifa le talavai ma isi pisinisi. O isi au nanga o lo atu mau pea le whaatupenga mo le COVID se fulu iwa e mawhai e latou e a fia ngofie whaamai o na maua pea. O le toior COVID-19 o le ato mau le whaiafua mo tangata umai ta ilima tausanga nga ilunga, whaatasi ma pepe ta iono maasina le matutua, le aisili atu le moomia mo le puipuinga. Ua whailoma i le minista o whela ua inga Simeon Brown, ni whaamatalanga o polisi le malo, e winga i whela ua inga i lungo le lau ele mo le isi se fulu tausanga o lumanai. O se ata o lea fuafuanga na tuina mai mo whaatalatala noanga ia mati. Na fuafua isi iti ala fonga o sua au i le se fulu lua sene i le lita i le lua fe lua fitu. Isi iti le lua se fulu lua sene i le lua fe lua iwa.
Whaatasia masi I tangata I 5 tala mo le resita laina o taawale I totonu o le 2 tausanga o le awhesoasoani lea I le tutongina o awala fou ma le 5 miliona tala o tupe le malo e whaalelei ai omo le awala. Whaatasia I ma le 7 biliona tala o le awhaalu se io o I le 2 awhetolu wha. O lotu mo pia fesili pe fia le tau e whaatupe ai awala na whaailoa Brownie tustala I palemene o le a tele ina tele awala e tutongi le tupe mo feo inga o lo whaamoe le malo e langolango I le whaauwhi ina mai o le tutongi ina o feo inga I awala e pito silio na pisi peitai e le I lava se fuafuanga pe whaapefea o na ausia le atulanga. O le asona na fina la waile unga o le whamasinonga o le tamaitai sa ave mawhaipule le Green, Colorist, Caraman e awhi ono se lauta la le salatupe na whaasala ina I Caraman ma le lua se lau ono sfuluta la o le tau whaupopo a le whamasinonga. Na matawina le whamasino sili during jealous winga le lei o le tamaitai whaipule e awhi ailo nau fo atu e toi tutongi uma le tau o lava na ianga o ia ma o le taimi muamua le o atula ia iluma le whamasinonga. Sa te ena le whamasino le talosanga ala na loia e ave ese ai whaamaumaunga o lana solitu la fono mai o na whaamaumaunga. Na whaafaingaluenga ina se tinata la vou o na mātua I lana pisinisi o le tutoina ma le whaatau watu o fuala au whaasaina. O Courtney Jane Harris, 2 tausanga, ua whale pui mo tausanga e 2 mamasina e wha I ona molianga I 5 wha, ai mai se o lona tutoina o la au whaasaina ma sapala I atu I e whaatauina. O na mātua o Diane May Seka ono 10 tausanga ma Kenneth Charles Harris, 7 tausanga le matutua. O lo o tuli o la whaasalanga I le whale mo le ono masina ma whaamawina masini I la vae. Na amatalia Courtney Jane lana pisinisi o le whata watu o fuala au whaasaina ina ua iloa e ana uoma ainga na amataloa o na ola le pisinisi ma mawai le whaitau fiafe o ana tupe. Na whailoa le whaamasinonga na whaatau watu e le pisinisi le 2 kilo o le mamafo cannabis na whaatau itutonu o le whaamasina. Ua le talia ina le talosanga la tamai a Kim.com e tau fia I le malo le tuina atu o ana hard drives ma numera whaalilo lilo I le FBI a le United States. O le ali pilionea o lo itua o ni upenga tawhailangi o fe whaasoa inga o whaamatalanga le mega upload. Ma o lo iai le tele o whaamasinonga I New Zealand ina ua osa whaia e leo whaa upenga ina lona whalei au kilani I le lua fesfululua ma ave le whaitau se lau o masini. Na ia apili le whai unga o whaamasinonga ia se te ma lua fe lua I masini o lo iai ata o lona ainga ma videos alana whanau. E mawhaiona au ina atu e fesosoani isu enga ale FBI. Ua whaalea o ngā ina le whaamasinonga o talosanga. Tawalu manga ua whaia whaasanga I le loia sili. Ua whaalea o ngā ina fo I le talosanga mo le apili lona lua. E whaasanga I le poloinga.com ma lona toa lua. E tutongi atu le 5 afe tala. I leilo I longa I Wellington I le tausanga taluai. Na fina wa I le loia.com Simon Cogan. O le tulafono lea o le atu ina atua I le mata upu I pulinga Amerika. Na o whaamatalanga I whaatatau I soli tulafono lo I lungo masini. Ai le o le malo lava ia. O le awina atu o ia masini I le United States. O le a le tusai ma le tulafono o aia tatau. Pe ona whaailoa e Cogan. Ma e tatau I leo a New Zealand. Ona sue mua ia masini. Ua si itia le whaitawa o whaai o tangata whaingaluenga e tu ina atu whaasea e whaasanga I ala tau whale whaingaluenga o na o le o kamupani ma pūlenga o whale whaingaluenga. Ni ma valupa sene si itia I whaamatalanga mo le puipuinga ma suenga le tausanga nei pe a whaatusa I le lua whelua tolu. O lo whaafetai le ofisa sulfa inga po o le tangata I filifilia e ina ni whaasea a tangata taito atasi e whaatatau I le o ni pūlenga ai mai se lava I pūlenga o ngaluenga ma au nanga whaale malo le fia tele I le loto tele o tangata e li puti ai ni vaenga e te tau na whaailoa pe a le whainga o tangata whaingaluenga e lua se lauma le tolu mata upolo o whai ai enga I le tausanga nei pe ona lipotia e le One News. Ua whaalawi loi whaamamonga fōu le si itia mō lungo le numero le au ngā o I taawale ma le autau whaasese I lungo le interneti pe ona whaamawina I whaamaumaunga fōu. Na whailo mai ana na fiso enga lo na ono a le matanga luenga o whaamasinonga mō soli ngā tu la fono.
le silia ma le fitu a feselau o tangata solitu la fono i le vau o ke topa lua felua lua e o mai ano ve mo le lua felua tolu o le aso enga na faali ai le faatetele ina o le ngā o i taavale i le faafitu pasene tusalea ma le sefulu i vaafe si itia le numera na lipotia le tausanga taluai na ilo o le tausanga i tua atu faali e Rebecca Parish o le matanga luenga o faamasinunga o le siitanga i ia foi numera o lo o ngatasi mafainga faavao malo le ana tangi ai fo i le faatuputupula ia o fainga tau faasese ma solitu la fono i lunga le interneti. I fafo ato New Zealand, o le aso ana na fina tula ia i luma le whaamasino ngai Mildra i Victoria, le ali i luas fulu lima tausanga na aveina le taavale, le ana tula ai mai le whaalave lave tau taavale, ma mali liwaini ali i se toa lua i le taea o le aso lua. Na lipotia leo leo e toa lua li o le pasese, whaatolu tausanga ma le tolus fulu whaatausanga le matutua, na mali liu i lea whaalave lave, o lo o tau fia pea i le whale mai isi ali e toa wha, ona o manu anga tu ngā. O ila uawa maliliu o ni alo Samoa na whai malanga i au se tālia mo ngā luenga whaavai taimi. O lo o mō lia le ave taawale i molianga e lua. O le ave taawale whaatamala na mafuai o na maliliu i alii. Ma molianga i lima o le ave taawale whaatamala na whaamanu alia i le toa tele o le pāsese. Peo na lipotia e le ofiso leo leo i Mildra. Tāla fauia mai le sifofonga o le laumua mo le nevaenga o le tae ao. Namalanga mile toya ina saina ini usila. Ni hao ma. Ola na sila sila ele leitele musefale aina. Leala uaya ineila na take away. Uapina fa amawe o maila va yuna pone. Nasi asima info I ole toya ina initia. Ola na ia mau se vale oloa imana o mia. Lea ua pine fa amau fo I oceana dairy. Ua fa atawai o tangata I le vame o le taimi. Ai tau nuku mai loa male toya ina Samoa. Eti eti mata mata mamai moa. Mawale tonu se ifa atu loa sana lotu. Ola na ia maufa amua mole ami o tonu. Ole fa amata la inana oli usila. Ile fina mai ole au initi amasaina. Ase ifaila utala malie ilele paleni. Tato o Samoa toa anga faatau ile deri. E ofo ila ile saina malana fale aina. Ele misita towe faatau ai so umalanga. Ai lipi o lala o se saina ma se imitia. Se ia lua lua fe mai I tato e kalesia. Uma ole lotu ai fasiloa ele tupulanga. Nai inetia ile fia ulama le fia inu ava. Ole fa amatala inana oni usila. Ile fina mai ole au inetia masaina.
le whawhanga te tautua le sifonga le laumua le teimi o le taeao whawhiwhianga nama le sunga teo whailua hoa mai ni usila i o le tala tuna le nei atunu uno malulu nei laso malulu whamanatu i fo i tangata whenua po le nei atunu o Māori ia i le onga to tonu o le tau malulu e whamanatu ai le taimi le nei le matariki ia po le Māori New Year tausanga fau e manatua ai o la tautua a mai ua mapu watu i tuunga mau ia whaamanatu le taimile nei ia mafua le leile anga i le lumanai ia o le vai tau tonu nā leo iei e iwa whetu o le matariki ia o te ilo le taimile nei aso ia e iei o na ingoa whaamaori ia e tau o le pohutu kaua tupua nuku tupua rangi Waiti, Waita, Whaipuna a rangi, Ururangi, Hiwa i te rangi, ia peo i ngona. E foi whetua sa moa, mana foi pe whiwha so mene minute toi le tatu porkalame. Whetua sa moa, vili mai o whātauru walu lima o whātasi. O tupu ai foi i sa moa, ta te iloa o le ngole o le whetua au. Whai ngoa ai ina ia le tusi foi lea le kalesia me tisi tau le whetuao, tu whātu lo i whale ula, i whai tau, manai tō ina mana i lo mātua i tala o le kalesia, pe ta i māsina e maru atu. Ia mana tua ia le whetuao, whetu le oso a e le tai au. Ta tele o wa ia le whetu nei nei ni usila, ia ai o wa ia o te mina la tau te moe wai malulu nei atunu. Ia le whetu a le tala noa i tō ina, ia mese lau whai whaiva. Ia o le taimi o le whetuao, ia o i lo le leia o le taimi o le tae au e oso e le whetu le nā. O te manatua le taimi o nei le sunga ia le sea sa iei mua le sunga asweru mātautia. Na ia whamitala i nei le whetu wha mau malanga. Tasi nā whetu na tawa wina fo i whamalimu le maua le toina. O aso ia sa uni e sopo le malanga i o le isi tū po me whai le kālesia. E tala noa la tau le e ta e o le teimi le whetuao na sopo atu le o le vaenga i leisi tū ia. So ta i malisi vaenga e alu te varinga wana i teimi le wita a vale. E masani lana i le whetu na e wha mau malanga, e ta o le whetu wha mau malanga. O la ua oso wa e le whetu. O na halu lo le malanga, ma le taunu o tu le nuu le whai e le wha moe peye. Po se sinoti, po le whenga taulanga, su e ngale aonga sa, e o tu, o la e moe le nuu. Ona la tau lole o le whetu la lena o mai eilato o le whetu wha mau malanga a ele o le whetu wao. Ia, e fo nisi whetu se tele o te ilo mana i wha soa le nei aso e iloa i fo i whetu a sa moa i e iloa ai. Ia malamlama fo i leisi au ngā tupulanga ia o lo sirifia ele au mātutua. Ia ma le tele o nisi whetu na tau te sirifia. Ia vili mai ai staimi le nei aso no vatu le teimi o pupu tatu teimi o te ele iwa minute lusifu lima. O ta alonga o le liki, ia e whaanga solo i le vai aso le nei. Ia o lakapi uni pau ta alonga le sau nei na o ta alonga a Māori mai a pani e sau i le whaiunga o le vai aso nei. O le vai aso fau ia mata i lo le tele fo i ista alonga. Ia le la tō lau atua le nei vai aso ia le nei aso tūlanga o ta alonga mo le silfia. Ta alonga na le liki o le Bulldogs ma le Sharks el pona le se fulu. O le Warriors ma le Broncos tae au le lima le fiafi. Knights ma le Eels o le afo le fitu tae au le fiafi. Storm ma le Raiders afo le iwa le po le aso a tae au. O le Dragons ma le Dolphins o le wha le fifi le sa. Panthers ma le Cowboys o le ono le fifi le sa. Roosters ma le Tigers o le valu i le po le sa. Tolu la ta alonga le sa ta alonga le liki. Ya. O la tal pese whaftai tele le tātou maftanga o le utapena ma le porokalame tala la ulunga o le vai aso. Ia usu meil whafonga le tātou whawhiwhianga. Ia, si ufonga mani e sunga ia tewi tapu manaia. Le wila mafuta i le fiafi masunga atasi. Wha umaina le tātou tautua siri asa mo le tawhao.
whau ila vea tu le fisili o le taalonga le malu Samoa ma Italia o le vai aso fou, o le vai aso fou ele o le vai aso le nei, e ma le whanau lava. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Si ueva male fale tua matapsi ole fantua lena sa oa matama ita ipe amalo tia ofanua a ole tantua ile pule ko ole fa amoe moema le amana tama ole lilo maiaba Bande ina tai fale tai te ole fa ana ile tele ofimota ilona lititai alo hande alova sinai amore tani mafutanga e ai la masse popole ina ne I emole manava Paola ne enisini tolomolina vai te la usavani leo tua ili olesa ya falle sema mota tua ina si ile ina ona ole tausina le atua fale tua matausi ole pantua lena sa oa matama ita ipe amalo tia ofanua ole tautua ile kule ko ole pa amae moema le amana tama ole lila maiaba fale tua matausi ole pantua lena
Sa oa a matama ita I te amalo tia o whanua Ule tautua I le tule O le wha a moe moe na Te au manga Tama o le lilo mai ama Mol se fie le tunu o ia le tulanga o ta'alonga whawao malo, i le inta alonga whawao malo i le weekend po le whaunga le vaso nei. Na le ta'alonga lava le Maori All Blacks mo le au filifili a Japani. A o le vai aso fouto e amtalia i ta'alonga whawao malo, le aso lima ta'alo i Samoa ma Italia. Le whai ia pia le ta'alonga aso lima fo i Georgia ma Fiti. Aso lima o Iulai a Amerika ma Romania. Le aso ono Iulai au se Italia ma Welese. O le aso ono Iulai, le aso fau lea ia o New Zealand ma Engelani, aso ono Iulai, Afrika i Saute ma ita Aielani, o le aso ono fo Iulai, Argentina ma Falani, aso ono Iulai, o le au filfilia a Japani ma le Maori All Blacks, aso ono Iulai, Kanata ma Skotilani, aso ono Iulai, o Chile ma Hong Kong. Ta'alonga umana whawao malo lak peaceful lima i le vai aso fau, mo le silifia e le atunu. Lona winga whai au fufuanga le weekend, na o le liki na sau, a o le uni, ato a sau ma le vai aso fau. Tasi le ta'alonga i le aso atai au, ta'alonga le vaa le au filfilia Japani, ma le au All Blacks Maori. Whai e le salufuru iwa o uni, o le aso le atai au, whaftai lava. Na minuti on whafonga no le al porkalame, tala la urungo le vai aso. Sili le sasala I tu e fa o Samoana e fa ato sinai o anganga ya te o e sumalete in le tau sala Kia ora tamariki mā, ko whaena ki aho, and let's learn the names of the 9 stars for Matariki. Are you ready? Waiti waita waipunarangi, tupu anuku, tupu arangi, ururangi pohutakawa, hiwai te rangi, e Matariki. Waiti waita waipunarangi, tupu anuku, tupu arangi, ururangi pohutakawa, hiwai te rangi, he Matariki. Waiti waita waipunarangi, tupu anuku, tupu arangi, ururangi pohutakawa, hiwai te rangi, he Matariki.
Takawa, hiwai te rangi, e Matariki. Bye, friends. Ia, talo falava il nei tai au fau, malo lava le soifua, ia te utau uma lava, ia me se fulu nei aso whailunga ina o le Matariki. Pio na iei le nei atunu o New Zealand, ili nei fo i taimi o le tausanga, talo falava. Pio na masani iei, po kalami al si ufonga le laumua, ia sofa raile taitasi o tala la walunga le vai aso, ili nei fo i taimi o po kalami whaanga solo, tano atu me le fionga le li pule af msanga te al moresi fa la utele mta upu sa la ulunga le vai aso iam failo fo ini vaenga wo yele ngal wenga mal tautua ale si ufonga la mua ta lo fa la vel nei ta malo sai fo la fionga af msanga mani fo ile sol Matariki ta lo fa pe mo lunga ta fa fonga ni ta au i mane yo la so malo lo mo ni si ale ngal dua ta tu ni ya wa fo ile Alvinga masani si ufonga lo mua. Malo lava ia. Le na fa fonga mai le mamalo le au fa fonga ile peso le Matariki le na ta atu. O lo fa matala tu ai vaenga te itasi o fitu. Pe ona ia ile aso fa ailunga ino le tausanga foa Māori nei. Fui taimo le tausanga. Mana ia atonu o le wa amata o le tausanga lona lua po le tolu nei. O le fa ailunga o le Matariki. Mana ia atonu atato to e te paitua. Ia o le whainga malo le leipa, vai taimi o te sinda, pa le mia le ana mai e tonu vaenga lea. Ia le o maua ma le aso malo lo tātou. Ai pe e vavai e tu se i o i sta tam whai whamatala atu nisi o vaenga ia mo le whafonganga le atu no. Ai le o le tele o tātou e aso malo lo whai longa ale ne vai taumi o le kisimasi mo le tausanga fō. Ia o nai tele na whai e mo meo o tau tinonga tangata ma whai e poa wha moe mo le tau sanga i tam whai wha mangalo me se o lesi a mao pe o vai te mini o tau sanga e wa e la tu tūlanga wha pia e wa i me toi mana tui me tōna i e manga i lumu e wa i tu se lai laki tātou ni New Zealand e lua i a vaenga wha pia o tātou tau sanga le mwhai e o na whai a ia o si nuuna le tasi a whai unga tau sanga mali ia ai pe i tāua tele ma mawha manatu tele tangata Māori i tausanga o tōna i te Matariki. Ia wangana i leo lua walo i el malo New Zealand. Ia voi la uma nei o tātou maue Malaysia so malo lo tātou nei a te roa. Pupu o elva ia so monto tele o tātou. Ia mele manei e ai sa manei fo pata tala noa isi vaenga ia whamtala i se ngan Samoa Savanina. Ia, oa, te tono ala sa tele, fui whamatalanga lena, whamatalai. E pera tātou wawa i e tau whamatalai, i le tātou lawanga ngana le e, whaatawa e Māori. Pe awa i le Matariki le langi le tae au, ia i le o ngā tono le waitau le tau malulu, whailonga le tau sangfo le pēna e tā ua Māori. Ia po o le te matahi o te tau, whailo mai taimi nei pia ne tā ua te tō mana tau sango tua nai i pāti patia ma whailo ngai le taimi le nei ia ma tā pēnā i fo i mole lumana pe o vaenga tā ua sa taimi fo i e ma futa whaatasi a inga ma wō ngio mai e a ai whaatasi pe whaataua i fo i tau mawha ma ai whaatasi ia ma pepese ma tā alo whaatasi pe o vaenga tā ua i e whailo ngai nātou o le vaenga le ro Māori ngai tahu. O la tō lai manei o la tō tāpenanga lai whaino wawa ai atu nei fo inisi o Paul Kalame. I le tai au nei. O lo ia le palemia. Ia malana nisi o vaenga o lana kapenita. Ia o lai manei o la ua o patpatia fo ili nei aso fia aso whamanatu o Māori. Ia ma New Zealand. No ma fole whapia. Whaftai. Ia wai na tō mai lole malo mai to i toso o mai tua isi mea whafo i tua isi mea iana ina whai mai le whainga malo. Ia le wo pongi le fo nei aso. Ia tōna whainga tātele na to e whaisi suinga o aso nei wha e tāua i Māori. Ia wai o te lei o le wha le tonu le na isi vaenga. Ai manei le wawa i ato lai tau sa sami, pepese, fia whaatasi. Ia ma whai fo ia la unga i toi wha manatu ai.
I longa fo Paul Kalame leva ia so mo la to na mata le si Paul Kalame na le sharp le 7 sharp ma ne la to le si fa linga na tanga ta mauli na mo ye mo mel fa ngol technology mo drones ia wa ave vole le te va ia to lungo le te le Paul ma ne yo fele yo bo fai mai ai le ato me ye ma na o lo mai lunga ia o fai lo foi na le anga I pe lumo ole ona tangata maori lo la tu lava whenua. Ia tonu te lea leo ngā fo i o me wha pene to e toso I lunga la tu tū maanga ia ma whai loa te fo i le tū langa uele la tu si la fia o le tō mai ma le anga waa e te whai o la tu ta mau ainga. La moni lele. O wau isi vaenga ta wai e pe mita I te le tangata maori. E taimi nei whai longa I o la tu. E toi fo ia ia wa ai le mai tu el taimi o lanto tua pe o ava ai tua ai le matariki e mo mi lanto se so sonia wale pe o le selselenga ia a mola le pe va e tu isi fa matala mai a mo pe le tu va ia le matariki ma sina o aperilla ma me o le taimi la le fa sawa I lo me to o wale mai tau le tau malulu e ma nei e fo I lo lanto tonu o le pe e tu e fo ia mana e manatu I tu ai tal tonu ngola to tua ai taimi ne o le matariki ia ai a toi va ia foi la le matariki ia iuni mai ulai e fa o ngala tua a fetu la ia le ta o mai le pesele na ama ta fetu eiva e tau ai pe valo ia le si vai tau le la so mai ai ia mautino e ma fana ma ta mau aingal tau malulu pe a fai manino ma susulu mana ia fetu pe popula fo ia e pongi sale tau malulu pe a fai va ia ni fetu ia pe pua o ma tu langa fa pe pe o fetu ia va ia se va ngole langi e iva e ma le fetu na inga fa ingo matariki a ai o le fetu mo na popula na o fa ingo ma la to matariki e va ia to wa ngai o ia le ingo o le fetu na fa ingo ia matariki ia ma le fo ile lo saunonga la matanga wa lesa yele temilen cha to le pesele ia mo ila to le mfo na mai mo le YouTube man cha to ia na to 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 longa ia na e mo ingoa ingoa te itasio o fetu ia iva ia ese uma la to winga na e mali fetu le matariki o te tonu a fa pe o leva ia ia vanga ni o le lalolangi I vanga I fetu ni o la fo ilo mai si nu o la langi wai le fo il te tunga e fa Europa mala to vo fa penam Samoa am o no winga la e te vo ni te ni tato ngo fitu e fa Samoa se te to vai a tu e mata to ngo fa pena a tu tal no le stemi to sang fo ala o la tato su e nga se tu e ma e mata te no fo I na to e vai fitu Samoa ma po le ai ngo fa ngo vai nga ye na wale no fa no mai o pe o tala e tu foi lava no e tanga te pe o le fetu wow mo isi ole esa e tele fetu ese no a wa ma dia e ta tu nei lunga ole kuko ia po ole GPT pe se ta mai pe to te mo se wala se fa sa mo pe se fa sa mo le matariki e sa ole fa sa mo le mai ole matali matali e sa wele le fa winga nga fa mai o mata ole sifi masai foi chief's eyes ia ta ilola ia ai tonu tulanga tonu na tonu e mana ia fe wai o ia tala nei mai aso na mua pa pena fo se vai ngola langi fo la to fam tala ngo vai ngo se la to man lam te tununga ai sa mana ia se ta foi fo se tonga ruenga il vai ngale wa le vo ia tu e fa tu pula ia le ne amana ia malealo ia ole ta woni nei mo maori ia le wo pongi o mata tu nei ma fifi e fo to tele o le tu sa ole ia a to no ise taimi wa o fetu o mai e ia la to so tanga I mi so manga ele so le fetu so ta I malitimu so ta I la fetu na le tinga nei tanga te wairo le so ta malitimu o le waipuna rangi o ia pe o le waipuna ia ai sa waipuna mai rangi o tau na fai ti le waipuna na o tinga ina tele na istanga te ia na ia na o le tau tala noa I vaenga ia o so ta inga o le soifuanga ia tau tonu ngā Māori ma fetu nei
ia le tau te whaalongo niwa ia so amsang. O le whea ngai na ia nā pito nuu ia ma tūlanga fo i whapena pio na ia le whaale tono le tau. Le lola po whetūla ia le e fsota inga lea. Ai se whetūla so soni te mau ainga. O le whetūla le matariki nei e iwa enga isa e whaamatala msanga pe o le sotanga ia ma tūlanga i toi mana tuitua ma. A le sila whetule o le waiti, e le sotanga mai tu ai ngā vai ia e se i vai tafe, vai tu loto, o vai manino, o vai mama, ia e whape mapuna angai ma waitau mawhale o lo mwhaiona mawatu mau pia o no, o ia sua vai. No winga o le siwaenga na le so sani voli tamau ai ngolo o New Zealand. O le whetule o le waita, e le sotanga ma le sami po le vasa, ia ma mea umala walo ia i tutonu le fo, ia awala mai ai ia tau mafa mo tangata. Kina, o pahua, mea umana le, maula. O le whetule o le waipuna arangi, le ala ia le sotanga ma le timu. O le whetule o le tupu anuku, e le sotanga mea umala vai o lai le palapala, le mwhaiona sele i se taimi mulimuliane, ia ma maua mai e fo i tau mafa. O le sifituna le o le tupu arangi, e yele so tanga mea umalawa i tupu pe feola e lungo la au, e fualau aina, ia whape fo ia manu felelei. I o le ururangi, o le whetule, yele so tanga ma le savili. O no le si, pelopo lela ve e Wellington, wai savili tele Wellington. Oe whalengo whetuna. O ururangi. Te una sifi e se o lata mai Wellington, mo tatinga aina. Sao, whamamau tu au kilani. O le pohutu kaua. Kapia foi ele se fetu o pohutu kaua. Ne fai ngoi le sila aule e maneia. Ia o la auna pe e maneia ona folding al taimi o kisimas. O le taimi nei sa tauna maneia ia. Sao, o le fetula nei il so tanga mai lato ua fai ilangi le fo launga. Ia peo lato ia ua maliliu. Ia male hiua i te rangi. O le fetua il so tanga male foi le tali o tātou whaanaunga mana onga ia whaapei foi male loa o tātou lava whaamoemoenga ia mole tausanga, mo tausanga lumana. Ia peo o whetu ese nā le e tā ua tele whaawinganga foi e. Maro tā pena tūlanga nā mana ia tatatanua i fo nei pokalame ia ma tau watu nisi o ingoa whaamaoli o whetu nei. Ia o lo whaataua la tau kālena le nuna ia po le tausanga wha le maoli e ta o la to le Maori New Year. Ia le hok tātou patipatia ni New Zealand Aotearoa nei vai taimi o soifuanga a ma whauwhaula i tō le lua fe lusuru wha lusuru tōru lusuru tuso lusuru ia ma le te leo isi tausanga i tō atu. O oval se lau tausanga o iei le malo ele i amana ia mai ia leo a tātou wawa ai ma amatan malama le tātou i tūlanga whetu. Nei ta ua ia ele whetu na mo whaele leanga e leo ta ua nani lafu manu. Lafu povi le te le ntoi whaele anga ele masua wai ma vai wana ta aloi. Ta umale vai manino vai mama. Na o manwhelelei me. Manwhelelei ai leo ta umai ia wa mene na mai whafole ua mai. Ia, monile. Ne o te le tu pe frontera ai tinga ai nella fonua tātou mo tau wha mai vai tafi. Nāla. Ia wai tau voila ia vaenga ia le o lo oanga ia le palimia man e whaamanatu mpatipatia whaatasi matariki. E mantua fo iei vaenga o lo whaatino e pitonu ese pe fo lao nei porirua wale fai so tātou pokalame malpule ngānu o porirua e ele pokalame nei fai le aso tai au. Pese tō ngala au te le lava e whaile i Belmont Regional Park o tai au lana e whai e. Ia pe o leo whaatasi mal whaamanatunga leo le matariki. Ia e tō la au o stasi lela e pe ia le fisota inga mawhetu ia pui mwhaalea atilia ia vai, sua vai. O polkalame le tatanoa to ele pule nua polo anita paika ia maltatu ofisa nei masinta itasi. E whai ama wha manatu le polo keti le a polua e mo umia i tangata e hofo atu lato taimi o ngā lue whaatasi mai lato. Tō tele a onga te unua polua lato o loo iai le polkalame ia. E manisi o whala polpotonga. O le tau mwhai ngala e tau e whai tau wafele a whai o la au e tau tuto i le tau sanga. Ia o vanga umai e toi whaafo ia
ia lau whanua o le tūlanga nei ai. Ia matua tau whai wha mamālenga tai whale. Ia ma vai tawhi tonu lava o pōrua. Ia mō tātou au whaafonga ma lātou fo i o lo tonu o polkalame whapene o pōrua. Ia malo a tonu e fo in polkalame whapea nisi vaenga o le atunu. Ia male lalulangi o lo whaanongongo mai tā polkalame o tau nei. Ia o vaenga umai e tau whai e toi vau ai le le tātou si o manga. Awa e ale le si o manga. Ia na le le fo i le soifua maloloina o tangata soifua. Ia a wha le tonu. A tātou wa inu uia o le ini vai tawhe na o to awha le ini la au le. Ia o matua i pangatia. Ia o tūlanga na le ia mena tau o le tātou wawa ia leo tātou pāneta. Ia. Wawa i le tātou si o manga i ti tātou wa whaina matelaina. A mo lātou lai fia au wai o le itu lai sfululua anga i le whai leo aulina e a matailinga luenga na e I wai Tangirua Farm o le whawha wai Hora Crescent e ile ta avale oi e ile pakana iai e mwhaiona anga i atu iai ia e fo ile I meli na mwhaiona I meli iai ia pe a whai e te mana o e wha o I lo swafa pe to fia fo o tolo mwhaiona o na a wai e sosoani e whaatino nga mana iai o pukalame mo a inga a wai o mana I tamaiti e vai fo I tamaiti wha amasani e le tongo la mane ai la e fa nei ma te uri fa sina maluru o te mine o matariki I te ua uma mai a mai nisi o le fa sa o le moni le ia e pe o vaenga ta ua mo le matariki pe ona tatou fa maluina le nei aso le aso malolo il nei atunu o te aroa mane ia pe nisi vaenga msanga pia tala no atili ara fa nga sololo isi vaenga le lei atonu o whainga le a misi le o ngai tahu leo te watu le tali malo I le pale mia mani so le a mani e fwoi pia wa wai a wha solo mai le lo ina wai po a isi o nei o ngati toa ia wha solo tu ngai e me ia I fwoi I motorua o taupo vaenga na ia maa ngai lunga ina ia wha ta amilo I tausanga tasima ma sui ia vaenga ia fwoi ia ina malo ma ma wha tau ele nei aso malolo I tono a te roa. Ia. Le lei whaftai. Ia. O mata upia le en whala we tele fo il nei vai aso I whamasinonga te tele a I e lua ia. Le sa la wina I le nei fo I vai aso whai unga whamasinonga ia. Au whamasinonga I whaatau tūlanga o le soifua malolo ina o le mafau whau. Ia ma tūlanga whapena. O le tamaita I le sa whai pule le creed a tono tasina le fo I tato talafo. Ia, awa I o le fo le maapi o le maa o le nei mea na tau wale ia ona o le tango wale o le tango fuang ave ngahotu se ta o le ngahoi mai o la o le tupau tamaita ai wha ngai ia. Ia alai o fai el whamasinonga na o fai unga il vai aso nei. Ia e reo o wharipui. Ala o motalia fo lele ona o le whare tono le mawhau mai taimi a o tupu ai. Taimi o taua le mesa ano fwai a le sau nei New Zealand. Ia sau nei alu tono le polkiki. Ia tele o le sau wanga I lungo social media. Ia matala so na la fo iai ia o whapea o le na o whapea le whamtalanga o whale tono le mawhau ma o tele o mea na whaia ere o tutusa mo le tuenga tangata le iai ai le ia lo fo I molona ia wha mo alunga o I pe o nta ua ia pe o le vaenga na pe o la fitu na iai nisi fite na iai tala tunungo nisi ana whapea whaatasi a tono talia ia langa le si lia tul whaatasi na alu e whiri le ia le o funa tu ule le ato e alu mai ia lai wha mai o le mawhau ia na la o pe o talia la o maua le vaenga na o le whaiunga le vaso nei o la ua mo le whalpuipuia ai atawa ai fo ila lesi whamasinonga le o sitina le na nofo fasiuti la na whaanga o whanau tōtolu ia na o le finonga fo ina na tau mwhai whamamlama le tūlanga na ia ia lai whalpuipui ia atonu la ne ma le liuta maiti
Ana le nisi mali diu atonu vo e le a faina tili. Ia olto inga whaasalanga na whaamisinonga whaapea. Ia ale wa ngā vo ia me e lua. O la ava ai to toa ia le a fianga o tangata soifua. Ilo na mawhawhau. A tato vai le tō tele o nei tangata ia wha le tonu nei ngā luenga. O le awa umana whaia interview e sin wha longlongo ti ei. A tō lua le ngā li le whai ngā luenga le malo a le walusi ngā luenga. A la ia mali mō kisi tau tō. Ma le whanau lai tau wha o. A wha peo lana a veista me tia onga ia onga fo i e tutongi le pidi. A le na ulusi nei ngā luenga. O le mwhainto e wha wawa onga tamaitina. Wha le tonu ma le tongi ingo o awa i o le mō kisi o le whale. O le tua te lea alfa le tonu o le afianga o mawhawhau fo o nā. Ia, o tua inga vaenga langa le tawa wa ine i ele. Ia, tu la fono, ia ma i la tōfo i lo tamu whai so soani i la ina ie, ina tangata ia wa afia whapea. Po le ale tua inga so soani e whai e. Ia alfisili ma seina o tamu whai a o tutuli. E te tau o na wa ai fo le mafuanga. Ia, o le ai loa le mafuanga i ona o le vae o tangata. Ia. Ia, o si teine lea. Sa te tau ona wawe i loa e lesi o lai wha le tonu ia. Ona o sauanga ia na a matama ia ai le o mele. Ai, sa te tau fo ia ia. Ona wawe i loa ia loa sa ili se sosoani. Ia wai loa ia. Mo ili. Ia, a lea whamai o le self-harm le si meo tau whaalongo tu ia. Ilan whamtalanga le interview. Ia, o me whape tau ana. Wawa i tātou lo e asi o si o manga. O lo saunga le mu. Ia, mai whainga ruenga talwhia ngai mo e. Ai aua le tuua ia se ilonga o ti ngā ina pai. Pe o si mea nai ti ngā na ilo tauna al valifo mai. Ai di halwa valifo mai. Ai te aua vili le ambulance Ia di tauna o le ambulance tauna e mo valifo mai e lai. Na sa o le leia. Ia. O se whaamana sa ua fo ia. Mo tangata mo mea whanongo tola ile. So sani e mo o mia. E te tauana tā pā wawel so soani pe ai to inga mta pula fa pene i afianga le mafofo. O mai se lava i o tātou lava tangata wai pi ili se pi o le mental health ili se mea po le soifua malolo ino le mafofo ili se mea pa pe i ono tupu i a tātou. Te mantua le si matanoanga ma Dr. Semisi ai onu nautala no le vai aso le men's health. Mai o le tūpāta ma o tūpāoli. Iori. E pei whape la tō e le ila e anga tā mai. Ia e le ai e tusa o mata tō i lo ai o le vairusi. Asa o le vairusi e te la vea ia e te tinga aina fo tai pei a o le stangata. A vena whait o le whautuanga na mai. Tama whai e whaianga ruenga e pui e lo so i fua maloloina. I tamu whai e Savali. Ia ia mea le mai so o le whai ma le ngase ai ma le mai ai. Io whai au tatou whautuanga na e watu pokola me so i fua maloloina. E whai ma tatou tu iau taftafa. Ia na whai lo whai unga talwhia ngai. Ia wa o oe na te pui oi. Ta o le lei. Mane whautuanga. Ia se whai sina malolonga pupu ia o na toi whaawawe leo tanoanga ni tai au whaftai. Kia ora tamariki mā, ko whaena ki ahau, and let's learn the names of the 9 stars for Matariki. Are you ready? Waiti waita waipunarangi, tupu anuku, tupu arangi, ururangi pohuta kawa, hiwai te rangi, e Matariki. Waiti waita waipunarangi, tupu anuku, tupu arangi, ururangi pohuta kawa, hiwai te rangi,
tai au le tala lele, walai o le tato penei. Ia so e pongisa, o mea umana whaingata. O nei tā sanga ua tato au lea mai. I nei manui a ua tato maua mai. Okay. Ia toi whātala whātua le vāinga lua o tanoanga o tala laua lunga o le vai aso mo le nei fwoi aso whareile. O toi fwoi atua i tua vāinga i o le matariki le tau tala noe leang. Whai amata toi whātustusa i o tātou, si o tātou fwoi atunu i o Samoa i tūlanga whapepe fwoi tala noe i fitu, i o tātou fitu. E mantua fwoi tua le fwoi maasani o tala noe tātou pokalame i atala tae au, tala i nei nam whaasoa mai tangata. E ei fwoi teimi e whaatawa i Samoa i loa lava i o tātou tua teimi e tolo i le ngā, o le teimi e tāle palolo, teimi e whaanoa i le ngā tāla, ia o teimi e se vai tau whaapia. Ia atonu e, mane e lo toi piwa toi whaamanato mai a tātou. Mane e atonu wa le, lava fwoi le sila fia mo le tō whai, i le malu le atunu i le au mātutua e mawhai ona whaasoa mo stasi o tātou polkalame. E au mai e le awo i tua i ngā sila fia lea. Ia matau whau e tātou fo i ata tata no le tau sanga fo. A tono tau le lela awe le tātou suila i o Samoa. Whai mai se polkalame mai e po ai tūlanga tai pei o le matariki a Māori. Ina ia to e whatepa i tō tātou awa e o ata noanga whaasolpito, i tala whaasolpito. E tala no lol Pasifika, pia. E re i mana o mia e pa tātou ni satellites ma me e whioa i le vasa. Lo loa le sa iai. E lo le leia le au tau taita mi o i whaangota ma me e anga i ea plato. Ia i nei a pao na whioa i ma wa anai ti whapene. Sa o le lato tau. Lana lato i lo le leia le mea. Ia o leia i alfina unga fo i le lau tangata Māori na mai misa vai. Ia awa pe tonu lo inga nā loalo mai le wa ale si pe no mai wa whaila mai tau mai ni. Ia. Maua. Whai tau mai le langi pe whea me o i matangi ma. Ia atono la ngā fo i tato tata no le pokalami. E toi wha manatu ai mai whai susu e ngai meni. E whai tato a pokalami. Ia mana malama fo i tato i tala whaso putara anga fo sa mo i aso ia ma whai tango la tō le tau. Tu solo whaupopo atu le ngana i fitu ia, e tato fitu i Samoa po a fo i tu so i se vaenga e tala tano e mwhaasua mai sila fia o i la tau i o lo mwhen whaafonga mai e whaasua mai fo i mō tato pokala. Mane e fo te tono lai tan whanongo mai nisi te nua pia. Ai sa, mane e fo to e whai alto sa i didinga ia na whaasua mai lo stemi mua pa whaatu pokala me. Malo, ia tāua. Na o sina vaenga toi whaamanato fo i aole pio na whaasisi la tua su e suenga ia po whaata ia wha mo soi fo maloloi na vaenga ia le bell screening ia po whaata ia manawa po vaenga i loai tu lo lava le ngā au e su e po a whaina le kānesa ia toi whaamanato a mau lole suenga wa watu lau kits fo i le e la fo atu. Ia whai lau so e ngā wai mwhan whai oi tono lo whale. Ia, ma la fo loa awane i umi. Ato noe, mo da tō whaafonga mai pokalame. O lo tātō lo ngā lua whaatasi mamtanga ruenga soi fō malo loina. O le tam whai lava mātou ina ia watu i whaamatalanga, ia mani whautuanga, e whesosoani ia tātō Pasifika, mani soi fō malo loina. Ia o le awa whai fo i manei vaenga i whawhaingo fie o na whai su e ngā mo tātou. Pawala tātou ngā ruenga i whai whaatino. A mo tuloa ia na ua watum whaamtalanga ni whaingo whaonganga. Ina whai le toi whafo e siaki. Manei ai uma e watu le tala whapea clear. E le se me whale tunu. Ia na te whawhi fiala ia. Ai a watu hui whatu sau tātala noa. Lona winga na ua iele vaenga i tau na amatai lona whaile ngā ruenga i tonga fiti ei oe. E pe o mena e saunga li mua tātou ma tamu whai muri tai i vaenga whapea. Ia ona tātou olo fi ala ia mwhaina e alu e tawhao e popole o nai te mālosi de li. Mana i tui whamanatu ne sa, pia na mātano e me sta mai tai leo o
ngalue nei tonu i le tu malo ato Wellington e le wha lau loina vaenga i o le wha atale le bowel screening. Ia toi wha amanato mai a iei le vaenga e tā pā mai oi toi alu atu e whaile so enga fo i lea o le colonoscopy. Pe tu lou e tu i whanga au tu tono le manava e su e po i eini mea e ave su e po se kānesa. Ia aua fo i nei whapia tolo ia se i o atu i se stay mi a tonu e ai au mai lole ava noe ia nā lole wa ai o nei. O i nā e mwhaiuna pui pui a mai leo o i tūlanga o onga pe o i tuaile kānesa. Ia ai pe mahenga o lesi me tau tato whatau ina. O le whaifua. Ia, nā e leo tutonga i se tupi. Awa oisi nuu e whaingatai o na mauni ama no whapeni. Ai amu ia tātou nei New Zealand le ia ia wanoa nei ia e whai e ia mo lo le wanoa tātou e whaonga. Ta o lei. O le ono sifulu anga il fetu sifulu whātou sanga le mātua le e mawafua le wanoa i so enga ia pe a watu lau. So enga le whale. O la tau e lalo mai le ono sifulu tutongi pe alu e whale tonga. Ia pe alu e whai. Ia. Ai a whai e whaanongo atua i ni a unga i loa i wale tutu sale. Ia e leila wale alu sia ki a humsang. Yo. Wal whaatali tali. Au whaatali se e ono sifulu na whaifuala ia tawane tutongi pe ala di mai. E o tu le ono sifulu wa ui le mai. Ia. E le mai enga leo te watu pe ua whaamani e nai tonga i tūlanga fo i o so ta inga mo whaate kono losi. E paipa fo ia le whai lalo mo meo cable. Ne lalo e. Ia la fo ia le tau sanga le na whai e fo le pōkala me tātou. Ma afamasanga Rico. Le te mitonu ana o ia cable la ia po mo meo o waia ia i alu lalo le sami. I mo so ta inga ina o tau i tau Samoa. E o tonga la. Ia le na toi whaaleanga ina ne ia la tau fo i waia whapea. I le me vole na tupu nei tonga lua e tau sanga talu ele na whaale tonu e la tau le i le volcano na ua pā ele a fo i munga muvo ele e lau whai ai whatupe e malo o ai fo i o Australia ma tātou nei 12 miliona le sauwhanga ai fo i Australia ai 2 New Zealand ia le lau whapea na o to titi mai e ngā luenga na a wai au ngā tele ia sota inga nei e wawei o na whai mo meo tanoanga ma ai misi ai si meo TV o suenga i tono whan mai me whapena e tā ua i tele lala te le vaenga lea ia a matauria fo ele i maua tu le sa tatu tano i fo le si polo keti ma polo kalame i o whatau wha solo mai le tā ua ele vaenga le tā o le Starlink mo meo satellite fo le foi communications yo le foi tau fa u Samoa ai pe tau te i Samoa le vainga la o le te mine mo le watu fo la to e fa la vela vea tu la o solo ngal le la to business ai pe i le lalo langia o lo ia vainga se e so lo tamu fai la to e sa ili po le ale malo si ango o le teknolosia me fai ona fa nga e tanga tsui fua o lalo le sambi ia te le loa al watu a se si kipine ye wa ele faintana pui me na te le loa tu le o nga vasa la e o la tu ele ia pe o me na wa ale anga la lo ia ala i me dunga me fai ona fa nga o inga la so se maloa i la ulo e ta una va ai ni va nga pe tonu a fa le tonu le si o la o le si ai a pe le si pe le lua la o le si a ta to va ile pou vole le pau le mo le na da tala ya nati ole ngalo va pi ai mo fu le pou ole fa le tono na me yo la lo siringia la me na le fa si pou a pa ole si pou ole tu le pou ole ya lo le tisi ia o me fa penale tau va ia e le mfai ona fa nangolango se me se tasi ai va isi ava no a wala le mele fa le ton ata to vai mo me fa le tupe o fa le fa sala lau o le tio o fa le mai o fita vo le pito ita o il malo e ia la to generators ele ngata le power le masan ai mai si vai ngana fa pop e o tonu fa le computers me apena e mo tato le tio e tauna e mo le masini na ta o le UPS fa pupu o le uninterrupted power supply. Lolo ai pe mele pao. Ia la me fai on fa
Fa wa wolf ta no a. Ia a pe lola wa te la mena I tura pe ovat. Lai titi. A pe lo ia na hoso mo lo le mo le generator. A pe ova pena. Ia na tata no le la lo le wa le. Te le lola po ia mo se si me se backup. Se vainga. A te o mo tusi ani. Wa la te se fa mo ta. Ai fanga tu le ma ta o te o mo tu se wa te tu. Mo ni le. Ale ia se me po se fe. Ai mania. Mania. Ole tele yo li poti tato te mo le mawina o whainga tau wha se ia e ngā waile tele o tupe tangata. Pe tau te wha mana tupe ato no le o tato le a whaina o nisi fo I tangata. Ia ai o le puipuinga lava o tato ina ne I o iai wai. E isi me e whaafolinga mai. E pea ni mea mo I le au mai po se text, po se telefoni, po se emaili foi. Ia ai pe mana ia wa enga ia wa e tusi ia ma wha mawina o tue wha manatu ai pia o whautuanga I puipui e tato. Sa, o tele ana watu ia tanuanga o tato mta upu ia mo le puipui o tato. I tangata tau whaase se vili atu mana o mies whamtalanga mai a o e amata mai whamtalanga whai ngofia le tanuanga. Ai whai ama siri ma se ianisi. O nei New Zealand tele o tupele mai mawanisi au tangata. O tangata ata mamai. Ai e whātala no le au whaavalea ia, tau whaavalea ia. Mai wana se e ima watu ai o isi e la ve mo meo whaas tau whaase invesi. Ia e watu le tupe ave invesi. Ai uma ia e le ima se meo invesi o lai I ta whaua, I tangata le tupe whaapena. Ia o tato o tele ale mele whautua toe o tato mo meo whaamabang o le bank. Ia o le whangitai o le vaenga na I tau a o na muli malupuipuia lau pen number a le fa ima fa mana to vaenga ni tato o fa fonga e tata no fa a to ainga fa o ai ni me o fa nei tato ma va ia sangole mu ia o vai o vaenga ne va to meta o fa pena ai I oi e maniele mo le mele tu pu peltania pa ta o ni e ele vaenga la e pisa ne o le betting scandal ia o fango betting Talu ai nei sa whaile sanga al pale mio Peritania o le aso, e ta o le aso le whaile paluta. Ai whanau longo ai nisi o lana ia cabinet, no minister, o lo la tō whaile la tō peti. E peti o le aso le whaile paluta. O le la o mawane. Ia lau whaile whamasi nonga e le meta o le Campbell Commission ai voi a Peritania. E su e la uri ia wa la na la tō I lo le lea o le aso le whaile paluta. A la o whaile peti lo inga la. Te le lopo le tongi o le tangata pe a whape sa ola na piti a. Le la o manu ia la uli. Te le lopo I la tau whaesu e nga pe fia la whae le tupe na whae le piti wa lam tuai mauti no ai maa lo wa le wa na wha alongo le tanoanga malpalmi. Ia o tuai ngā piti na lai whae tangata le e a fo I tau whaasi se o si la e de o malamalamba le mele. Ai maa lia lai tono a polkikia a Petani. O e tu ele se li na ta mo le lipa ala o faila na peti le maro e le mere pa lo ta ya o le mai mo le avno na tu tanga tana ya lu su yo le si le la sanga te lu mo te tununga e maro ya le alu e se fo il ma fo le tanga te fo le nei peti fat a o tanga ta mai te tono le tono malo le faila petinga le yo o so e mo meo tono pisinisi e me le ta o le inside trader o poli trading e a olo le tai me fata o toni share po la se swing ala se company se me fai alu e lunga le ta o le e a oli se oli na fai la to a fai ngai mo wela to tupe e le se nga mal mele no fai tanga ta ye mo la to long fa ma ni le aso ai o lo fai la to Wow, la tele ia tangata. Ia o tai ei pe ia tunu I whafua msanga pe o lena e tala noa. Toi fo ia tua, man tō fo I lea tata tō mol mawina alwawa ia tu I Saudi Arabia. O le tau te maali liri sa I tu lo, nei vai tau malulu. A o nā waenga lalangi o le whea ngai ma le
vevela ia po o le mawhanawhana fo. Ai e se to inga vevela ia na whea ngai ma tangata ia na nga ai le. On tō taimia pe o whaatuatuanga ia le o fo i lātou e whai lātou tapo inga. Le te le tangata ia na whaina ai. Mo o le taumaru ro tātou i New Zealand taimi le a mata mai a motu i saute o isi taimi la lo le o tasi lua ia o whaasosolo mai runga e o e po le sful fitu pe a mawhanawhana tele se aso taimi o taumaru lu. Sa mo e whero lua ia le wā le lua sfulu anga le lua sfulu ono lu sulvat. A ina, no o le 5 se fulu ia tikeri le mau runga a Celsius. E na e pe mau e le awhi tangata na mali liwa. Ai whai tau miliona tangata na o le pilgrim le e le vaenga na e whai i le taimiri o toi fuanga le masina le na te a pole amatanga le masina nei. Nana mau i mai ele le afo le lipotina le tō tele la tō. Ia e tu o le siwhainga o le aso lea. E sa wawali le munga la. Ia e vai o tō au vela i le whitau i mulu tangata soi fua ai oa. Ia nana oa mate o ma whaina soi fua nisi. A tonu o i e to e tato wawa ai e le tūranga le e le tato si o manga ma le saunga le mo le paneta le e ne. E se le tu ai ngā tau le mawaia le lalorangi. O isi o le matua i vivela pela mo mawina na wa mani di waina i tangata na. A tato wa i Wairoa ma le vaenga le Gisborne i lunga le vaenga le o New Zealand. O po le whaatolu e le na tinga ina le vaenga le o le e whaia mo mawhawhau wai le pe e halu mai le vai lalo le vaenga le. O Samoa pe na whaile o ongo Samoa i le tsunami le na tupu le te ia wato i sifi uta ia aia nei tai e ave aua nei toi a whaina ngofi o ia o le umatu le watu nei na ave tupe toi tam whai umanai a inga nei toi whaale leia la to whaale o whaatoanga ia le fu toi la ave o isi umatu ai fiua te loe umalo i tasi almeo le fei sifi o le whala vila, a wha peo tō a inga ona le whanua le iau ngā tupulanga. E whainga tā iau na i tūma sa wali esi. Ai a wha peo fo i le whai e tō mea tō tino whale o manarua i fo le tō marosi. E wha peo nā fo, e whainga tā tini. Lo ia la, e mawha whau peo la ano nofo i mati ngā ina tai tausanga, tai lua tausanga malawe vea le tau. I o le sui e ingo le tau waile ilo vea mō. O na istanga tai ana wha a tala noa mai. Wha mai talu na ola i. La to awai nga ele tupu se me fa pia lono winga e ai le suingo le tau e me le o tupu le i vai tafi wa le na sau te o ai ele interview no vai tu ai inga tai o le si vai nga ele me le patch me pe italiano suava o le la to wa mau ana va ve tipi le mena ia se le vai mo ele lifi alunga le vai masa mai lo vai o mai le nua a to no isi mena le va ia nei fo ia le fainga malo le nei ni awala e pui ia no fanga fa pia a vai le fainga fie le sifi e se le to tele ni ainga stemi ia le ropo vela sifi ya e pe ia ina fo ile i se va pia fatu a tasia le aso taluna tatala le po se paka le na fa le ngaina o man toi fai mai le silo longan tas sia le aso le na fia ai toi alo watu lo fo ile o toa toi fa le nga ina le lo pe na mo moli mal fe au toi fai ai si me o ia sa ia o pe o tūlanga na e whianga i nei ma tātou. A tono i fwoi nei tangata Samoa tātou o lo whaafonga ma i Gisborne ma vaenga le Wairoa ne o lo tingai. Ia na al matua lo lofo atu ia o tō i nai ai le lopo le ale me awale whaafonga fie ia o tō. Ia o tō waiwhai e whai unga mo le tōua saunga le mu. Ia mo le tō iei fwoi na vaenga o Aotearoa. Ta o lea. Ia, alo lam fwoi lon sai. Na whaafi taud. E i vaenga ia i le po tala ia mai le Cairns Festival lea a masanga pe e o tūlanga o ta awale ato ni te malam manino le vaenga i. I level ese ia. Ma tātou ian tatal noa mai polkalame ne i mua meo teknolosi. Ia ma tātou tau mwhai e malama. Ma muni e fwoi nisi wa e awhia o mai tātou. O le tātou anga ruenga wha le tio. Ia tātou ele amatanga mai o le tio nei. Ia o le tasi e pola ele si numero nana amata ena whaasala lausi ufongo lau mua.
ma le tasi iwa lua. E le umia ai mo lo le fitu wala tolu a mo le ana whaasala lau i tātou. Ia o le mamau le whaasala launga na e sau mai taupu e o Kalestete. E o mai lua fesfulu onu. Sui lo le ele malo le afo le ala leo le mana o e whaasala lau o le Access Radio le e matatou. Ia mai i o le FM e whapea ua sui le technology mai le amo i le whamo o le amo pe e mamau ale me mau le whaasala lau ia o le whamo ia pe e mamau tele pe lau na i tātou le tasi o ono te sima le tasi le iei nei ia o le ngata tātou le tātou loto i whale nei e li o tātou e Apahat Rimutaka Hills sau i mana i ama Wellington ia le mau mai loi nei le soni nisi o vaenga o le mea lana whai e tātou wa ai lo tātou le teknolosi po le ale au wale mwhai ona maua e tātou o na o tu whaasala launga i nei tangata i ena whanolonga bomo si whongo la mua o le lua fesfulu ono ia te sema le na amata e lonta tala le tātou Samoa Capital Radio app i o nana whai rona maua mai le ngata lai mai taupo i Kalestete i le whangangala le o teknolosi le na mwhai ona whanolonga mai lato smartphone, telefoni whea ia ai whapena ma Australia, mai sino o la langi wifi ngofia na e lunga smartphone ia su app al Samoa Capital Radio na whanolonga mai la ia. O mai le lua fe lua sfuru ia iu lai tato o lunga Facebook ia le ua wale ngata whanolonga mai ato e mai moa mai ata pe ona ia fo tato pot whaasala ia o mai a iu lai le masina Oktopa fai ma le tato YouTube channel ia le fo la o tele na mai moa mai si lunga le YouTube TV e mo mai tu sa ole fisui inga na e va ai fo lai le famtalanga o Taavale ia o levantala no i Taavale Tesla e va PM faia ona lu Taavale na lo so lunga ia falo vlavi e le hotel tu nuina le to tele onisi alu lu Taavale pe ia so lo e tangata lunga mala ala e o va e fa tu langa mai pe lima e tu ainga vaenga o sia vaenga e amata e isi me e le mana mi ese so ngwangu renga ala Taavale a isi me fa ola e nana amata mai na alfa nganga le artificial intelligence le me tata no so ole tu langa tolu la le wa amata na nga e le tele onisio company le fausanga la to Taavale tele o si vaenga fa ina e o so lunga e al Taavale e le titila ngwa renga fa ye ai pe o le lima al vaenga lona lima le fa muli ai le va ai mo e le tele o fo yo tau si o vaenga ye tau sinione na lo so lunga ia fa Taavale ta moli au ya ana manela fa pe tau lunga e masi tu pe se ave fa tau mele am fa lana mai masi me fa pe na so late ai pe o le mena le tau ba ni ole to mai ole tangata soifole ni ole fai ona tato fia ama fo le tata no fitu le langi le na aloi pau ma va fo le tangata ia sola io nei wo o sol va le mai aloi fai tu la e o Samoa ia ai ole swinga na technology ole na va fo yo tu langa Taavale ia te loi ma wa tu langa le o tele ita ile so ai la ke le alo ye fa na u tama tu kulanga le so fo mai ye na lo so lunga e alu lo o fe la le vai ngole tu so ta to le ala le level 1 na le ele ai ma se me fa per Taavale le tat fe o ita o termine so ele ita ya la ile ava vo is fa sin ta mo ta o va nga ye te le na ma telefisu wa fe e ai mo ia e nei vai nei au te lo e fa fo i sa ta mo fi so se teknolosi lava e amate tangata ia lo loa ia tamo fie te lo fo e o te ai wa au te lo a ia Taavale na le soilunga alu Taavale tono e to te le fo a tanga te le e masar salo pele toltonuina o le ola mal saunga le mu tanga le alu au te lo e fa ne mo le fu e so le lunga wo lo al ma fo le Taavale le ona Taavale e vai lo o tangata na e ma isi me lo o ele e futa o lo le Taavale ai be mo biala ni lai sene pe
ia o le sina mea na wai le se lai se ne a. E o ringa whai lai se ne o ta wale na lua le o ta wale. Moni le. Ia, malo lava msanga mo pokalame o nol taimi ia. E whaftai lava mo le pokalame nei aso. Le le ia, whaftai fo. Ia, mo tato pokalame na tala la walunga o le vai aso nei fo esa wharaile. To e mauful whao poponga i le vai aso e manuia lava le aso malo lo le matariki. Ia, so i fua mo le nei taimi. Te whafonga le veinga nau le tua pā mai al tātu porokalame le ua tāpina mai, o le porokalame o le asisinga i o ngā sengase tāpina ina le sunga le tō ina malolo pensione, Reverend Elder Risati Son Ete. Ia e le leo nausi mai loa le whafonga. te whatalo whatu ma le whalo alu tele, ino manu la whafonga le ne futai au. Iau tau paia ma sā ma whainga tā whale tala le lei, whale anganu. Te nane le malu la tele le whafonga, tālu whalaba, ma lo le soi fua manuia. Whatalo whoi nai o tātou te mam tina mātutua, ma ise nisi o whatau tolia i whatafa ngasi ngase. Nisi foi o ngutia i whanoa noanga. Ma lo le on sai, a fitai le whātua toa ma le talitinga. A whenga iei ma mawhitianga le nei soi fuanga o tau soi fua ma tātou wolai. Tātou talitono pēr, whātua tua o lo awe mai le tua ma lo nā lofa tu noa e lango i nai o tātou popo ngā uma ma whamalo si ai tātou. Al fiu whonga lava nei le lau mua i Wellingtone ma lana polkalame masani e sfolei te tasi mai le sfulu tolu sfulu se o le sfulu maltasi o le asi e singa i ngasi ngasi. O la tātou tāpua i le tua. O e whalango lango i le lii e whapei o maunga o siona i lātou i le whanga e tia ai tū mau e whawawau. Se o tātou titalo. Lo mātou te mapa iae o le so i fua e whawawau. E mau lunga lo fioanga pa ia. Ai o sili foi ona e la talata mai i ante mātou. E ala i lo nganga mafuta mai. O mātou whala talata atuai. Si tia mātou tau langa o le vi inga ma le whamanu. A walo mātou tiu te au ina whaia pēr. A wau sili ese lo walofa mai. Ma lo whamaoni o tū mau mo i mātou. Ma lau whanau le larolang. O mātou whaftai o no o manuia mātalasi.
o le au no na matou maua ma wha au ngai le tino. O le ola ma le malosi, o mea tau siai matou mo le ola manuia. O le ngata i le tino, a le mawhau foi o tā leni wai wha mea lofa i nai matou tei totasi. Whawhitai tele mo lau wha malolonga, mo matou mai o le tino, mawhau whau o loto manganga. Maise lo nganga o lo wha maise ma wha mawhanu whana i nai matou, i tu waso pōngi sao leo langa, pe a o maiti ngā ma whanoanga o leo nei. Whawhitai mo ngā luenga le lei, ma o nanga ese o saunia e ala i fo mai, o lim te mai tai fo mai. Ma tata ese o so tau au, mo le whale lei o so i fua saunga le mu, ma le ola ma lo ina o tangata. Whawhitai mo le tele o nanga o ngā, o whantino ina e ofisa, mtanga luenga o le ma lo, whalapu tonga o ngā, me sio e kalesia, o lo so soani so i fua solo le lei o tangata. Whawhitai mo lau i kalesia ke siano ao, ile lanolangi, malana ngā luenga o le tala le lei. Me se le whatua tuanga i lau fio le atua tolu taspa ia, le na fōfōina le lanolangi o le vate tea, a panete fia o lo ope ai. Me se o lo lofa fōfōina o le tangata, e a veama pale ali i o lau fōfōanga pa ia. Whawhitai e uinanga sala le tangata ma fūli tua i lau finangalo o lofa, ai we sa ili mai pea ia te matou ina ia toe vatu le mafutanga ma lau fio e whawawau. Whawhitai sili mo lo walofa tūnoa o tongi o lai nai matou e ala i lo walo pele o Yesu Keriso. O matou maua le whamoe moi le ola fōu ma le ola e whawawau talatu le oti ma le tūnga mau. E ala i le salamo ma le whantua tua whamaoni a Yesu Keriso. Ia tu mau lo suafa le mamalu le viinga le whamanu ma le whanetanga o malawa. Nei o i le whavavau lava. Amen. Tātou pese le viinga o le atua. Bye.
le tuspaia tusmail fenga ki fo le venga mantayo lona mta po sfulma tasi o te faita wina le fai po los sfulma le lima angata mai le fai po tol sfulma pa fonga mai o fionga pa iene ile tua o le lava tu aso o fitala i tua Yesu o te whaafitai ate o elo te mai e li o le langi ma le lalo langi ina wai ana nā ia mea i e papoto mai ate mai a o whaali atu ia mea i tama vale vale o lea lava lo te mai a wā lo fina ngalo lo valea o tu ina mai mea uma i ate au lo te mai e lea i fosi tasi o i lo le ate li o nā o le te mai e lea i fosi tasi o i lo le te mai o nā o le ate li ma se o loto le ate li e whaali atu iai i auto o mai i ate au o auto uma o e tinga ina ma mawhatia i venga o au fo i e malolo ai auto i auto wamo ina la wamo ma i auto wha o au i ate au o au le anga malu ma le loto mau lalo na maua le auto o le malolonga mo auto wanga awa e avenga o fia la wamo la wa venga foi e maia amanu tele mai le tu e tanto faitau tanto fa longo ia na fiong pa ia tu mau ia te ia no vi inga e fa va amen yo to o mai ia tau o to uma e tinga ina ma mafatia ia venga o au foi e malolo ai o to o le matua o le launga mai le tusina faitauina ma te o sfulmaltas fai o po los fulmal valo i auto o mai a tau auto uma o tinga ina ma maftia ia venga o au foi e malolo ai o to sa so ona fa lau tele tu la fono fulu ele auto si upo ma farsaio tu se ma la tu lava manatu se yo ina vele tau singa o la tu la fono ma venga ma mafa i tangata sa tele ina la tu te nai ai ma le li o Yesu nisi mta upo e pe yo le tau singa o le sampati tanto mo el tala il fa malo loina Yesu o te ngata li mangase le sunako le sampati le ana la tu silia ya Yesu e te tau e ona fa malo lo le sampati e tali Yesu e te tau na ngale lei il sampati e le tio foi sa no tu sa ole li o Yesu e fa te tau ya ila tou a wawala tu sai a venga ma mafa ma le avenga ta ma la tu fa e i uo tangata ai la tu te le mafai ona fa ngao i o yai i so la tu tamatama ai lipa o nisi nao sa noanga ma mafa ma le tu sao ma le fofonga o Yesu o lo i lo manino ai le afete na inga ai mai se o avenga ma mafa sa fa te tau tonu ia i le sa noanga le li e o to o mai i ata o to uma e tinga ina ma mafatia ia venga o au foi e malolo ai o to o le sa noanga fa ma venga le nei o lo sa no ai le li tenga ta uma o lo no foi la lo le amo le polonga o tu la fono ma o tu o le tu si upu ma le fa sai o na mua pe tai o lo tu mau pe le moni ma le fa ma oni o le va la o lo fa o tenga ta uma i so se unga tu pulanga o lo va la winai i la to uma o e o lo to veina so se tu ai nga venga ma mafa o le olanga o venga ma mafa o le tino o venga ma mafa o le mafa fau ai mai se venga ma mafa o le anganga ina ia la to o atu ia te ia o le li e mau ai le malolonga moni a wai ave ngo fia le namo e ma fo i le na venga e le tau sa ilia ni fa maoninga o le moni ma le fa maoni o le nei wala a ualofa le li a wau tanto mau e le tuspa ia ma le tala fa solo pito le kalesia tala i tangata na talia le wala a ualofa
ma maua ia Iesu lo lantou malolonga moni o le fasili e whapewhea ona tātou o ia Iesu ina ia tātou maua lo na malolonga moni o le tali e ao na tu inatu ato o tole tangata o le tino o le mawhauwhau e maise le anganga ia Iesu ia surrender i le whātuatua e pule ai le li e mamafa avenga tau ave o le olanga pe a amo to tasi e le tangata na oia ma whalango lango i sona malosi e tau ave ai o nisi foi taimi tātou te tui nātu ia Iesu na o tātou o venga mamafa ai tātou te mumusu e tui nātu i tātou lava ma o tātou loto manganga o le tangata atoa e pule ai Iesu na matua mamafa le avenga i le mawhauwhau ma le loto hana le ava e le kana no le tōtele o le whanau o penina ai le aisana tama o ti ngā tili eilu na loto i le whalu maluma o tangata i ateia e maise o penina o lea na ia tui nā tuai o ia i le ali malo na loto a toa whai maile na upu o au o le whawhine o ti ngā le loto ma ua momoli atu lo loto i le ali whai maile tala o whaatele lana te talo i luma o le ali o tautala lava e ia i lona loto na maua e hana le malolonga le lei i lona loto ma lona nganga ina o tali whaaliali le atua i lana te talo ma lana ai oi a wawa moni ma whamaoni le ofu i nātu o ia ma lona whamoe moe atoa i le atua na ia toi fo i atu ai lana tama o Samuelu e au ona i le li o le whailongo le loto whaafitai ona o tu mama ina lana venga santa o ave na o ia mo tu i le tua a fai fo e sila i le tele o tala wha mauma wina e le au fai e mungalia e ma fuli lava i tala e i lole le iai o le isi lea ma fuanga na lolofia ne ai le to tele o tangata iai su o no le tele o avenga mamafa santa o veina i la to i o la to tino o avenga mamafa i o la to loto o la to mafa fau a toa manganga o tangata mafatia i ngase ese o le tino o mai supa tangata ta waso tangata pipili tangata ulu i tino ina e te moni ma mai o le mafau o le fine puna toto tangata ngungu tangata le pela e o lava i tangata maliliu o nisi na o venga mamafa santu inatu ya Iesu le li masale au noa o na whaamalia ina tangata i le tu mama ina o lanto o venga i le mana alofa o Iesu Keriso tala ia sa kai o le au la fonga ma le suinga tele na i loa muli ane ilo na olanga ina wana tu inatu ato toa lona tangata ia Iesu atasi e mali tele o na venga mamafa santa o veina ona lona nga oifa ata o tupe tangata e ala lona o fa asili o lato la fonga ma mau o loa ia peita ona lona na tele alu fa maoni ia Iesu na ai le suka mol na italia fia Iesu lona fale ma tau tino i le li fa uta le li ie o la o vai lo inato o mea ie mattiva a fai voi o ave se mea stasi se ala pe pelo o te tau ia tuai e taifa o le fitalainga Iesu o mai le whaalatanga i le a inga nei i le so e au pe le mamalu le au whaafonga po alava maftianga o tanto o tau avina o a foini a venga mamafa o e ti ngaina ma o mafti ai po ngase ese o le tino o maftianga o le loto e maise o le anganga o le popole ma le atu vale o le mativa ma le tango lima whanoanoanga ma le loto nutimo moia whamoe nga le lei o le taulau ia tātou talia le wala au alofa mai le li
o ia lava le tali o sosi puapuanga o a tātou wanga sala uma o vai inga mato i lalo ta wivi ai tātou ave uma ma le whātua tua whamaoni i lo tātou wali ia lofa o wala au ia auto o mai i ata o ia le ala o ia le upumoni o ia foi le ola o tūlanga whanau noi nei ona po o na wale sa ili fsosani tangata i le atua mo le tau a veina o venga mafa o le o langa sa ili nisi i le oa ma le tamau ainga pe ona sa whaia le mau oa valea i le whata oto Yesu o nisi foi o sa ili le ava malosi mai tu ainga whala au ona ese o whangalo ma whangase ai o lantou tinga whalango lango le tō tele i lo lantou o tamai o le poto ma o lunga whasainis whatekonolosi ma ona matatia au singa tā o i nei pita e le o whai ti ai pōponga o nao na whatele i nai a tili ma whatianga o tangata ona o te ena i le lalolangi le atua soi fua ma lana wala au alofa mo le tangata i a whaolain o le lui tau mo tātou ta lia le wala au alofa mo le tātou whamalo lohina awa o le whamoe mo tu tasi le nā o le fio mai o le atua e liu tino tangata i a Yesu Keriso ina ia maua i tātou lea whamalo longa mo o tātou o nganga ina tu mau i lona swafa le vi inga ne i o i le whavavau amen sio tātou titalo le tu ai whaftai mo lau wala au alofa mo i mātou o e o maftia so se maftianga mo lo mātou whamalo longa na i mātou whantua tua ma whalango lango i lo alofa whamalo lo so soni mai na i tu mau ma ia le malulu ina lo mātou wola talitonu i lau fio a tofu tofu ina pelo mātou wola whantua tua i le lalolangi na mātou loa tili tonu lui tau ese o leo langa nei lo alofa ma lo whamahoni ta ofi mawina ai mātou leo noa mātou talo mo lau whamalo longa mana ma au whamanu yanga mo i lantou uma o whanta o tolia i sosa ngase o le tino ma le mawhau i sosa no whanga o iai ma ie mātutua se i o i nai whanau ina ia lantou maua le ono sai ma le whantua tua i lo mana ma lo alofa whamalo lo whamanuia tau mawhainga o ona foma o whaia mo tangata mawhatia i sosa i toinga ngasi na wala tua i lo mana whaiva venga mo e o mawhatia talo mo lau whanau mawhatia i whanoanoanga na ia whamawhan whanai nei la tau i lo nganga whamawhan whana tafi e se ai au pongi sao whanoanoanga o ofti ai la tau e ala i le malmalama o lo tō manu malo talo mo tinam te mama tua uma so se no whanga o tau si ai la tau se e ta au fima wina i la tau yo awanga le lei to a fi le moai tau ave ai ti ngama whainga tāl so i fua whalo loa talo mo i la tau uma o sai se ti el to ese ne e salamo ina ma maua se ola to i fua tahina talo mo i la tau uma o iei mana onga whapitori tino ma mawhau o e pipili o e ngungu o e pōle vai ma longo noa a tō manisi a fianga uma o mawhati ai lau whanau awa malosi whala au o ona sa wanga ese o lo sa wai nai le tō tele i tino o loto o tangata e tō tele ne ia whasa alo tuina mai la tō lo mana ma lo alofa sosan talo mo tō tele o langa o a fia ma whaina i taua tō tele o tangata manu nua o tangata mani liu o e o a fia i mala na tū whala lave whafo sei ma mionga le tāpulea i nei o na pō ne si o miam tāo fi ma wina i la tō i o ao le alofa tū noa so soani mo lo na tō lave ina ma ia maftiang saunia pela o fio ala o lo wanga le le mo i la tō o lo maftia Pamanuia lau i kāne sia ke te siano au le lalolang. Ia uwhai ngā ruenga te tofi le tala le lei.
ma le au whātua. Na ia whaia lau ngā luenga e tusa ma lo whina ngā. Whaola ina tangata mo lo malo. Whamanui au pawhai o malo, New Zealand o Samoa, ma sosi atunu. Mai se lātou a vea ma tai tai. So soani na ia lātou tau sisi a ia inga. Mo le manui lau tele o tangata uma. Stalo mo mātou a inga, I mawhtanga mātua ma whanau ma au a inga. Ni tupu tele pele lofa le whamaoni ma winga le lei uma. Ma le tau sa fia. Mo le manui o a inga ma nisi tangata. A manui lau whafonga le nei aso. Lātou lava singa ma whamoe moenga le lei o le so. So soani siu fonga le lau mua mana ngā luenga le lei uma. Na ia nāti na e pēr mea le lei. Ma le au ngā. Mo le manuia lau tele o nisi tangata. Tātou malanga ia ma lau fio. Moa au muli au le mātou whai ngā malanga i le lumana. Mauti no ai le mātou saunga le mū I lau tau singa le lei. Nisi nao mātou manao tamā. Tui nā tu uma ma le loto whaafitai. Ma le whātua tua e te whaafonga mai tani mai lo walofa. Na wau mātou wole ma wala au atu. E ala lava le suafa pele o Yesu Keriso lo walo. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pese I le vihinga o le atua.
whaftetele I lau suatu fue mo le whafoina o tanto masini ne voyaso wa le whafoina o tanto a sisinga whamalo ngā lulue whaftai a manuia le tu e uto whaiva le ngai ai ma le tautuina le tunu ma le manu le whafonga a whtai ngā lulue ia manuia whaau ngā luenga ne vai aso ia maranga i te fōi masina fōu manuia I le alofa le tua tato whai o le titalo tu mamai e o mātou lunga malunga lau whanau pua ngā tia o mai le lalolangi le alofa tu no tele o lau fio le tua o lo mātou tama le alofa silisili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali I ma lo mātou whaola tu mau I mātou le mawhatanga whatasi ma lo wanganga pa ia nei se iau I le whavavau e whavavau lava amene ma amene Ua whafonga le tunu uri tātou purkalame o le asiasinga o le nei foi tai au. E renga tei leo le nei masina atoa na whianga iai le sunga le to ina manolo, to ina, a whaiwhau to ina manolo pensione, Reverend Elder Sati son ete ma tātou purkalame. E te tonu na foi whamarusi au le whingalo le tunu o mese lava o e po foi o lo whianga I mai o le tino maru I tau o le nei soi fuanga. O le tano le tunu ia ngale lei mo penso I fua lau le lei o le sunga le to ina manolo pensione. O foi lo na malosi whamanuia le tua le anga iatu il whai unga le vai aso ngale lei foi I le whale tua male a inga lii. Whaftai tele lava. Ua 2 minuti o te elsu tasi a mai alvi inga le tua la whafong mai ai. E ona soso o lo le mal tātou porkalami o le lalolangi o aso nei. Whatau te le fionga la wano ati lawa.
Ia, usi mai lon whaafonga na tunu o tātou porkalame o le lalolangi o aso nei. Tātou te ere fionga na wano ati lawa. Ia usi mai lon whaafonga. Patalo whāture ngā whiwhi tele nei tū la, lau fionga lau wano maa loso I fua. Ia, whaaftei tele lama, lau sunga tu fue, maa lo lama le langi umama le soi fua manuia. I le nei fo I waenga o le tai au ma le aso. Ia, maa lo le whaatotoa, maa lo fo I tau ata I le tātou ngā luenga. Ia, mai whiwhilo fo I mawan le amanoa to e whaatalofa whaafeilo I tuai. I le maru uma lau whaafonga I le nei tū la. Ma lo lava le langi ma le soi fua la de lei ma tu talusia o lo so longo le lei ma manuia lo tapo inga e le nei vaenga o le aso ia au te fa befo io na fi fa dalo fa tuai I le mamalu o lo o tapo mai I so se I tu langi o le kilope ia o lo o tu ia le tutua ma le o nanga le nei al tatu wale sfa se la lau le si fonga o le lo mua ma lo lava le langi mama le sui fua lau le lei ia mai whaatai tu fue ia o a hoi so mai le tātou ngā ruenga nei pe a on zilfia ia o lo o iai sa mo nei mo nai ta upu fo I whaale ainga ia ai ma wala lava noa e whapea na tātou fe whaasoa iai ia nei whaapoponga o le tātou tala ia mo le pol kalame pe o na māsani ai I me tupu I le itu ma le itu o le lololangi. Ia, I le nei la whaapoponga, ia, fia e whaelo atu, e mumu foi o na mātou o to inatu, ia nisi o mea o lo ari ni mai, I lo tātou I tulangi I tonu o Aotearoa, mai se le Pasifika, ia, ona se e toi foi lea isi vaenga o le kilope, I nisi o mea o lo tupu ma diali mai ai I le nei lava mai. Taimi, ia ai usi mai pea le whaafonga. Ole tātou tala mua, ia pe ia on silfia ma whaafonga mai ai o le so o se aso malu lo tele mo tangata uma I Aotearoa atoa. O le sauninga alo ia whaale malo mo le whaamanatuina o le aso malo lo le nei o le Matariki I te tonu o New Zealand. Sa whaia lea I le tai awana le I la I le nofuanga mo whaaseenga I le Kiona ingo o le Triple Cone Ski Field e le mamao ma le nuu o Wanaka I le motu I saute. Pe tu sa ma le lua se laula whai o tangata sa whaatasi ai I le sauninga I lunga o le maunga. E awhi ai le li pālemia ia Christopher Luxon, ma isi tai o le whainga mālo, a toa ma tai o pūlenga whaaloto I whale, ma le au whai pisi nisi I lea fo I wahenga o le atunu. O le autu o lo whaamamawhaina I polo kalame ma sao ninga whaamanatu o le Matariki le reito sanga. O le whaapunga whapea Matariki Herikai. Ea, o se whaapunga whaamaori o se mala aulau tele mo tangata uma. Ina ia mawhau whaudo loto e le ngata I le fonga tau mawha ua maua. Ai, o le sio manga na maua mai ai. O le aso malo lo le Matariki, o le aso lea o le tausanga fau I le talitonunga wha Maori. O le taimi e whaataistesi ai a inga manuu mai tu malo le tunuu. E manatua ma mana tunatua I e ua maliliu ma ua whai langi le wholaunga. Ma whaali ai le fia ma le whaavitai I mea ua maua I le nei taimi. Ia ma whai ai fo I mafuafuanga whaataatutia mo le lumana ai ma le anga I luma. E tele isi sauninga ma polo kalame mo le whaamanatuina o le nei aso o lo whaangaso solo I le so I tu SS o New Zealand. Mai o se aso malo lolo tele mo tangata uma. Ta puni ai ofisa o le malo a mai se kompani malo lo I fo I maonga I pe o no masani ai
I tai mio isi fo ia so malo lo fo I tele o le tuno o le fa to a lua to sanga ta lua na lo ia le avea o le nei aso ma so malo lo I tonu New Zealand e fo ringa tu tusa le aso malo lo le nei ma le aso malo lo o le eseta e fe suisu ia I to sanga uma le aso e pa u ma fa ma malu inai ai e mauti nola va o le matariki a le o uni o iulai e pa u iai e peila o le tausanga le nei o le so le aso luas fulvalu le nei o uni la lea ua faa ma malu inai le aso malo lo e a mai o tula fono ma sani o ngā luenga e faa ma malu inai I le nei fo I aso malo lo o lona winga a fai e te ngalue ma e fai ngā luenga ai ia e te taua ona e maua le tutongi o le time and a half ato ai ma se aso e te malo lo ai. Ia mo tau ina manuia ia le aso malo lo le matariki le malu le tātu tunu I New Zealand. Ia mai se o le alo atu I le whai ungo le vai so umi po le long weekend. E lesi vaenga o le tātu tala. E lata I le afa miliona le a whai o tangata o New Zealand. La tau tele o maua le sua vai tau mafa le lei ma le saunga le mu mo le soifua ma lo ina. E tolu ia ni ripoti sa tu whaatasia talua I nei e le pulenga o nanga o le sua vai le ta ua o le tau mata ROI ua maua ai le ua iata atoa o le tūlanga o le sua vai tau mafa o New Zealand. O lo wha mamafa ina mai fo I nei ripoti uma e tolu le tele o le mau whaafitauli o lo iai I le vainga ma le pulenga le lei o le sua vai e le mo mia o le vaenga le ta ua o le wastewater ato ai man sua vai le maua I le taimi o a wha mati bunga ma mafa. Ua whailo mai e le pulenga o le vai o New Zealand, le water New Zealand, o ia li poti ua manino mai ai, e tele nuu mai tu ma lo, e le o saunga le mu le sua vai o lo lātou maua I le taimi le nei. E le ngata I lea, ae o lo ta ua I nei li poti uma, I atunga lunga ma popolenga I le maua lunga pea o le fua o le siawa, le e whaingoina o le E. coli I te tonu o le sua vai, a toa ma le tele o polkalame whaafautua o lo o whaawau pea mo se taimi, e tusa o le te tau na whaapuna ina leo mua o le sua vai, a toa I fo I ma whaaringa whalawa I tele, e la pata I ai, ia le aua le tau ma whalia o le sua vai, e whaonga ia whaaringa e kaumpani whaalapo tonga, e pulea le whaasoa soi nātu o le vai tau mawha. Whailo mai e le tamaitai Insinia Sili o le Water New Zealand, Leslie Smith, e o atu I le whaase lau walus fulmo le iwa awhe, le au whainga o tangata o lo mauolo lātou sua vai tau mawha, mai pulenga whaaitu mā lo, e le o lava I le puipuinga o le sua vai mai siama, I le whainga le whaingoina o le Produce Soil Protection, ai e o atu I le luas fuma le lima a whele a whai o isi tangata, o lo lātou maua le sua vai, e au noa mas le iaio ni puipuinga mai siama I le tonu o le vai, o le Bacteria Protection. O le aio se puipuinga mai siama e awala I le Produce Soil Barrier, na ta ua e whapea, o le mafuanga au tū lea o le tū lai mai o le whaafitauli, lea na pipisi ai le maaie ngoa o le cryptosporidiosis I le ai o Queenstown I le tausanga na te nei. Sa whailo mai fo I le tamaita Insinia ia Leslie Smith. O lo o manino mai I li poti pei o na ta ua nei, ia vaenga e te tau na vawe whaia I aise tonga fiti, ina ia whaale leia, ma fo ia whaafita hauli o lo a fia ai le sua vai. O le tasi o ia li poti pei o na talanoa ina nei, o lo ta ua ai le tele ma le wha le tele o le whaale tonu I le saunga le mu o le vai, le o lo tu ina atu ia onga, o lo pulea e la tau lama o la tau vai tau mawha. O le iwa 15% o a onga e pulea e I la tau lava o la tau sua vai. E te tau mai ua mana o mia
le toe wha le leia I le taimi nei. Ai o le valus fumal 52% wa onga uma, e le o tau sisi I le tula fono, ona e le aini a lātou fuafuanga mo le saunga le mua le sua waitau mawha. O ia tulanga, e tusa ma le fāsifu ma le lima afe, le a whai o tamoitia o ngā o loa fia ai tu ese o New Zealand. Sa wha mawhaina mai la Smith, o tamoitia o ngā umanei, e te tau na lātou maua le sua vai mama, ma le saunga le mu, mai paipa o lātou wa onga, mai o se tulanga, o mana o mia wawe aile matanga luenga wa onga, ina whaia se fuafuanga e whaale le iai. Whaadia mai la e le whaatonu o le pūlenga o au nanga o le sua mai, le taumata ROI o le li ngoia Alan Bracknell, a tonu o se tulanga le lei ua mai te wina, o loo to tele ia tangata o New Zealand, o loo saunga le mu, ma le lei le sua mai tau mawha, o loo la tau maua I le teimi nei. Ta ua fo I le li whaatonu le nei, o le tele lava o pūlenga o nuu mai tū mā lo, e tele ia puipuinga o lo iai mo le tautau fiu fia leo whaapai e au fia ai le E. coli whapea ia le cryptosporidiosis ai sa ia whaamawhaina o lo tele pele a manoa mo le sanga whaale leia tili o ia tulanga ai tāua le lo mia o li poti nei tolu o mawhai ai o na mawai le ata atoa o le tūlanga o le saunga le mu o le baitau mawha o le atunu u a toa. Nā whaania mai fwoi le li whaatonu o le maua whaamau maunga nei I le tūlanga moni o iai I masini a toa mo mea whainga ruenga ia o lo whaonga e whaasoa soi nā tuai le soa baitau mawha e tā ua tele mo le fuafuaina ma le e whaatūlanga ina o polkalame o le whaale leia o puipuinga ina ia bauti noa o lo le lei ma o lo saunga le mu matala whengai le sua waitau mawha mo le soifua maloloina lo tele o tangata uma. Ia ai usi pēr lau whaafonga. Tātou iei pēr I le tulangi o le Pasifika. Ua maito wina le whaapisi-pisi o mata upu tau I whainga pālota I te tonu o tumotu mai tulangi o le Pasifika I le neitau sanga lua awhe lua sifuru ma le wha. E lenga te lea, ai ua manino mai e tele lava ina launga te sia tunu o le Pasifika ua whai mai o lo whea ngai mālatou pālota I le neitau sanga I se whaafita uli o se whaale tonu e tasi. O le tunu o Tuvalu, whaapela tunu o Solomon Islands, e pei o tumotu ia o le ua umālatou whainga pālota na whiliwhili ai I sui o lātou pāle mene. Ae o le tunu o Vanuatu, o lo lata mai nei o na whaatino ia se lātou pālota whaapitoa o se lātou National Referendum. Ai, o se teimi o le nei lama tu sanga, o le awhai ai fwoi pālota a tu motu o Palau, ai whape ai ma le atu Kiribati. O le tu sanga nei fwoi, ia pālota mo whainga mālo whaai tu mālo po local elections a le tunu o Papua New Guinea, o le atu motu po le tunu o pito I te lea I te tonu o le vasa Pasifika. O ia whainga pālota ma whainga whitwilinga uma, e ui ina ese si o se o manga ngana, manga nu o lo whaafoe ma whaatino inai, ai o le mea mauti noa, e tutusa uma lava ma launga te sia, I le vāva ma mau lea ma le pāleni, o I tu ainga o tangata o lo tau wāai, ma le māua lalo la whainga, o le to I titi lea, o te mai tai o loa fiai I ia whainga pāngota. O ia tūlanga, ua sanga whaamautu inai,
le te le o le wā o loo iai I Kenera o e o loo a fia I upu whai o malo o atu motu o le Pasifika o te tūlanga o ngaonga e ono te le sa whaina ma lama tia ai I le tūlanga sauloto ma le wha te makalasi I le nei vaenga o le langi. O manino mai wha maunga o atu no uma le Pasifika sa whengai mai o le a whengai ma whainga pālota I le tausanga le nei lua awhe lua sifurwha. E matua maua lalo lava ma tau le ai ta maa itai na avea ma sui tau maa ma a fia ai I ia whainga filifilinga. O le whainga pālota atu vāru I le masina o Ianuari o lona tau luunga e au noa ma se ta maa itai e to atasi na sao I le tono o le pāle mene o le nei e tunu. Ae, o le foi ua whaatulanga ina mai, o le tūlangi, o atu moto le Pasifika, e au pito I maua lalo, I le lalo langi atoa, le a whainga o tina, ma ta maitai, o lo a vea masui a whaipule o lato pāle mene. E nā o le toa rua pē lava la whai o ta maitai, o lo a vea nei ma whaaurulunga o ni whainga mā lo, I te tonu o le Pasifika a toa I le nei taimi. O la ua ia, o le tamaitai e ngoa ia Hilda Heaney, lea o lo o tūlai mai I le tofi pe le stene o le malo o le atu Marisala, o le Marshall Islands, fa pe aima le fionga fia me na omi mataafa, le tamaitai pāle mia o le malo o Samoa. E iai fo isi tūlanga, e tele ina tutusa ai atu moto le Pasifika ia lato whainga pālota, ona o nei mea o whainga pālota, e tele le mau whaafei tauli, ma le mau whaaui la vei e whai mo toolia, ma whai na i ngā ruenga, tau I le pulenga, ma le whaafoe ina. O se whaatei te inga, o pālota le atu Solomona, e tausanga atoa lea na tōro pō ai, a o pālota mo whainga mālo whaaloto I whale a Papua New Guinea o lea ua lua tausanga talu o na tōlo pō. E le ngata I lea, ai o nei fo I whainga pālota, ua whaia lea I le taimi ua mai taui nai le tūlai mai o le mau wewesi, ma le mau whaafita hauli le nei vahenga o le kelope. Ona o le mata upue a awhiai le maa whealolo ai o le malo tele o Saina, ma atu motu o Taiwan. E pei ona silofia o le malo le atu Solomona, whape ai ma le malo o Tuvalu, na amata mai le tausanga I lua awhes furuiwa. Ona ave ese le la ua lango lango, mai I atu motu o Taiwan, ai tu ina atu lea lango lango sua whaale wao malo I le malo tele o Saina. E ai pei ona silofia tele tausanga, o avea Taiwan, ma paanga wāwalalata a ia atu motu o le Pasifika. E wina waenga I e lua muli e pei ona au ta ua e le aises o tangatele ma le tūlanga SS I le wāo Kenera. Ai e ma whai o nā whaina ai, ma le whaata waina le a fianga o le tūpao ti nā mata maitai I mata upu wha upu whai o mā lo. O le iunga whono lea sa pāsia e taitai o malo le Pasifika po o le forum e le tausanga te rua I rua te lua sfultoru e whaingoina o le Revitalize Pacific Leaders Gender Equality Declaration o loo manino mai ai le te tau lea o na whaamalosia o le awai ma le a fia o tina o ta maitai I te whinga taitai ma le whaia o whaai unga ai o mata upo a afiai le pulenga ma le whaatino ina o le aia te tau mo le pālota I le tonu o nuu mai tū mā lo ato ai ma le mafuri atu o le wha mamafa I mata upo wha le mā o mā lo e ono mawhai ona tūta I ai I a fuafuanga mo le whaata ua ina lea o le nei lava mata upo tā ua. E le tele ni mori mau tu e tusa o le mafuanga o le whaia e le au pālota I atu moto o le Pasifika o le nei tu a inga o whaai unga. Ai pei ona sila fia
O lewa na iai le talitonunga, male manatu le au su e mata upu wha upu whai o malo i le Pasifika e whapea. O meta upu whai o malo e mātere lava ina whaataua i nai mea tu tupu male so i fuanga masani do tonu o nuu mai tu malo. Le mātere ina whaataua i nai le vā whea ai o le au porkiki ma le au pālota ma whaalango lango iai le taunu ungo ni whai ngā pālota e whaia. Peita ai o le nei mau, ma lea tali tonunga, ua matua lui tau ina nei e nisi o tūlanga ua ari ni mai le nei vai taimi i le soi fuanga o tangata o atu motu. I le atu Solomona mo se whaata i teinga, o alato whai ngā pālota i le nei tūsanga, sa tele ina manuia i a whaato sina sui whaatu tū, sa nga i mata upu e a fiai le atunu a toa po national issues, nai lo mata upu e patino i nuu mai tu malo. Mai o ni whaato sina fo i sa whapeo na whaatau i nai i a nga waa o sui whaatu tū te to tasi, ai le o polisi o whainga whaamai whaapati. O le tele fo i o le esenga o whainga e pūlea ma whaafoi nai whainga pālota i atunu te tasi o le Pasifika. Wa tiki ai una pei whaane nefu ma lave le nei lava mata upu. E le atu Kiribati e pei ona silafia o le lato tofi Palestine e pālota e tangata umo le tunu le e mafuai ona ave le whaataua le au pālota i mata upu mo le tunu a toa. Ai o le uti po o le ai fo i ni wha mau maunga i tusa o manatu malangona o le itu pao ti nā mata mai tai Pasifika. E noa ti ai mata pulaa lo tātou malamaanga i manaonga malawa singa o le nei tu pā o le au pālota i to tonu o atu motu o le Pasifika. E wi ina e leo au fia le Pasifika i suenga wha ale vāo malo i manatu malangona o le au pālota ai o le ua whaavaina le suenga ua whaingoina o le Pacific Attitude Survey ina ia suia ai le tūlanga mō le angai luma. O le amtanga o le Neipol Kalame pe o na whaatino ina aini sa i linga se lua i sa moa i le tausanga luafe lufutasi ma Vanuatu i le tausanga na te nei luafe luasfutoru watangi ai ma tātou maua ia sina malamaanga e tusa i la afianga o kenera e o tangata i mea nei o whai ngā pālota. Wailoi nei sa i linga e lua, o mata upu au tū tau upu whai o mā lo, e le whaapito i se kenera e tasi. Ina ua whesilingia la au pālota po le a i le mata upu au pito onga ma le tā ua o whea ngai mo lo lātu o tunu u, sa whaadia mai e le tūpāua li i e whapea, fo i matamai tai i atunga lunga, i le tūtau i le tamau ainga, male soi fua maloloina i Samoa, ai o Vanuatu o le tulanga o le atina e lutele masuinga o le tau. Ai o le matau po winga i le esenga o Kenera, na whaiko fio no manino i vesili e winga i le a fia, male awai i upwhai o malo, male tūlanga tu tūsai o a iana tau, wha upu whai o malo. O sa mo Vanuatu e sili atu o na to tele ali i e fia, ma fia awai ma fia i upu whai o malo, nailo le tu pao ti na matamai tai. O sa mo hoi e to tele atu le tu pao ti na matamai tai, e iai le manatu, e le ai ase tūlanga i popole ai, o ai, ia le whainga malo e tūlai mai. E matua manino mai ai le alangona, ia le tele o le tele o le vā, ia o le tupā i e lua o li i matamai tai, i mata upu whai o malo. Mai o se tūlanga o manatu, e a fia ai le tūlanga a toa, o whai ngā wha demokrasi i te tonu o le Pasifika. Ua manino mai foi nei sa i linga le tūlanga māua lalo o la whainga o tina matamai tai pe a whaatusa i le tūpāua li i le avea matangata pālota,
ia po le vea mo sui whaatu, ma vea ai ma foi pule, ma e o ia tūlanga, e ma fuai o na ma fuli i le tu pāo li e tūlai mai i ia tūlanga, ea ma tilia ia o na taule ai, ma toa ngao le tu pāo ti nāmata ma itai, ea a fia i tūlanga wha au whai o malo i so se maenga. O li poti ma wha mau maunga uma e tūsa o le nei mata upu i le teimi nei, o sanga wha mau tui nai, o se wha fi tau li tele le nei, e le tau na sila to toa i ai, mō lea ngai luma. Ua manatu ai lau whai tō whai mata upu tau whai o malo, e mana o mia, ia le tele o nisi sua e ngai whaia, ina ia ma whai o na maua atoa le tūlanga sao, e le tau na iai, i manatu malangona o tangata, e tusa o le awhianga o le tūpā o tina ma tamai tai Pasifika i mea tau i upu whai o mano. E te ele manatu ma fuafuanga o whaia, e ina ia tau whai ai, e maua se fofota la whea ngai o le nei whaafi tauli, e pe ona si le fia, o sa moa le o iai i alona quota po o le fua whaada tau o la whai o tina ma tamai tai, e te tau o na vea ma sui whai pule o lona pāle mene. O le atu nuu mua le nei le Pasifika ma le larolangi, ua whaatu la fono ina ai le pasene te tau o na iai, mō le tu pāo ti nāmata mai tai i te tonu o le pāle mene, ina ia fo iai, le mafuli atu leo sui a whai pule i le tu pāo li, ai tau le ai, ia po o le matua le ai lama o se whai pule te mai tai, e pei ona sa sawa ai le tele o tau sanga o mawai. Ai mole nei taimi, ua wha mautuina, o le ese senga tele i la wha ingo li i mata mai tai, e a fia i uku whai o malo, ma tūla i mai e vea ma whai pule o pāle mene i le Pasifika, o se wha whita hui o onga, e mo o mia le whai o wawe i ai o se fuafuanga. Ia, ai se i vai foi lau wha fonga mai hil tātou pōrkalame, ona toi wha wau o tua ila lea pe a taliu mai. Se lipoti mai Amerika, ua tuina mai se lava ta inga a le tamaita ilo ia ngoia Alena Haba, lea o lo tu mo le lio Donald Trump. E whapea, e mauti noa, o le a tele ia ni vevesi e adia di mai, pe a whai e whale pui Trump, e tu sai o na whaamau nia lona solitula fono i lumo le whaamsnonga, i le mata upo e a fiai, ni tupe sa ia te tongi sa mai tai, e whape sa whaia sa la ua whaanunumi aso ua mawae. Pei on si le fia, tolu sa funu whaala o whaingo mōlianga whaasanga ia Donald Trump, na whaamau nia talwai nei le whaamsnonga i le ai o New York. E a fiai, ia lona whaasese ina leo whaamau maunga tau tupe, sa ia te tongi nātu i te maitai e ngoi a Stormy Daniels, o te maitai whai tifanga. Ina ia tāu fiai, ia le whaasara lawina e lea mawhine i se tūlanga whalawa i tele, o le la ua maftanga ma Donald Trump, a o loma i le whainga pālote tele a Amerika, i le tausanga e lua awhi se furu ma le ono. A o whaangasora i le ilo ilonga o le nei mata opu, sa tele ina whaitio ina Donald Trump le whaamsnonga i le whaaitu au ma le tau whaaleanga i a te ia ma ana tau mwhainga e toe fia se e le tofi Palestine o le United States. O le la ua whaatulanga ina mai o le aso se fumaltasi o le masino fau o Iulai o le a lawina ai le whaai unga le whaamsnonga maulunga i New York mo le li o Donald Trump.
o lona winga e lau le whaaiunga o Trump a au luma na iai le fono tele le parti a le Republican o le nei whaat singa tele o lo wha moe e fili alo iai i Donald Trump e avea ma sui tau wao le Republican mo le paloto le tofi Palestine i le masina o Novema. O le nei o whailo mai o morianga o le wha seina o wha maunga tau tupe e mawhai o na whale pui ai se tangata e sori tu la fono ai i le umi e o i le whātau sanga. Peita ai e le i whailo ina mai e lo ia le marlo pe o la tau wha moe fina wina se wha salanga wha whale pui pe le ai. Ele i manino mai foi pe o iai se wha moe o le li wha amsino sa whea ngai ma le nei ma ta aupu o Yuan Merchan pe ua ia fuafuaina ia se whaasalanga whaafale pui mo Donald Trump pele ai. Ai, i se taunoanga te maita i loia o a Lina Haba i le Port Kalambe o le Hannity a le Fox News i le vai aso le nei, na ia whaali ai e le o iai suna moe e whaia se tālu sanga ina ia aua nei tu ina mai le whaamisnonga se whaasalanga whaafale pui mo Donald Trump. Te wai o na o lea e wha tō sina ma tā pena i a Donald Trump mō le pālota o le tōwhi peles. Ene, tā ua fo i le te maita i lo ia le nei, o le a whetūtu na i pē o ia ma lo ia le malo ina i loai, ia po o le a sala tau whautuanga e tūsai o le nei ma tā opu. Ea ona se e mai leo le tātu tala i se lipoti la tau mai i Australia. La nei ufa amauni mai e le pulenga o le whainga malo le stete o Victoria, le matua pepesia i le vaenga o Australia, o le wha mai flu o manulele, le ea whaina te le ai i ati nae ma whaatoanga o la fumoa ma pato. Whailo mai ai fuafuanga ina ia whasi matea le sili atu i le miliona la whaio moa e i se vaenga tau mwhainga e tau whiwhia le pipisi o le vailusi e ma fua ai le bird flu i isi whaatoanga maati nae o moa i le tonu lava o le stete o Victoria. O le teimi nei e fitu la whaio whaatoanga maati nae de tele o la fumoa i le tu i saute sifo Victoria o mauti noa la whaina ai o le whaitau fia se laua feo moa i le vailusi vipisi o le avian flu. O le masino me, o lo whamawina na amanta ai o na vipisi le nei wha mai i se whaatoanga wha apitoa mo le fua moa i se vaenga e lata i le nuuingo o Meredith. Wha ilo mai la le li o Fisisili o le vaenga o le fumanua le stete o Victoria o Graham Cook. O le whaatoanga o pito lata mai nei, wa fia le wha mai, o se hatina tele e i le vā o le af, se lau limo se fulu afe, ma le lua se lau afe la wha i o moa e mawai i le fua moa. Ka ua le li ofisa, o lo ngā rulu whatasi le mta ngā rulu ngā whaatoanga, ma kaumpani, ai mai se lau whai whaatoanga, i le tongo fitia o le nei wha ale tonu, ma le wha mai e pei ona tula i mai. Taimi le nei e tu sa i o wha maunga, wa iloa ai, wa sili atu i le wha anuaina la wha i o mo ua mamate ai le bird flu, na ilo le tausanga i lua afe lua se fulu. Le a fōina pipisi ai le lava wha mai le nei stete, ma wha tama i ai ma mamate le sili atu i le wha se lau afe o moa, ma isi manulele au fi ai pato, o Anews, whapea ma le Turkey po o le PP. E volingo mai la o le tumalo e ngoa o Golden Plain Shire. Stasi leo vaenga o pito tele e mawai le fua moa, ma le ano le moa i le tono le stete o Victoria, le o lo malosia i nei le pipisi o le wha mai, ua wha maruina i nei se sone mo le puipuinga, e tu sa ma le se lau kilomita mai sifo ngai se sae o le stete e au fia i le tonu ia wha ato angai fitu ia o mautinoa, o matua hafa ina i le wha mai. O uwa i suenga le mtanga lunga wha to anga Victoria, watangi ai, o le mafuanga o le wha mai, fo linga mai na pisi mai i manu fele lei o le vao, ma fia tuai i a moa, wha pea mai isi manulele
i te tonu o le nei se tete o au se tātia. E tasi le whaatoanga po la ati na e mo le manulele o le pato wa fia i le wha mai, o se ati na e tūlata i le nuu o Meredith. Whailo mai ai le sosi a le Australian Duck Meat Association, o le nei whaatoanga e mau mai ai le tusa o le 2% o pato o lo ati na e se tūlanga wha pisi nisi le tonu o Australia a toa. Mai o le vaenga tele o le lato marketi o whale ainga, ai mai se o supermarketi mo le ano o le pato. E tusa mo le tonu se 4 miliona la whae o pato e whasia i le tonu o Australia i le deusanga mo le fofonga tā mafa. O le ati nae o le ano o le pato i le tonu o Australia e lua company au tū la te whaafoina o le company e ngō le lava tak le tusa ma le se lau tonu se fulu le a whae o na whaatoanga i Sifo Victoria ma le company e ngō o le Pepe Stacks le whaamautu i le stete o New South Wales. O whaamautu i na mai o le whaatoanga e tasi i Victoria le ua whaina i le bird flu i le taiminei e na te le whaatawinatu le ano le pato i company uma nei e lua. Whaelo mai e la wata mai whaamai i pisi e whapea e tele e le tasi se tu ai ngō bird flu le au fiai le vairusi au pito silio no pipisi ngō fie e ngō o le H5N1 strain e ta atele ia tunu o Asia, whape ai Europa, o sa sae tu tonu, Afrika, Amerika i matu, Amerika i saute, a toa ai fo i male ane ta tika. O le strain le nei o le wha mai, wale ngata ina whai nai manulele ma moa, ai o wha pe fo i no pipisi e tuba i isi me ola, e au fi ai penguins, o povi, ia ai wha pe ai fo i mata ngata soi fua. Le ia afi ai la i le strain le nei o le bird flu, nisi me ola i le tonu o Australia. Ai o le basi no mati o le tausanga le nei, le ana wha maui na i le urua i tangata ua mawai le nei virusi i le tonu o Australia. O le nei tangata e wha pea o se tau mai titi sa malangatu i initia, ai na fo i mai ai male virusi o le wha mai, o lea ua maua manuia i e tonga fitinga sa whenga iai male nei tau mai titi, ea ma u whaari mai ele mitanga ruenga le soifua marolo ina e le aise mea e ono whaapopole ina i le mamaru le tunu i le ono salala watu le vailusi tua ma whaina ai. O te umwhainga Australia e tonga fiti ma wha umatia le nei wha mai o le bird flu e matua ese ma malawa ma le tele o isi e tunu e awhiai i le United States o Amerika. Whaalia mai se ripoti le ABC e sili atu ma le iwa sefuluono miliona la whaingo moa ma pato atoa maisi manulele wa whaina ma mamate ai ona o le nei wha mai le tono le United States talu mai le tausanga i lua afe lua sefulua e tu sai o wha maunga mai le no whanga tu tonu o le puipuinga wha mai pisi le US Center for Disease Control and Prevention. Ai mo au se tā lia lava la tou o loo malolosi ia fuafuanga e tautongo fitia, ma tautao fiofia ai le vipisi atu le nei wha mai o le flu o manufalelei, ia o le bird flu. Ia ai usi pēr le wha fonga. Lesi vaenga o le tātou tāla, e pei orna tā ua fo i le tātou polkala me le vai asu taluai. E do tele ia tangata o tāo fia ma loka e leo le pui ngai te tonu o New Caledonia. E au fia ai ia tā i o whaala poktonga o lo o fi nau mo se malo tu ma oti o ia tu motu le Pasifika. E mai ua whaia ne iai mo dianga ia i la tau nei sa te ia ma whaapo ngai I solo te te mo vevesi ia na ali mai a mata i le so se fulu tolu me i le ai o no mea
le laumua o New Caledonia. O le astona i la taruai, lea na awina atua i loa I whalani, ia I la tau nei ua masalumia I vevesi ma whaala velave ia na tula I mai. O le taitai, o le whaala putonga te te, a le FLNKS, o tangata ia Canucks o New Caledonia, o le lia I ngoia Christian Chain, e whatasi maisi tangata do se fulu, ua awina atu I whalani e tau fiai, e whaatalitali ai ia le taimi ma le aso o lātou whaamasinonga. Nā whailo mai e whapea o I lātou umanei na awina atu I whalani e le fita o le puipuinga e na ua maua ma tau fia mai I le taimi o se o so whainga whaapitoa sa whaie le vavao I te tono o nomea I le aso lulu le aso se furuiva o le masina le nei o Iuni. E pei ona ta mua o le pongai male mafua anga o vevesi na tu lai mai I New Caledonia ona o le te ma le fia o tangata Canucks e se fuanga le malo falani e sui ai le tu la fono fai ngā pālota I te tonu o New Caledonia e na ia whawhai mo fie ona pālota ai ia tangata mai falani ia o atoa le se fulu tau sanga tarua na nofu ai I te tonu o New Caledonia. O ia whaala belave, ia nā mani I waitanga te to oiwa, e au fia ai le to lua o ni leo mai whalani. E lenga te ilea, ai sa wha lenga I nā ima wha ma ia le tele o mea to tino ma bisnisi, e tusa le tau ma le sili atu I le tasi le piliona tā la Europa po euros. O le teimi nei, o lea ua whaataatia ia le fuafuanga le nei a le malo falani. Ua whaataatia ese, ia suinga ia o le tulafono whai ngā pālota. Taluai, ia se whaaiunga le li Palestine o lea malo, o le li o Emmanuel Macron. Lea ua ia talo inai, ia whai ngā pālota whaanatinati o le snap a general election a falani. E whaia I la so tolu se furu o le masina le nei o Iuni, ma le aso fitu o Iulai. Ai, e sidia le fitu wafe la whai o tangata ua le aini e la tu ngā luenga, ona ua whaina ati na e mapisi nisi sa whai ngā luenga I le tonu o New Caledonia, ona o ia whaalave lave. Ai, o li poti lata mai nei na whaalia mai ai, o loo whaawo pea, ona tūlai mai te a tangata Canucks e whaasanga I le malo whalani, e le ngata I le ai o nomea, ai whaapea I maisi motu o New Caledonia. O le mai aso le nei, sa lipoti mai ai e le wales whaasara lau, le Nouvelle Caledoni, sa tau mo whai ai le tusa o le tolu se furu la whai o tangata whaatupu whaalabela lave, la tau teo su whaia ia le official leo I le nua ingo o Dambi. E le ngata I lea, sa whape foi o nā ni mai nisi vevesi I isi nuu I tua atu o nomea e iai ia Magenta ma Tuban. Ai o le motu o lifu I mātu sa sae o le motu o tu o le tunu na whaalenga I nā I nisi tangata te ia le malai valele. Ia mwhapeo nā whainai ma tā fia ia malanga whaatulanga I nā ale company va lele le Air Caledoni. E pe o tulanga na au pito lata mai o ali mai inisi o te moto le Pasifika. Ia manisi voi va hanga o le kelope pe ona fa ma po ina voi mo fonge natu le tatu por kalame I le nei fa o ponga I le nei va yaso. Ia ai fa mo moe ia o le ate mo po se fa o ponga la sunga du foi la le va yaso le temi masani. Ia o le nei lava por kalame. Ma lo whaftaitele lau fionga la wano mo le tāpenanga foi le tātou por kalame ia. An le atu le tuan wha manuia foi, manuia le whai ngol vai aso e sao lau sau noanga ia la tātou whilo ai foi le te masani le vaso foi pe aulia ia ai whaftai lava. Ia whaftai foi bolo mātou a wanoa, manuia ia vai ngol toi o le au nanga mo le tautua. Ia ai whapea foi la lo atu I le whai ngol vai aso malo lo mo tātou I lo mua mani sila atoa. Ai whilo ai la le vai aso ai wha soifuia. Soifuia mai manuia whaftai. O le porkalame le lalolangi o sonei pe on whatautai e le fionga la wano ati I lawa to e maula wano e whafonga iai
i le whapoponga le vea so fau te masani le asfoi le whaftai. O le tofi o tamatane, o le mumata, i le afi, se vai ane la whasau saunga, e se launga loko auna i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se boka, lei se pia, musika i paki lia. O le tofi o tamatane, o pui puinga, ainga, se vai ane la whasau saunga, e se launga loko auna i mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se boka, lei se pia, musika i paki lia. Kasi le kama e valua popo, o le si kama e kakau. Rua kama e valu kau, o le si ofu au. O eke kumai ai le pusa le u, o la le mafofau. Ako fafie ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, le angai vapenga asa le umu. Bakungi maa asa o lo saitu le vai i a kumu. Maa i lau i a ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau i anga le wai fafo le uro le sumu. O maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le anga o maa Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka buke whai a mama. Me iengi meanga kokoe anga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su e masau i a ofi, o le a o mule mua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le lei, ma ai oi i se e. Pi i mau Spider-Man, pi i base fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako bise man. Toke tamatane, mumata, i le afi. Se vai ane lau whasau saunga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se boka, lei se pia, musika i paki lia. Le tofi o tamatane, e pui puinga, ainga, se vai ane lau whasau saunga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se boka, lei se pia, musika i paki lia. Vai mai mama, e mua mua le sua le whawhea ngainga, so oi le ma le sua, o le sa o le ngai ainga, Samoa, o me ngai whai ma masanginga, o lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga, o le moanga i le ausi, e puko e inga whamai o le IVV, o le fuela velave, o le koko o le ngausi, o le kukua i le make i, o le vau filifili nga o le apunga ki sila fia, le so ngalo kia mea, kakaunga e whaai keke, pe ia so whai special units mai meleke, ka apela songa fuai ko kusa apampang teke, pe ia ke la vese mawui e me kai skeke, ko fia o ka u, o le pui pui, o whawhinge ma makua, ia fulo kau kua a eso ea, shua ke mau le pukoi kua, whai o le palapala, ma kwa i opal mango sua, ngo o fongo whapii, wai lai kiki, le avi vii e whinga kāleanga e kose i wala lii, whai vau ka maali i o le whekalai, o whai vau le au manga, o kua ingo le fongo makai, ma aloso le ngu, e pola pui pui ma vaavai, so ma kuba la pala i te a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai, o le tofi o tamatane, o le mumata, i le afi, se vai ane la whasau saunga, e se launga la au auna, i mafufaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se boka, lei se pia, musika i paki lia. O le tofi o tamatane, o le pui puinga, ainga, se vai ane la whasau saunga, e se launga la au auna, i mafufaunga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whaafia, lei se boka, lei se pia, musika i paki lia. O le kama le mangu, e whawhanga i ke wila, whangala au i ila, o whenila, o senta ma ke kapila, o kako. Fiu e ei fusipau, salu lima, o se vae, o se sae, wai au ki poki wila, sau malea oa inga e kuki kalinga, o le kama i ki ke poko, e ngake whaonga inga, e vili leo leo e a, loka la lau koe inga, se kango i whawasenga, mai kausanga o langa kausinga, la makofu le manu, makiva le kango lima, nga o langa kuspa ia le sa lima ka ika inga, alofa lo usu, awangi whase inga, lo mafofau ia whangoa mua lo a inga, ia a aisa kausinga, o le kama samo mongi, lo kiu ke leo skai, kusa pe au sange se makiva e whafsa ngai, mangu ia sa lilo, e mafu le whakufai, whamangu yanga mai makua, lau au lo mole luma ngai, se whakalakalango, so se whawhika uli kango e fofo whasamo, o le bonga e loa, e fofo e le ala mea, pa mai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. Ito e tamatane e mumata, i le afi, se vai ane la whasau saunga, e se launga la o auna, i mafofonga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whawhia,
lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Ala tau ke tamatane, le pui puinga, aina, se vai ane, la whasasaunga, e se launga, la opana, i mafufaunga ki li. Lei se poka, lei se cheese, lei se tequila, vai a whawhia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. Ala tau ke tamatane, le mumata, i le afi, se vai ane, la whasasaunga, e se launga, la opana, i mafufaunga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila. I'm
E toi whatalo whato le whapoponga o talafou mo le ni awauli mai li si ufofonga o le laumua. E la taile lua se lau tangata na potopoto i le mawea wana leila i le Treble Cone Ski Field la Taiwana ka i le motu i saute mo le whaamamaluina o le matariki po o le tausanga fou a Maori sa awa i le palimia Christopher Luxon mai i si sui o le malo. O se whaitaimi tā ua le nei e toi tō mā natu ma mawhauwhau ai i tangata ua lango maumai ti asa e pe ona saunoa Luxon. O le autu o le nei tausanga o le matariki heri kai po o le tausa minga mo le matariki o se wala au mo tangata ina ia mawhauwhau i tau mafa whapele si o manga na maua mai ai. E tele sau ninga ma whaamanatunga o lo o whaia i le tele o pito nuu iau te aroa i le aso. O Ausitalia o le aawea maulua ai atunuu e tautau fiofia ma whaia tuutuunga i le whaatawina atu o vapes i whale talavai mai le vai aso fou. O le nei whainga whaavai fou e matua ese maala fua o lo whaonga aina i New Zealand le taimi nei. Mua o le awa ai Ausitalia o loa o le vape e le te tauona avea o ni o loa whaatau atu i aso uma. Lona lua o le alu ese mai mawhainga whaapisinisi aiva ai mamau i le soifua maloloina o tangata lautele. O fo mai whaapitoa ma tangata i whaingaluenga i whale talavai ua iai le tomai whaapolofesa wha le soifua maloloina ua awa oina le lei e mawhai ona whautua i nai tangata i whaatauina le vape pea o tau mawhai e tuu leulaula tapaa. O lona tolu o tulafono whaapitoa a whale talavai o le atau fiai le whaatau atu o vapes i whāna wā onga matupulanga talavou la Haiti. E la taile a familiona o tangata i New Zealand ele o maua se vai mama masaonga le mo le tau mafa pei ona whaalia i wha maunga fou. E tolu li poti na lo mia ele pule au nanga tau suavai, tau mata arawai, na mawai leo lua i vainga lau tele ale atunuu i le suavai tau mafa. O li poti e tolu o lo whaalia i fo i popolenga e winga i le mawalunga o le siama o le E. coli i le suavai tau mafa. E tele fautuanga o lo tu ina atu i le lau tele ina ia tau mafa vai whaapuna. Na ta uele taitai o le Water New Zealand Leslie Smith. E o atu i le whase lau valus fulu i waafe tangata na mawaina wainu mai i pulenga nuu e le lava le puipuinga mai i siama o le protozoa. Ma e o atu i le luas fulu lima afe tangata na maua le wainu mai i sapalai e au noa ma se papuipui mai i ia siama. O le ai o se puipuinga mai i ia siama na mafuai le whaamai o le cryptoporidiosis i Queenstown i le tausanga taluai na mawai suesuenga le iwas furu 5% o a onga e aiala tau lava vai e mana o mia le whaalele a atili o ati na e te tele. Valus furu 5% o a onga e le o usita ia tuutuunga o na uala tau le mawhaia o na saunia se fuafuanga mo le saunga le mu o le suavai tau mafa. Na awhai na i le tusa ma le whase furu 5 afe o tamaiti a onga i le atunuu pei o na whaalia Smith. E tatau i tamaiti a onga, o na mawhai o na inu mai i paipa mawaipuna a onga, e mautino a lava le saunga le mu mo le inuina. O le anga lulue le matanga luenga o a onga, i ni la asanga fou e fo i ai lea whaafi tauli. Ua saini ele pulenga nua Wellingtone, pepa mo ala tau fuafuanga alua lumamao mo le sefulu tausanga, ina ua mai a whelaflafo i ngā tangata lautele i maasina taluai, e winga i le whaatuputupula i o pili mo ati na e tau suavai, ma le lenga whatia o le sitanga o fua whaatatau po o pasene tului. E to o iwa whaipule na langolangoina ai to o fitu na te tee, ina ua whai ale pālota le pulenga nua Wellingtone, e tali ai fuafuanga alua lumamao. O le asi itia le averesi i le sefulu ono te simale iwa pasene mo le tausanga luafe lua wha, i le luafe lua 5 mo vaita ele, baka, resitala ino taifau, au nanga mo maliu maisi. Na iai fo inifi ese a inga i whaipule ale green ma le leipai tutono pule ngā nuu, ma onisio whaipule na matua te tee i fuafuanga ale pule ngā nuu. E whaatau atua i le tasi o vai tolu o sia i le malaiva alele whaavao malo i Wellingtone. O le fuafuanga alualuma mao, na ofia i le tasi te si ma le 8 biliona tāla a wale suavai, silia ma le selau ma le 4 miliona tāla ua whaanganga, mo le whaamai aina o le whale tusi tūtutonu fou a le te matapihi, tasi te si ma le tasi biliona tāla ua whaanganga mo whela ua inga, e au fia i le selau se furu 5 te si ma le 2 miliona tāla, mo awala o pasi mawila, o le awha upopotu pe tutongi ai tangata whaingaluenga a le pulenga nuu, ma le 5 miliona tāla
e whaalele ai whale. Ua whaasilasila e le tawhatu ora ni suinga o le awhai ai au nanga e na whamaupuipuinga o le COVID-19 e au whiai le whaamuta o le mawhaiona wa ai fuofo mai whaale ainga mo mata upu tau le COVID o le waainga o GPs awa tests mo whaafitau li e whesota ai le COVID o le a whaamuta le wa ai fua i se taimi o iluma mai le asonga fuala so mo Iulai e a mataiona tutongi tangata mai le taise fulu whātau sanga le mātutua le waainga o GPs po au nanga mole soifua maloloina pe amu o mia whesosoani i tūlanga o le whaamai. O le atu mau pea le mawafua o RATS test mo tangata lau tele mo le isi tolu masina se ia o ile aso tolu se fulu o se tema a mai a le aso o na amata whaatawina lea i whale talavai ma isi pisi nisi. O isi au nanga o lo atu mau pea le whaatupenga mo le COVID se fulu iwa e mawhai e latou e a afia ngofie i whaamai o na maua pea. O le tui o le COVID-19 o le atu mau le whaiafua mō tangata umai ta ilima tausanga nga ilunga, whaatasi mapepe ta iono masina le matutua, le aisi le atu le moomia mō le puipuinga. Ua whailoma i le minista o whela awa inga Simeon Brown, ni whaamatalanga o polisia le malo, e winga i whela awa inga i lungo le lau ele mo le isi se fulu tausanga o lumanai. O se ata o lea fuafuanga na tuina mai mo whaatalatala noanga ia mati. Na fuafua isi iti ala fonga o suau i le se fulu lua sene i le lita i le lua afe lua fitu. Isi iti e le lua se fulu lua sene i le lua afe lua iwa. Whaatasi e masi i tangata i lima sefulu tāla mo le resi talaina o ta awale i totonu o le lua tausanga. O le awhi sosoani lea i le tutongina o awala fou, ma le 5 miliona tāla o tupe le malo e whaalele ai omo le awala. Whaatasi ai ma le 7 biliona tāla o le awha alu se io o i le lua awhi tolu wha. O lotu mo pia fesili pe fia le tau e whaatupe ai awala na whaailoa e Brown i tustala i palemene o le a tele ina tele awala e tutongi le tupe mo feo inga. O lo whaamoe le malo e langolango i le whaauwhi ina mai o le tutongi ina o feo inga i awala i pitosilio na pisi peitai e le iwhaia lava se fuafuanga pe whaapefea o na ausia le atulanga. O le asona na fina la waile ungo le whaamasinonga o le tamaita i sa ave mawhaipule le Green, Colores, Caraman e awhi ono se lauta la le salatupe na whaasala ina i Caraman ma le lua se lau ono sfuluta la o le tau whaupopo a le whaamasinonga. Na matawina le whaamasino sili Jern Jellas winga le leo le tamaita i whaipule e awhi ailo nau fuatu e toi tutongi uma le tau o lava na ianga o ia ma o le taimi muamua le uatula i ailuma le whaamasinonga. Sa te ena le whaamasino le talosanga ala na loia e ave ese ai whaamaumaunga o lana solitu la fono mai o na whaamaumaunga. Na whaafaingaluenga ina se tinata la vou o na mātua mātutua i lana pisinisi o le tutoina ma le whaatau watu o fuala au whaasaina. O Courtney Jane Harris luas fulvalu tausanga ua whale pui mo tausanga e lua mamasina e wha i ona mulianga i 5 wha ai mai se o lona tutoina o la au whaasaina ma sapala i atu i e whaatauina. O na mātua o Diane May Seka onos fulono tausanga ma Kenneth Charles Harris vitus fulutolu tausanga le matutua. O lo otuli o la whaasalanga i le whale mo le ono masina ma whaamawina masini i la vae. Na amatalie Courtney Jane lana pisinisi o le whaatawatu o fuala au whaasaina ina ua iloa e ana uoma ainga na amataloa o na ola le pisinisi ma mawai le whaitau fia afe o ana tupe na whailoa le whaamasinonga na whaatawatu e le pisinisi le lua se lau tolu se 10 kilo o le mamafo cannabis na whaatau i tutonu o le whaamasina. Ua si itia le whaitawa a whaai o tangata whaingaluenga e tui nātu whaasea e whaasanga i a lātau whale whaingaluenga o na o le lele o kamupani ma pūlenga o whale whaingaluenga. 5% si itia i whaamatalanga mo le puipuinga ma suesuenga le tausanga nei pe a whaatusa i le lua whelua tolu. O lo whaafetai le ofisa sulfa inga po le tangata e filifilia e e nani whaasea a tangata taito atasi e whaatatau i le lele o ni pūlenga ai mai se lava i pūlenga o ngaluenga ma au nanga whaale malo le fia tele i le loto tele o tangata e li puti ai ni vaenga e te tau na whaailoa pe a le whainga o tangata whaingaluenga e lua se lau ma le tolu mata upolo o whai ai suenga i le tausanga nei pe ona li potia e le One News.
Ua whaalawi loi whaamaunga fōu le si itia mō lungo le numero le au ngā oi ta avale ma le au tau whaasese I lungo le interneti pe ona whaamauina I whaamaumaunga fōu. Na whailo mai ana na fiso e suenga lo na ono. A le matanga luenga o whaamasino ngā mō soli ngā tu la fono. Le silia ma le fitu a fese lau o tangata soli tu la fono I le vau o ke topa lua whelua lua e o mai ano ve mo le lua whelua tolu. O le asu enga na whaali ai, le whaatitele ina o le ngā oi ta avale, I le whaafitu pasene, tusa lea ma le se fulu I waafe, si itia le numera na lipotia le tausanga taluai, na ilo o le tausanga I tua atu. Whaali e Rebecca Parish o le matanga luenga o whaamasinonga, o le si itanga I ia foi numera, o lo o ngatasi mawhainga whaavao maa lo, lea nātangi ai fo I le whaatuputupula ia o whainga tau whaasese, ma soli tu la fono I lunga le interneti. I whafua to New Zealand, o le aso ana na whina tula ia I luma le whaamasino ngai Mildra I Victoria, le ali I luas fulu lima tausanga na aveina le ta avale, le ana tula ai mai le whaalave lave tau ta avale, ma mali liwaini ali I se to alua I le tae o le aso lua. Na lipoti ele o leo e to alua li o le pasese, whaatolu tausanga ma le tolus fulu whaatausanga le matutua, na mali liu I lea whaalave lave, o lo o tau fia pea I le whale mai isia li e to a wha, ona o manu anga tu ngā. O ila ua maliliu o ni alo Samoa, na whai malanga I au sa tālia mō ngā luenga whaavai taimi. O lo o mōlia le aweta awale I mōlianga e lua, o le aweta awale whaatamala na mafuai o na maliliu I alii, ma mōlianga e lima o le aweta awale whaatamala na whaamanu alia ai le to atele o le pāsese, pe ona lipotia e le ofisa o leo leo I Mildra. Tala fo ia mai le si fofonga o le lau mua mo le neiva ainga o le awa uli. E toi whaatalofa lo tātou tunu le whae unga le nei vai aso se whao po ponga fo ili nei, o tātou tala fau mai Samoa au se mai le whaafonga. O a fola sia marino le whionga le minista o tupe maua, le whionga tuala Iosefo Bonifacio, le si tia leo tupe nao ina mai le atunu le au whai pisi nisi, e mai se foi o le tātou tiu te le wafu, o siri atu mai tupe sa fofoi ne au ina le tausanga le nei wha al tupe, lua whelua tolu lua whelua se fulmal wha. Tupe maua mo le tausanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E fia e whailo atu o lo solonga le lei ngā luenga le nei mata ngā luenga. Ngā fua le nei wha mtalanga o no wamwhaion au sia le tele o vaenga, o ana sini au tu o le nei tausanga wha le tupe o wha angasro nei. I le tūlanga o tupe maua, e ono se lau ono sultolu tesi ma le 2 miliona, le tupe sa fuafuaina e aoina e le matanga luenga le nei, e le tausanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E o mai le whai unga le masina o me, lua o, lua wha, ua mawhaion au sia, le ono se lau valus fulu ono tesi ma le 2 miliona tā la, ai peitai. E o mai le aso aranafi, le aso luas fulu fitu iuni lua o, lua wha, ua au sia le fitu se lau tolus fulu miliona tā la. O lona winga, ua iai le whaasilinga o le tupe, sa fuafuaina e aoina le matanga luenga, I le nei foi tausanga, wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Sau no tuala, o le au whai o le tupe whaasili, e iwa sifuru valu te si man 4 miliona tā la. Na whaamanino le fionga ia tuala Iosefo Bonifacio, le ese e sengo le sene na whaamatu watu I whonu whaamai e tūmalo te itase, e ese maile le sene sa restala I mo le whaamatu I nātua se leni tūmalo. Ai pe a whaia e apaloa se whonu whaamai e whaatuina sa lato pisi nesi, e whaonga ina I eise leni nei u whaamatu watu le miliona tā la. O na wia lo leo awala masani o lo whaatu la whanu ina I le fau, I lalo o le tū la whanu, e te tawai o na toe whaia le lei sene wha pisinisi, e na ia leina tusa umai ma le au whai pisinisi I te tonu o le atunu. O nisi o I tu ai ngā pisinisi wa tele vawe le wha atu wina I te tonu o le atunu e meise le tala whātai a pia. Le ua mātai tuina nei il mtanga luenga o la fonga, o pisinisi tau papai kiu,
Le ua tele I tangata mai Asia o lo o lato whaatinoina. O ia pisinisi na whaeloe le fionga le ministaia tuala. Wa ta amilo le whai ngā luenga ma Asia ina ia au sia vaenga tāla whiangai e lalo le tūla fono e au fie se pepa wha maonia ma le soifua maloloina. Pata sei manutanga luenga o puna o wha le natura pe ua o mia fo I wha le tūla fono se lai sene e wha tuai se tu ai ngā pise nisi. O le ua folosia le teitai o le atunuu le fionga le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata awha le fontanga le pāle mene. No whanga ia o ua pāsia le kāpeneta e a ngā iei fontanga a teitai o malo le tau pulenga leo le au suia mai lo tātou atunuu. Whai loe fia me, o le mauta fono o le fale o tinama tamai tai, o le poto fono a le fale tali malo le tānoa, whapea foi ma le poto fono a le tate, ai o le fontanga au tū, o le atapu vai tasi le mauta fono o le pāle mene, ai o le āfausia se fale I tele I fafo mai o le mauta fono, e whaiai fontanga sa moa. Wa mautu foi tāpenanga mo le malanga mai o le tupo peritania ma le masiofo, whapea foi ma le tele o fale tali malo ia wa uma o le whaatulanga, e api ei niso atu nuu malato au malanga, a wa wha mautu foi ma le waa meli, o le a avea mano whanga o nisi. Na sau no foi le fionga tita I o le atu nuu, o tāpenanga iu whaatatia sa mo lea wha moe moe, o lo mulmulta ia lava le tele o vaenga sa whaatatia le whainga malota luai, isi foi fontanga whaavao malona tali malo ai le atu nuu, e ui ele o se fontanga tele whaapenei, ai le ai lava so na ese esenga. Mai o se hawa nofo in te talo atuai le fionga le tamai tai pāre mia I le atunu atoa. Mo le ngā lulue whaatasi, e teu ma whaamata ngō fia a ai manu, ai meise o ta whaala o le a uia e malo, e le teimi ato le fontanga I Samoa. Wa whaamaunia mai al kumsino mtanga luenga o leo I le autustala, le fionga wa pa aulongo I Tino Filipo, wa fase e atu se tase o malo le malo mai le lato mtanga luenga I le molia le ilona whaonga ino whala au whaasaina na mawai o le aisa, malona tau mo whai le tu inatu se whala au whaasaina I se nofo sala o lo il to ese. Whai loe o wapa au, o le ua molia na nga e le to ese I tan malala, e tu inatu se pepa sikareti se tasi nofo sala I le whalpui mai o se nofo sala na whaafale pui fo I whala au whaasaina, na siake malo le malo le to ese le pepa sikareti, ma o lato maui nai le pepa o le aisa o lo iai te tonu, wa tu inatu le mata au po le whaamasinonga lona suesueina, ma ua mōli ai lea malo le malo, ma whaamalo lo mai ai ilana ngā wenga. O tala I o le whaai ungo neiva yaso, manuia tele si o tātou wa tino o, whaasoi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Teme, teme, poi li va,
o whawhiwhianga ia whalanga nuu mai lea whioanga o sāfune. Ia matoi whaawa o tu tatou whawhiwhianga. Nā e toi whaamalo atu tatou whawhunga nei vaenga o lea wauli. 20 minute te eris fulua tau tuasi ufonga lau mua. Ia ile nei aso whareile ia te lole te le lato lo mafuta mai tutono maota malawa. Ia ona wao le aso malolo le matariki. Ia pole matalii. Ia pole tausanga fōu. Ia anai au tatou so Maori. Ia whaamalo atu ai ia pe whapefo i lewa whai malolonga mai. Ia awa whenea so malolo mani whenea so malolo. Ia mō tātou i New Zealand nei, malolo fo i whanau a onga, ia whamalo atu tama malteine a onga, alum whanau la iti, ia leo lo whaafonga mai i te tonu ia o a inga. Whamalo atu nei tātou wompa anga lungo le tasi ono te si maltasi wha mō, e o le tātou frequency, le ngatai le la tau uma lo mafuta mai lungo le Facebook, o le YouTube, ia whapea fwele tātou Samoa Capital Radio app, malo lawa le soifo manuia, malo le tawa tai malo fo i whainga malo longa ni aso whatalo whatu sunga Silulu Bolton. Malo lava, malo fo i whaftaine mafuta mai tau tuati ufonga lau mua mai lawa le fitu tai awana li lase e pae mai fo ile nei taimi o le awa uli. Ia whaawa watu le whawhiwhianga whaalanga nuu ia alea whioanga as o sāfune alo whatuai mo oto umalawa lo whaafongafonga mai ia i Polokalame a le si ufofonga le lau mua po le Samoa Capital Radio. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaiako whaafia, leise poka, leise pia, musika I pakilia. Ala tawhia tamatane, pui puinga, aina, se vai ane la whasaunga, e se launga loko ana, I mafofaunga kili. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaiako whaafia, leise poka, leise pia, musika I pakilia. Kasi le kama e valua popo, o lesi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le si ofu au. O eke kumai ai le pusa le u, o la le mafofau. Ako whawhia ngai au kua, ngā whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, le ngai wapenga asa le umu. Lakungi ma a asa o lo saitu le vai i a kumu. Ma a ilau i ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau ua ngā lua I whafo le uro le sumu. O ma a whea, le mawhainga tali e lango lango. A asa le ango ma Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka po e whai a mama. Me iengi mea ngā kokoe anga poe, ma ngā oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su e masau i e ofi, o le a o mule mua kama. Cinderella, sau oi I pe ai ke pae e. Lua lau niu le lei, ma ai oi I se e. Pi I mau Spider-Man, pi I pe se fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pise me. Ole toke tamatane, le mumata, I le afi. Se vai ane lau whasaunga, e se launga lau au ana, I mafofaunga kili. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaiako whaafia, leise poka, leise pia, musika I pakilia. Ole tawhia tamatane, le pui puinga, aina, se vai ane la whasaunga, e se launga lau au ana, I mafofaunga kili. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaiako whaafia, leise poka, leise pia, musika I pakilia. Vai mai mama, e mua mua le sua le whawhiangainga, so oi le ma le sua, o le sa o le ngai ainga, Samoa, o me ngai e whai ma masanginga, o lalafanga, e pele I lo loko whaalanginga, o le moanga I le au si, e poko e inga
for mai ole ai vivi ole fuela velavi ole go ole ngausia ku ole makei ole va fili nga ole ku nga kisila fi le so ngolo ke men ka wa fa ai keke pe ye so fa special units mai meleke ka apela so nga fu ai ko sa apang pang keke pe ye ke la vese ma fu e me kai skeke ko fi o ka ole pui u fa finge mama ku ya fu lo ko ku a eso ea chua ke ma wol ko ku fa yo pala ma ko I over mango sua ngo o fongo fa pi wai la kiki le ami vi e venga kala ngai ko se fa la li fa I boka mali yo le fekalai o fa I vole au manga ko ko ingol fongo makai ma lo se lo ngu e polo pui ma va ai so ma ku pala ke a o mo ngalo se ka kalo fa kai le to ke fa matane le mo mata ile afi se vai anne la fa so sanga e se la ngalo o amna ma fu fonga kili Laisse vodka, laisse cheese, laisse tequila, fa je fafia, laisse boca, laisse pia, musica e pakilia. Alle toffie tamatane, le pui puinga, ainga, se vai anne la fa so saunga, e se launga la bokamna, ma fu fonga kili. Laisse vodka, laisse cheese, laisse tequila, fa je fafia, laisse boca, laisse pia, musica e pakilia. Ole kamane mangu, e fa fanga I ke wila, fungala au I ila, o filila, o senta me ke kapila. Kako fiu e fusi pa u salu lima o se vai o se sae wai au ki poki wila sau male o inga ku kalinga o le kama ki ke poko inga ke fa nga inga e vili leo e a loka la ko inga se kango fa basenga mai kau sanga o langa kau singa la makufule malu makivale kango lima nga o langa fusi pa ia le sa lima ka inga lo fa lo so o ngi fa se inga lo ma fo fau ye fa ko mbu lo a inga ya ai sa kau singa o kama samo mongi lo you give those sky Pusa be au sange se makiva e fa ngai mangu ye sa lilo e ma fole fu vai fa mangu yanga mai makua lo aulo mo lu mangai se fa kala ngo so se fa fika uli ka mo fo fa sa mo le bon e lo e fo ele la mea fa mai fo a e rap bang e pe ya o ele fo ya il est c'est vai anne lo fa so sanga e se la ngalo onna Laisse vodka, laisse cheese, laisse tequila, fa je fafia, laisse boca, laisse pia, musica e pakilia. Alle toffie tamatane, le pui puinga, ainga, se vai anne la fa so saunga, e se launga la onna, ma fu fonga kili. Laisse vodka, laisse cheese, laisse tequila, fa je fafia, laisse boca, laisse pia, musica e pakilia. Alle toffie tamatane, le mumata, il est afi, se vai anne la fa so saunga, e se launga la onna, ma fu fonga kili. Laisse vodka, laisse cheese, laisse tequila, fa je fafia, laisse boca, laisse pia, musica e pakilia. Alle toffie tamatane, o le pui puinga, ainga, se vai anne la fa so saunga, e se launga la onna, ma fu fonga kili. Tangi sia fo ila ulu o se va ia ngoto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua motu sia la ufa a solo Ele faya so ulo to ae aloita ile fa alo Tangi sia fo ila ulu o se va ia ngoto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua motu sia la ufa a solo Ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Awe tali so ya ete fa ano
umama ma utotonga awewe tali so ia ete whaanoa noa olo ua lo fale na tia ua eiloa tasilua tolu fale alofa ai lima ila ua fionga ua labea iyo umama ma utotonga le mafua angalene iwailoa o le tanga le tatangi Samoa o le malanga ateine to alua na fe au si mai fiti ile masaloloa na la au mai ai o le atoa masia la pese tutuma fai mai e tata o fafine aile tata o tane a ole ala na tata yo tane ina wasese si ala pese taunu uinga tayo fale alupo wapa ayaloa ole faisua uatele toto fulo ai o fafine ma ua sui ai si ala pese fai mai e tata o tane aile tata o fafine sila sila isitama ua taatia o le tufunga lea ua amatalia talofa ua tangi awewe ua o te solo o le au tapulu tele sole sole ya elo totele o le ta alonga fata matane e uilava ina tinga tele ai muli muli ane ua e fefete o atunu umale pasifika wasili sambo aleta utaua o le songa imiti wasavali vali mai ua fe ila fimai ona faila o asofa ai fofa amuli alia fa atu aloa selu fa alaufa o le singa no fa apea fa auluta ua ova ile va salao lao ai ua ova ile va salao lao Tata mai mai siva siva mai siva mai siva mai siva siva mai lue olu mai lulu olu mai siva mai siva mai siva siva mai lue olu mai mai tama tata mai ata ata mai ata ata mai ata ata mai ata ata mai tata mai mai lue lue mai lue mai lue mai lue lue mai no mai lulu
Whawhiwhianga so I whiwhinoi ia wale nea wa uli ia whaafonga tapua e mai fo e tatou au whaafonga nei tatou ta mamati na matutua tono maota malawa ia matou te toi whaamalo atu. O leana avatu I talafou lea wa uli nei. O Australia leo lea avea matunu mua e tautau fia le whaatau atu o le vape. Ia po isi tu ainga sikaleti fo ie le e whamai la ititi le nikotini. Tu sa la e amatal vai aso fou. A wale to telefoina I tata wompa anga mai Australia le mafuta mai. O le vai aso fou e amatai ona whaatawina atu I whale talavai ia le vape. Ai whaatapula a foi. E la foi la to wa iaito mai whaapitoa. E whaatapula ale whaatawina atu o lona winga o lea e le mawhai ona to e whaatawina I tamaiti po tupulanga talavau la iti. Ai o fōma I whaapitoa ma tangata I e whainga nuenga I whale talavai. Ia o lea whaifo ona la tō whautua ina tangata a me se lavai la tō lo tam whai e tāo while ula tapa. Ia peo tula e la fo tula whono mai a inga ia e le whaatawina atu o vapes. Ia o lea lao ofisili tangata. O lea le meo ele mawhai New Zealand na whai alwaenga lea. O lea me le whaataita ai New Zealand ia Australia. O no taimine ia tātou New Zealand. O le sa o loto ala whaatawina I whale o loa. I le tele o whale o loa. Ia tele o vape shops ia. Tawatawhane o dairies. Ia o isi la tutula vitutono tamai whale o loa fo ia le au intia tulo. Ai pe Australia mana ia tele le si ia le la sanga lea mo Australia ona whai mai o le ali toi wawai I vapes o se whainga whai lea whaapisinisi e mawa ini tupe manipolo fiti. Ai o lea awe la tau wha mua I le soifua malolo ina. Ia, mana ia patipati me tatou Australia pes tulanga leile o te iloa ele o misi lava I tatou talafou ia le tele o tupulanga talavou mwhana witi. O le la ititi lava o le ono tau sanga. Le olo tango fia le vape I tonu lava I o New Zealand. Ia ai, mana ia mo le alo luma I Australia. Ia talo sia ai, whai ai se ala fua whaapea a New Zealand. Ia pui mai fo I tato walom whanau. O le vai fo toi luas ruminu te tali tu lai tasi. Whavifianga mai le Pacific Love. Eva mai le Pacific Love. Tato te eva le Pacific Love e fa mai o le po le apatuna e le lololo e te le mai fo iai eva iai fa te ai no vai ia ti tais tia seka risa musica te fia ai so mai lo panga fa manga iai la we panga e uma o le polu ko fo ia ko fisi o fa ma fanga yeah ale ai fo yo le nga ko isau kasi ma fanga Seki ai au fika o lea ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Say Maya, sing the fun. Say Pama, Rustino Way. Make it Cassie, make it was so let's say 544. Fire Lima, Fire Way. There are F in the way. SS, Malo Musica, it's a vibe of my eye. Yati, Tais, Tia, Seka, Visa, Musica, it's a FI. So my low panga, Famanga, Yaila, Webanga. Uma ole polu ko fo ia ko fisi o fa ma fanga yeah ale ai fo yo lenga ko isau kasi ma fanga fa seki ai o fi ko le o ko mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. So my
whakawhanga, yeah. A le ai fo i ole ngā, kong i sau kasi mā whakawhanga. Whaseki ai au whika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down.
the first 1963. With the new year comes the first... Isau yata Nengata ula ole afo I o Uamaliela ufa alo Ole a ofo I Uamaliete umalo I
Whawhiwhianga ia o le pai ai le foe, vivi ingo la fio anga o a sau. Ia tēne o ngata ula, whawhiwhianga le lena, te len sa ai le tau salo sa moa, ia tamai tai a moe moana Swinky, ia mana ia fo ile, tula mai fo o sinalo le atunu o ilana paya inga o le Miss Samoa, ma le Miss Pacifica, Miss South Pacific, ia po le tau salo Samoa, ia ma le tau sala fo o le Pacifica, ia ilana paya inga esele mata ina le teleo, o vaenga fo i samwhaiona oni matati ana ia ausia, ia whetawi fo ilana tula i maia ma le whatawa ino tūmanga nuu le na whai Hawaii, ia ai le whaila whai atu le Joko me Samoa, ia o te iloa e tau la mua fo ia ai me se la mal whalau iloa ino tūmanga nuu i vaenga le turisi, ma mai atu tele la walai whewa ai ma le au turisi e pue ata i mataanga ma vaenga tāua fo ia ma nei mai mua, ia ese o tato atunu i Samoa, ia tele fo ia lau fai TikTok o whaongal pese le fai lato siva Samoa, ia ese le mana ia toi whamalo atu toi 3 minute tā le itu lai tasi, e le tato polkalame le itu lai tasi, ai au inatu pe tato whawhiwhianga swhiwhiloi, ia o whamanatu maasani lava ia ele nei awa uli, whiangai fo i malolonga, ia waile o le aso malolo, ia le whainga ruenga lava nisi, ia whatete ingo lo matala pia whale o loa, supermarketi, ia o lo ele o malolo fo ele tato tautua ia le siufonga lau mua, le e 5 lava aso le vai aso, e mwhaiona e whaafunga i pokalame i nungo le tato app, ia po le aso atai au, e mwhaiona toi awina toi le pokalame o le aso le nei pia whapea wa emisi. Awane ngalo le tato api o le app o ngana Samoa, ia tui fo lau telefoni, ia e mana e tele vaenga tā ua ia o whaleonga upu e me se tātou ia nao mai wangalo nao mai ia le wangalo wha Samoa, ia mana ia toi hawa o ane ilau ngana. O le whawhiwhianga mai le ngata ula, band Esilia Samoa e moi, vela mai loa male umuru au, male miti e leni, miti e leni male umuru au, tama na lava na leise meat, leise vaspovi.
sia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa o te fo ia tu tafa atasi ma oe No fo bea ia o te arua Aula ufa tu lava oe Samoa
matai Aua olo na sua faua vaelua iai Tauna na fua le tetea Ai mani no lava o le mata o le vai O le a ano moni ua le toi ai ni matai Se ona fili fili sui o le fono sili Ina ua malo le leilo a ingilisi O isi fo iwa popoto i le ingilisi Ai le ai o se fa auta uta Pele o ta fa ingata e alona i Ia o le whawhiwhianga me le sunga ia puni, ia o le puni a la waa, toi whamalo atu, tato au whafunga maasani, Neas Whareile, ma nei fwoi Neas Whareile, ia teilo fo ilo wa tele fo ila tau uanga ia tui whale o loa mo whaataunga. Mo tino ala volo ia pa u i whale o loa ia ono le matariki. Tele ia wha moe moe lo sau nia fo ia pule ngā nu, tato la vai puri rua ia tato nā mata mai laso luluona whaia ia tatala ia le potu i le arena o lo o mawhaiona oi mai moa ia i le fitu ia whaiwea me i whaatawa whao i tamaiti. Mana ia wane i misiana ia vai ngai ave ia alum whanau whaatawa whao whaamatamata ia ua lewe mana ia le tu ua la onga le aso. Vai aso fotu ua alum whanau i las Whareile ia ona alu foi leo le tuanga o le kuata lona lua. Vave tele ia le alo tausanga. Kuata lona tolu. Vave tele alo tausanga. Ai o leana abatu foi talafo wana leila. La tail afa miliona o tangata New Zealand le o maua ia ni suavai mama. Le suavai mama inu. Le na whaalia i wha maunga fo. E li poti le nau mai. Tele o isi pito nu o New Zealand o lo ile popolenga fo ilea e winga ne mawalunga o le E. coli. E. coli pe o bacteria polisiama le mamau i le suawai tau mafa. Le olo amai pe fautuanga ia tau mafa ia vai whaapuna. Ia i o fautuanga le mai le Water New Zealand. E ia le whaamai fo ilea le na mama e pe ngasi ia tangata i Queenstown, tau sangata luai, mafua mai le parapala o suawai. Mana e foi i nei taimi ia,
lo mato ina whapapuna al swa vai e tele la vai na whai mai awa le inuat paipa. Pets whaalongo e aso i tato mātua e pe ote fo ile pe whaalongo mai la inu paipa. Tato Samoa, ia, nai sila fia o mai tinga ona palapala ama on whaalongo tu le siwa enga ia me fo e ta o kunga le pini manu ni ia pe awau ese ai inu le vai mai le tane ia te le foi whaata noa e tali le swa vai pe ata to te pai si o tato atu no sa moa ia sona moa ia le rewa mai fo ia tala i tala fo ia e mata itu ane le vaenga lea awa e matua i mawai lava le manawa tata ma isi wha ama ai pe a le saunga le moma le swa vai tau mafa. Ai ole a watu nisi ata tofa vifianga 10 minute te ele tasi fatoa whaamuta tatu tautua i le itu la e 5. Whatalo whatu le tina ia Rachel Sifa. Ia le matamata mai Glen Inns i Aukilani i Sasai. Whamoni ele atua whaftaila Rachel. Ia lo whatu mo oto malava o fiu semo le tufunga malpese la tanga ngana Samoa. I'm a
Whawhiwhianga mai le penina o ti a whau ia ma le whawhiwhianga na ia o Molinoo. Toi whamaloa toi le nei vaenga o le awa uli le ua lua sulfa minute te aile tu la e tasi. Tau tua nea si fonga lau mua ia po le Samoa Capital Radio i Wellingtone o lo whasala lau i lunga o le o ala ata o le Facebook. Ia ma le YouTube ia whapea fo i le Samoa Capital Radio app. Ia e foi malana api o ngana Samoa ia o lo ia ilunga le tele o tala noanga o lo ia ilunga le talo le alii o lo ia ilunga ia le ia vi o salutonga o Samoa po le fua ia mwhaiona e a whapene na e malanga mai New Zealand wangalo ia o ia upu o le tatou vi ia na ilunga o le tatou api o ngana Samoa mwhaiona e alue tito e whaitauma whalonglongo iai ono o vaenga e tutono le api le nanga lulua e ai ia le afionga le lipule o Savelina Mamari ia na mwhaiona e sanga lulua e vaenga lea e mwhaiona le whaale oina e le tato au whainga ruenga ia vaenga o mane tutono le tato api na ngana Samoa. Ai toi whamalo atu, le na watu i telefone le aso ua si itia le whaitau a whai ua si itia le numero o le au ngā oita avale o te loa tato lava iei porirua e le misi lava se aso ma le whawhitau li o le ngā oita avale a me se lava le matou whaitūlunga o i Cannons Creek ma waitangi rua te vai lava i lunga o ala ata fo le Facebook community page a tangata a porirua e toi ti lava le se aso i le tua i lunga se sailingo sta avale e su e foi le e wato tanga o i mai lumo le fale ia mana foi mata i tu ane vaenga le ia
mauti noa o loka le leia tato taawale i le afiafi. Ia, pole au fo e wawa le whausenga ina lava e le au ngā oi taawale pe, ngā oi taawale le pōpo le au. Nei le telefona le na watu ana le la ia o mato i moalunga numero au ngā oi taawale i mata upu tau i soli ngā tu la fono. O le ngā oi taawale ma le tau wha se lunga o le interneti. Vaing fo ile fai tau wha valea. Ia na mo lunga whamai wa si iti ale silia ma le fitu afe se lau tangata solitu la fono mai le vā o ke topa luafe lua. Ia e o mai a Novema luafe lua tolu. Whaate te leina ngā oi taawale le fast food fitu pasene. So e se fulu iwa afe lau wha inga o le au ngā oi taawale na maua solitu la fono. Ia ile vā o ke topa mai a Novema le luafe lua tolu. Wha mamaunga ia na mai matanga luenga o wha masinonga le ana wha lau iloa mai le po ana po. Ia o ni wha manatu maasani lava, ia o isi wha manatu nā tautua nā ia lo sa, ia awai le tau ngofie ia, ia mi o taawale. Ai wha malo atu waifwala au tatu tamama tina mātutua. Ia wha manatu maasani lava, ia wha e mulimulita ia lava, ia tuunga mai a ingo whala au nei tusi e lunga pen whaatonu i net fō mai. Ia a saula wal whala au e te tauona tau sami mua whato a inoa ia e muli ma wholo pe iai. Ai wa per whala au fo ile le whai mai e le mo mia se ai e whaopunga fo ile wha Britania wha mai take with empty stomach. Ia e tā wai o le ta muli ai le vaenga ono e iai la vai a inga matuunga ia i le ino whala au i o nisi whamanatu wani vaenga la uli ala au i nātu ia whawhiwhianga sui whiwhiloi ia taito alua i fui oi ia whaiwengia unga nuenga i le whale ia po whaiwesau malo longa alo whatoi tautua si ufonga lau mua le nei vaenga o le au auli.
le whaailo wa ole alofa ia i taua ia soluma ia whaia umaruru ole ainga ia whai oi mau upa moe moena ia tumai i le whea alofani ia alofa me si le tasi ia tumai i le whea alofani ia alofa me si le tasi Tasia ia whaia umauru ole ainga ia whai oi mau upa moe moenga ia tumai i le whea alofani ia alofa me si le tasi ia tumai i le whea alofani ia alofa me si le tasi mana tumama whawhanga sa whemomoai se ngānu e whaafua a ele whāti me aso lenei aso ia whia ina le i whanalo ia tusi tusia ia whaia umauru ole ainga ia whai oi mau upa moe moenga ia tumai i le whea alofani ia alofa me si le tasi ia tumai i le whea alofani ia alofa me si le tasi ia whaia umauru
Siva ilunga, siva mai ilau, siva mai, siva mali e. Tuki mai along, lima tasi siva ilunga, oh oh, oh oh. Si siva lima le aule lima fafa, oh oh, oh oh. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Suma suhole elo usiwa su e haini to anga e fa amahalo si ai ti pautua ta ita si hia to anga vai hia masifu fu male si va sa oile male ulo ti e tamale umare pone mo se malo no ma ole masia ti o ma o tu mai along di mata si vai luna oh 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 oh. Si vai male aule ni ma fa fa oh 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 oh. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sila mai le langi le la le le oe o Samoa now now ya ilo loto atoa lo ola malo malosi emo Maupea o ilo
taanga ua tulo uloto atoa oe ole la o Samoa ulo ualo pamo oe ele uma e tu mau pea se yo i le unga oe ma ua tasi lo sila sila mai le langi le la le le oe o Samoa now now ya ilo loto atoa na oe la lele na oe la lele.
aina te tau I le sami e toi sua mai O ai e whaasino Ngota o le masina O se mana lilo Tau fia o fetu Lo upolonga Ua o vai vai ai Muititi Lo ulota tau mawhai Sila upile Tau mai Se vai o te utu mai Na se le ofa Le sa o fia fiai Sa oa ea Maua maua Malo si matangi Tatafe mai timunga Le fili o le tino Le asata amilo Langona o le loto Le tali o rau tatalo Lo upolonga Ua ohu vai vai ai Muititi Lo ulota tau mawhai Se la upile Tau mai Se vai o te utu mai A se le lofa Le sa o fia fiai Tau taia e tu ina nang whaalave lave Utoia tamai le ui isa tau mate Ua si I lo ulima Toi whaulo ta ainga Lo whaamangoli I tumau te aia ita Lo upolonga Ua ohu ai vai ai Muititi Lo ulota tau mawhai Se la upile Tau mai Se vai o te utu mai Na se le lofa Le sa o fia fiai
Valu ne minute te ele tula e lua le tau toma unanga le tātou ala leo le tasono te samara tasi wha moe pei ona ieli nei vae ngō le aso. E aso lua sumara valu le nei ona masina e ono lua afi lua sumara wha le tātou whai ngā malanga. Ia ile o ngā totonunga le mua le nei tau sanga pei ona iei lau tau soifua maso mātou wola. E le tātou wholaunga le nei tau sanga sa moa. Ma lona ngā lurue ma lore on sai. Ia ngā ta foile ia on le toa tele on nisho le tātou tunu. Ia lo wha pena ona malo lo le nei aso le aso malo lo le nei. Ia o le matariki o lo pena ona malo lo le tele o ngā ruenga. Ia ele o tuua i lava le tātou wha malo ia i la tau. Ia o lo wha pena ona ngā ruenga pe ona masani ai. Ia ma o le toa tele lava foi o le tātou tunu. Ia o lo o ngā rue foi. Ia i le nei taimi o le aso. Ia ile ngā ngolo loto maulalo ma tau teo whalofa mwhaatalo whatuai le pa imorungo o le tātou tunu i on tūlanga whaalupe. Ia i o tau sā mau tau whaingata, ia o le aneo isa ma tau whaamtalanga. Nunu o tuia whaatini o tau sala o tau pa ia sā moa. Mata mai lava i le amatanga se ia o le ngāta anga. Ia ele isisi mawhai ona ia ua wina. Ia o se ia ua ngata, ia ni a vea o se sala. Ia i le tātou au nanga le tātou porkalame le nivahengo le auli. A ile ngango le loto maulalo ma tau teo lofa, ma tau teo whalofa. Ma whaatalo whatu e pa imorungo le tātou tunu le nivahengo le aso ma lore taifua manuia. Ma lore taifua maua, ma lore langi mai lo tau pa ia, ma lo tau mamalu. Ngā ta fo ilea whaatalo whatu e fo isunga i whaafenga inga taulangi mo lātou whaletua. So o se whata whai taulanga, so o se tōwine. Ia o whea lava fo i se ngā luenga, o whea lava fo i. Ia le tōwine o lo o tau ngā lue mga pāti ai. Ia ona o le atua morona fina ngalo. Ia mātou teo whalofa whaatalo whatu e te o tau. Ile ngāngo le loto maunalo. Mātou te whaatalo whātu fōi, ia ili pa ia maurungo le tātou tunu o le tātou ta mamati nā mātutua, ngā ta fōi lea, ia o le loa loa lo tātou tunu, ia i le nei vahenga le aso mālo le ngā rue, mālo le onsai, mālo le tau ata ili maulau telo le tātou tunu. Nā ia tātou ta mamati nā mātutua, i tono wharita ngā ta mātua, ngā ta whailea ia o whela o fōi se vahenga o lo pena ona o tau whaafonga mai le tau tuama unanga le tātou ala leo, Mālore ngā rurue, mālore onsa i ate o tau i le nei vaenga o le aso. Whaatalo whātu fōi, ia inisi fōi o la tau lau pena, ma futa mai lungo le tātou apia fōringa ngā te fōi lea, lungo le tātou social media, ma lungo le tātou frequency, le tasi ono, tasi ma le tasi whāmo, aso wharaile le nei, lua sumare walu le nei, o le masi nei ono, lua filo sumare whā, i le tātou whai ngā malanga, i ere whai umura nei vai aso, whaaftai le alofa ma le anga le lei, o le tātou tapa au sile le langi, ia o maua i le nei lao le leu, tātou toi whailoa, ia i lungo pe au nganu le ea, ngā ta fo ile ia o le toa tele o le tātou tunu o le pena o le tātou mafuta le nei taimi ona ia ai ua le haini ngā ona ua tātou aso malo lo le nei aso ia malo la vole ono sa i malo le tau ata i ate o tau ia whaftai i la tau sa tau toina lo tau pa ia malo tau mamanu le tai au sa ia pa ia sa saimi o mali atu lo tau au auna le nei Jeremia tapa manaia tātou whilo i mo o tau le nei taimi sa ia pa ia le fiafia nā nei ia la fo se taimi ia su mai fole uso ia tasi tutolo wa abuina le tātou porkalame ia ma tātou wanga ia tuina nei le fiafi malo le ngā lulue malo le ono sa i ate o tau ia o ha mai o tau le nei aso malolo ia le ngā mo ngolo so longa le lei whaafitai ua maule nei aso malolo ia si o tātou malolo ai fo o malanga mai ana nei o usau nei ua te ale a wharetasi la tale lua wale whaawino le tātou porkalam o usau nei le awala le hemini ta avale ia mawana ta avale masani fo ie pe tasi pe lua tolu lungo le awala ia o te langona fo ia fa pena ma ia so se vai ngona tunu le nei New Zealand ia ila so malo lo le nei tātou te fa fianga ia ona o ma fa lo le fo ile le wingo lo ma o la fam talanga ona o ma fa lo le ile se sengo le langa i sa mo le langa le New tātou le New Zealand
O le winga o la whamtalanga. O le o langa i New Zealand e sa oa. Ioi. Na o saulo i nei whai mai le tala sia uanko sa uno fo. Mai ia e te saulo i nei ia wa umalo mawhau ni mea fu na ta alonga mani. Umalo mawhau fu po fe me fa se fa afu. Po fe me o fai ni ta alonga o le wauti. A te saulo nei e atua lolo mawhau mo meo ngaruenga. Ia. O le winga la lau whamtalanga. A wau sau nei le nei aso. O whapea sole, lona winga na hala na pisi lungo le awala. O lona winga o le to tele o tangata whaingaruenga. Ia. Lea lava fo, lea la ua leilo fo ilan tangata whaingaruenga. Ia ua le pisi fo ilungo le awala. Ia o whapea sole, lona winga o le o la ngale nei o New Zealand. Ia manisi atunu au se talia Amerika. Ia ua atunu ne i tātou. Ia e pe ia tua ilea, ile ngaruenga. A leise ngaruenga. Ia e pe ia fu ile lewa leise wha moe moe. Ia au tātou sa mo pi ona tātou no tau sila fia mailo. Ia. Pe ngaruenga, pe le ngaruenga. La ia le maumanga e te alu te, e te whai mea ile aso. La ia ile sami e te alu e te whaanguta ai. Ia po fea. Ia a fia ai fo. Ia na olo watu ai lotua. O ia o i neila. O ia le aila. E sari a la semea. Ia. Le pe ora winga ona whamtalanga. Sau sole. Na ona le ai o ni ngaruenga matu ai malolo le ia tanga te le aso le nei whata ua le aso malolo le nei lono winga o olo a fo ila toi a mata tae au ma le aso ngafua ia ngaruenga ia ai vai fo ila le toi a ngai fo le toi pisi fo lungo le awala ia mo ila to olo malanga lungo le awala le nei taimi a whape olo e malanga lungo le awala olo i se vai ngolo o tuanga i au whango ngota ia o le hanga i la tu mātou nei New Zealand i mātou nei Wellington o le leile mātou tau o le lei tele tau taimi nei a mātou i le mana ia mo ngala ia ma lo tulanga le lei fo ia la tau e fie i nei meo o le o i whango ngota ia a va pe o le nai te whango ngota nei taimi io e lua pa ua no undersize io ia oi ele lua ele ma oi va pe ue lua ia a va pe fo nai tu whango ngota tulanga sa ngale mu ia ina ia maru pui i la tau telefo inisio i la tau ia lo bo tai fia i mata fanga ia wa ave nai whanau le swimming pool matulanga uma fa pena ia awaso malolo nisi foi e kalesia o lo e la to por kala me fu nei aso ia awala so malolo le nei matariki le nei aso raile malolo ngalo du malolo on sa ia to malolo foi malolo ia a ua mau lo le no e malolo ai tato malolo ia mo la to lo fa inga pe o to awa le o to ia le no mau fo ia to overtime ia mana ia to tap mana ia to ia tapo time le nei aso ia marolo sa ia te o tau ia ale atu natu nei fa fianga mo o tau nei taimi na ia tatou fa fianga pina masani ai ile tau tumla unanga de tatou wala le tasio no te simle tasi fa mo ile nei vaenga le solo tau au no le nei Jeremia tapu mana ia ile nei vaenga le aso talofa lava marolo se fu manuia ile pa ia mo lunga o le tatou tunu
Amu ia o Samoa, talolangi atua. Lo fa avai, te atua lea. Ua sa wai nei, ile va au mani. Malo, fai ngau fie. E lima fetu, o la fu a Samoa. Ua angia, ile ea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa. O le tama ai na la un Samoa lea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa. O le tama ai na la un Samoa lea. Awane imita mita setasi ilona malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mabe ona whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ole ba ane ingota le whangatai. Abele tamau ai nai tupe tele. To my eye, is your samale ai na pele. So ani ole ai for italo fa. Se ifa amalo mai mo ita uala malea ilo taona. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mabe ona whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua lewa ane ingota le whangatai. E te ta amiloi tu e whao le ke lope. Awana ingalo o lau telefoni. Mili mai whaamole mole. Le hai o se manu e lele e tau i le langi. Na ole mamosina elele mawaluma atali lana sua ile sani. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mabe ona whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua lewa ane ingota le whangatai. Ole ala le poto ia te oe. Le tala le tusi o le vale inunga. Umalo wha moe moe. So ani ile ua mana o mia. I whelo whani tato umama waole o la fia fia. Awane imita mita setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mabe ona whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua lewa ane ingota le whangatai. Setasi ilo na malosi. Ai ngalo ai ole whaafetai. Ia mabe ona whaafoki. Ilena ia au mai ua mafuai. Mana tua ia tali ua lewa ane ingota le whangatai. Awane imita mita setasi ilo na malosi.
Nai va vivianga le nei vaenga le auli ina ua 20 minuta na afale tula lua. I le tau tona unanga le tātou ala leo va vivianga le na mali tabs pen le vaenga le auli. Aua ne i mita se tasilo na malosi. Ia tātou whaaftai le alofa ma le anga le leo le alii. I le ola ma le malosi so toso i fua ma so mātou ola i olo tātou maua pe le aso ma le aso. Ia wau tau whaivano filima o ngā ruenga olo tau whiangai ia maso se vaenga la volo e fatino ia i le aso ma le aso ia ma aua ni ngalo ia tātou ia o le ola ma le malosi ma le tātou te pa ausilio le langi o lo fa pena o fa awina i pea ia tātou ngā ruenga ia ma tātou fi au le aso i le aso ma lor ngā lue ma lor on sa le manu lau te leo le tātou tuno i le nei vaenga o le awauli ina ua toi whane minuto na afali tula e lua ia i fo iniso i la tau lo pena ona ngai pe la tau ma ngā luenga renei taimi, ma lor ngā lulue a te o tau. A le to a tele lava fo i le au fai ngā luenga, ma le au ngā lulue ia i le nei aso, ia o lo ma lo i la tau. Ia ma o le taimi le nei ia o lai whape nei le ta oto, ia tua i ma lo le le, ia a o le taimi mana o mia i se mea ai. Hani, a mai le mea ai, ia saan, lo mio o vai, ia Elisa se wa fine sa we lomi lo onu ma mai sa wi puvai taimi le nei na o lo malo e taimi vo ile te malo lo ya te fa longo atu lo tino so le e pe sa o le tala le si se taimi te malo lo fa longo atu lo tino so le pie lo mingi sa longo lo tino pie lo mingi tu yo anu sa yo usu le tae au ma nava mai wafi afi. Usu le tae au ma nava mai wafi afi. Ma lo ala le tino solo. Whalongo sa o a pie lo mieni e itu. Ma lo le on sa ia te utau. Ma lo lava foi. Ia le tau ata ili nei aso. Ia wha pia fue e ma lo mia. Ma na ia tele ia e whaise ma lo ngare lei. Ai au iei fue ni so i la tau. Ia o lo whai fo ia la tau. Pe e aso ma lo. Ai pe o se aso fo ina le tau. Fo i ua. Ma ua le so ta inga ma futa i male ainga. Ia ma whai nei se au tono le fale. Ma tua fale. Ma luma fale. Ma lo le ngā lulue. Ma lo le onsa i o tō whai valo filima. Tono tātu ainga. Nā ta fo le. Ia si ma lo mai fo i male. Piki ino ne tātou walo ma whanau ia o onga. Ia ai a whapea o le nā ua tali lau sua le nei taimi. Ia malo le ono sa ia te o tau. Ua whai asina malo fo isio tātou tu a pitunu nei Wellingtone. Ngā ta fo le. O le nau pasi mai ane. Ia o nei fo i nei pasi le nai. Ia nei sini nei a tātou ave pasi le nai o lo feo i le nei taimi. A o le taimi mana ia nei le ave pasi le au wahanga i feo i pasi. Le ai mani pasi si. Le ai mani pasi si. Tu sa e pau ale mea lau te vai tu lave pasi na ole ia fau na tama fuile le il talinga. Ia na anu a pio les la fe fatu ua fe tanga mai utal te pasi. La alu te pasi le ai mani pasi si. Ia a fa pio le te fa fonga mai la tau lo fe pasi le nei taimi. Ia maloa ia ole se ngana pasi ni ma pasi ta tu sa mo. Pasi ta tu sa mo ele mai mau fua se taimi le pasi le se pasi si. Ia tātou ine na ona tā le fitu alu ese le pasi afa le fitu wa tau na tu le si pa stop ia na te au le fitu ia afa le fitu ia lima te el afa le fitu wa tau ona alu pasi malo nga lue malo on sa ia te auto va talo fa fo ili malo malo lo pena fo ona nga lue nei taimi ia o le vaenga ia fa nga ruenga ile vaenga ia fa le mai o lo va pena ona nga lue nei taimi o skula ti malo nga lue ia te auto ia au vaenga ia fa ile la to business o le mo vao o le batala fo le tele o tatu fa le lo nei taimi ia malo nga lue ia te auto malo on sa tu na tu pene tatu fa fisianga nei tatu te mama tina matua lo fa pena ona mafuta meli nei taimi ia mana tu e fo ile tina ia nofo fa talo fa tu tina ia nofo rope kana na ta fo ile ia ole tina ia le sina a woni o te ngia ina o pe ale ta ua tu
tua lo vingoa. Ta lo fa tutina ya le sina lo pena o mafuta mai nei vaenga o le holi I malo ngā lua ngā ta foi le fa ta lo fa foi ia la to umala lo pena ngā lua nei taimi io niso la to lo fa la tu ta longa ia malo ngā lua malato papa kiu malo lava o lo ava no pel tato numera to te wala au mai ai pe fa sto papa kiu ia watu la sisi tu inato nei tato fa fi sianga nei vaenga le aso mo ne tato ta mama tina ma tu lo pena fa fonga mai malo ngā lua malo non sa ia te auto Lima, lima, lima,
Malolo ngalu. Malolo ngalu. Malolo sai. Malolo telo le tatu o tunu le nei vai ngole aso fatalo fatu ia tasi le asi. Lova penor mafuta mai le nei vai ngole aso malolo ngalu lue. Malolo uno sai fo ia te utou. Ava pia fo i o lo. Fai se malo longo le nei aso ia malo ia te utou. Ia le tau atai. Whengau ia i sila. Malolo whengau ia i sila. Fatalo fatu fo ia ti risa. Ene o lo penor mafuta mai. Le malolo ai maso Ellen Solomona. Lo penor mafuta mai le nei vai ngole wauli. Tausanga tangata la lea. Leo te fia tala tausanga whanga iyo. Sorry. Halo tausanga whanga iyo. Aua rafu wa umana fofola atu la ulioi. Wa umana fofola atu wa ulima. Ia aesa. O le fai mai nei lau whamtalanga. Ia au te mata atu le malai. Ia wato ia wato e whiotama. Aesa iyo te loa. Ia ole asui le asoli nei le ata. Ole asui le asoli ata nei e le toi tua e tuununga le ata le. Iyo le anga e tinga e ona. E ona. E ona mea le tupu malai le. Iyo. Atala vatau sang whana. Iyo nei vaanga le aso malolo ngalu lue. Malolo nsa ia te o tau. Ia i o tau whaiva lo filima mga nuenga lo whenga iai ngā ta fo ilea nia o tūlanga fo i o whainga mana o longa nei aso e ale atu natu pia ne tātou whawhiwhianga nei ia awala wa fo i ne tātou ta mamtina matua lo whafonga mai ia ile nei vaenga le aso malolo nsa ia te autou tu natu pia tātou whawhiwhianga ia le pa ia maulungo tātou tuno ia fiti mai ia Sao oil melna. Pero que mi traidor sao ma vai no malo. Vai no malo. Uai ese sao na yo so ma sa boy sisipo. Tua ile au malepo. Mi atila Europa tino. Ale to fa matala.
Malo lava sangone, malo sangone le ono sa i mai le nei aso. Ola fesile le sangone, ola be wa mari topis. Io ele fa ya tu se sangone ele fa ya tu se fa o mal topis. Io wo te ya wo fa lo ngotu o mal topis le sangone. Ale tele alo to time. Io ele to e fia. Le to se fulmi nu te o mo to te mi ale o mo mal topis le sangone o le fia fa fonga me tunu. Ya ai wi ile ya malo sangone le no sai, malo lava fo ya mo fa fi ngore nei va ngore o ya anga ia tu ya te lo no wa o lo sa ni mai pasi ya o te lo ya o na wa fai to tau maftanga ya mo to puti o le afiafi ya o le afa wa pena ta tu por kala men nei va ngore aso fa ta lo fa tu la le ya to fausia lo va pena o na mafuta mai yuta ma lo lava fata lo fatu ia ila fionga le nei maenga ia o le aso ia sa ia sa o tau tu lunga fa fata o pati ia ai o long o le memali ia o le woso o mātou ia mau le wha mai, le mau le mai fuile, o le mai ini, o le mafua anga le nao o le tua, o no le mai ini, ia lo whātu mo, oia ngata fuile o Rachel Sifa, lo pena o le mafuta me le nei vaenga o le aso, ia ngalu afi le au pepe, ia malo la vole on sa nei vaenga le aso, Ricky Masoe, malo la Ricky, la fionga ntua, ia malo la ia la fionga, ia Masoe, ia manuia fo yo fai vano Filipa de yaso ia ngata fo le Katerina Mosa ia malo lava Katerina io o le mea wo mai lo ma lili io e pa wale le aikia ia fo le mafana fana o le mai matua siva io e tua ina io ave esele ma o le mai le semia io o le mai le satan io ave esele ma al matua siva siva ilunga ia wa ia nei vai ngola wa uli pa Bosco Kepler pena na mafuta mai e a finga wia Sila Matt Salah pena Mika pena na mafuta mai nei vanga le aso malo le ngali lue malo lo sa ia te o tom ia o le na wa mai atu fa fi fianga sangone ia lo atu e faile la to i puti ia a o le ale atu e watu le sia tatu fa fi fianga de nei ia se te i vai foi ia se nei tatu fa fi fianga de nei o le vanga le uli ia ona fa o pele o tato por kala mesa ia pa ia le tula e lima ile afia na nei malo nga lue malo on sa ile nei vai ngole aso seulo polonga mai a weino langa ai le nei vai ngole aso malo nga lue malo no sa malo la fo i le tato tunu o lo fenga ila to ma malo longo nei taimi malo on sa e malta wata ia te o to stay warm a fa longo to malili tu ilunga fai sau fa tafiti fai sau siva ta mo e atu lisi tu mano le fale ta mo e mai a nga i tu le mukuka ia fai lau kuka ma siva mai ai e te ia lo mafang fana te ia lo mafang mai woi wa sa wale afu na ia wa tau ia ona mafana fana ai nei va ngale aso o fai asina manu lu tatou nei ia i New Zealand pe ona ia nei aso
Ia, malo lava sa whātoa le vaenga la fiafi, ina usuma 5 minuto o te ele tula tolu, ia aua tau te pole, ia e umalawa toi whaawau mali tau whaafifianga le te lele tau taimi, whaatalo whātu nei vaenga la fiafi, lungo tātou apia fōlinga, ia i la tolo penora mafuta mai lungo tātou peaunga ngalo le ere ngā te fōilia, ia o lungo le tātou le frequency, le tātou le tio le tasi ono tesi ma le tasi whāmo, ia e pei ona ieli nei as wharaile mālole ono sai, ia i la tau fōi olo pēnā, fōi ono whea ngai māso mālole nei aso, ngā ta fōi lea ia o le toa tele lava fōi o i la tau, nisho le tātou o whengaruenga, nisho i la tau, ia o lo whaingaruenga le nei vaenga o le waoli, ia ua fia lava le nei vaenga o le waoli, le ua mama futa muso le atuma le uso ia tasitu le waa, ia ua o tangata tonu a lea le sa ia fatina pesene ia sa whatoa le ua umatu nei, mano sa iwamaru ia tasi nei vaenga o le fiafi. Ja, fatalo fat foi Terry. Ja, maar lo foi ja, te uso foi le nga lue, ja, misi foi tau tuino tatu tunu. Ja, le foi teimo le aso, ja, misi foi le aso, le aso malo lo tatu ni sila nei, ja, le famna tuino le. Tau foi le matariki, ja, le tau tat, nei tatu uso maori. Ja, le ui tatu aso malo lo le aso, ja, tatu foi fatalo foi mal tatu tunu. Ja, malo la foi so fo manuia, manatu foi ja, ese foi ia atunu, ja, lo alalam pa o initial tatu o fa fonga mal au pa anga si fonga la mua, ja, fa aftai de lo fo le tua, ja, o le o tatu tu mafuta fo ile foi taimo raso, e misol tatu tu tu le as freile nei, ja, o le aso luas fo mal valo le masino yuni, ja, le tatu fo la ngo le lua fe luas fo mal fa le to ma fo ja, uma fo le masina, Iyo aya maile neya vayaso Terry nga luenga sa fenga yai? Ia, watu sau noanga, ia whaftaile alo whamananga leo li, i uman wia fo nei vayaso. Ia, o vayaso tuli ngō fiele nei vayaso. Ia, wawai loa fo ie, ia so malo lo nei aswaraile. Ia, mole fo le nganga whaftaile lava ngā te foile, ia whaftaile li i lana puipuinga mala. Lana leo ngai lo tātou wola mara malos. Ia o tātou whailoa e fo nei aso malo lo peiona. Ona whenga iai. Iyo e mana ia tele a, ia e sao le leia, ia o le nei fo i aso i mana ia o le tau lomo nei Wellington, ia o fitau fo le ama le aso malo lo, ia e maisi fo i ta whaonga a inga, ia wa ie manatu e tele fo i a inga o lo fe malanga i solo fo i, ia fo i a le nei fo i vai aso, ia e maisi o le nei aso malo lo tele fo i a inga mea ukilani lena malanga mai, ia i le aso nafi, ia whapea fo i tātou Wellington e nisio a inga lena malanga nafi, i le afiafi i aukilani. Ia e whai aso malo lo ai ma mafuta ma ainga ma ia on toe taliu mai foila ia i songa fua ia pole asa ia i ainga ia e meise foi i la tau lo feo ai pea. Ia le taimi ia toe whamalom toe whatala whatu ia me sili na e manuia mai Terry night tu. Sa whaila utala nei la usi la usau ina wa usau nei whaila prokalami. Ia. O sa wani, sole, le ai mani ta avale a. Ia. O ma fau rola ia voile le penu te min tatu o mai sa mo i New Zealand nei. O nana e sau ai nei tu sau toi li diu a to ai New Zealand lota ma fau ta fau mo lota a. Lota ma fau watu fwafong lota ma fau ta ale sa mo. Lota ma fau ta alonga o fermeta te alu. Ai o ta sau ni. Ia, ole e ta sau lo nei fai mai lota la tamai nei mai ia. O inei a le su el ngarwinga a le esa ngarwinga ia ele mfaina e ola le tunu le winga ra fam talanga litas tu solo o le ngao le ngao nei me sala ta tu nei New Zealand no na winga na la na tu o le awolo ta winga winga io e sa o le le ala malo lo foi lo le nei aso le ai monito avale feo iso ia e sa o le ia Jerry e mo ia o nei ta avale ale o tu sa foi pe o so umala foi te mi ngalwenga ia lona winga o le tele o le tātou atunu fo i New Zealand nei. O le ua malo lo le leile to a tele i tonu a inga ma futa ma tua ma whanau. Ia i whaana ia inga fo le o le leo ma tā whanga. Ia o leo ta ele le sami wha ta ele nei ta maiti. Ia o nisi fo i a inga lai whai lato papakiu ma talitari e ma talitari noa nene aso. Ia e whao ngai nei aso malo lo wa le ma nei o le tauris. Ia nei ai Wellington e o suru matango fiele la mo i fo ia ai le o malulu tele. Ia o tau ile fo i ma ila tau o e i mata whanga ma vai ta ele. Ia mwhanga ngota. Ia whata ele fo i nei whanau. Ma nei fo le aso malo lo e ma futa le iai. Ia si i wha anofo mai ele ta mai ele fale.
ia ua halu fo'i le nā masina ma le masina ia u manai fo'i nia so malolo ia u mafuta le iai o le tamā nai masani ona e tafao solo le whaingola vai aso ia mare ai ia ai whatalo whatu le tātou watanu ia ilungo le ala leo le tasi ona tesi ma le tasi whamo ia leo manga lua tu mle uso ya Jerry tapu mana ia ia pa ia la fo'i la fiafia nā nei ia ili tulai lima e whamai na ili tātou tautua o le wha le tatu pokala muli ala foi fatini ia ai fa pe ona wa e fa fonga mai na o molo tai mi te fa longo mai ai mai fa fonga mai ai ia ile pokala me ma le tautua le fonga lau mua ia ona o le aso malo ia malo lava le fa tasi mai le tatu tautua ia o le fo yaso ia aso fo ito ia onga manga luenga ia fa tai lo mo nei maftanga fia fa nau o fia foi asia uto o lua te vai atu ia te oe wa e tamale leile ne yaso ia lo nofo pe le fale ma e mata atu le tina mana i tamaiti ia uma nei te foi maftanga te sa o tana le vai ia le nofo ia ta fala i mele fa we ina ni Allah se nei fa Allah se fa no i le na fa ina ni ia wa na foi mai te fa no ia o nei se tatu fa no ia ia ole vaenga taua voile ole au vaenga ia laki nei le aso marolo nei litas au ole ia pasi fe ho ia ole ana pasi mari e si ali sa si tamasa mo le lo pole li pol tamale ia a fereti marolo le lungol tatu ia we mana tu nei aso marolo ia e paulo nga luenga tu sana le halu le pasi le se pases Esa. Le la te pasi meni, le talo me fa pene lima te una mafta wini. Le fa le phone vo le il taringa lo no winga, le fa longo. Oh. A le mera le tu no winga. Le lo pasi fa longo. Ua fa tele ba te fa. Ai le pe fa pe le fa longo mai. Ia pe fa pe na va ia tola ia phone le taringa. Ai le anga fa pe ese tangata no. Oi. Fo ila le na. Wa ia se fa mai. O le fa longo atu alilo. E il tangata ese tala no. Ya ba ia si te o moi fa fo fa ta va le ne fo fa. Ya ai malo lava ma fa mai. Ya le so malo lo fo ta to ni sele nei. Ya fa ta o fo le matariki na yo ta to so maori. Ya mo ta to malo lo to la fo. Yo sa o le. Ya le la ta to fa fia o si fa ta fo mo va nga le ma fu ta mai fa ta fa tu. Ia ina i matua e maise la toro mafuta mai mwhanongo mai le ala leo le tasi ono te sima le tasi whamo ia e whape fo inungo tātou penga te whailangi ia lea mafuta mai ai ia ma tāwhawhawa vale mai ai antele aliva ia fish, talofa fish malo whaftai tele lava le mafuta mai ia o le sunga ia o ili sile no vai atu ia ne Chris Charles, malo Chris ia o le sunga Freti malolo ia malo lava Freti malo lava ia ati pasi ia ali tua pito itua moe ai se moe ia le sa Samsoni fai launga ia malo lava Samsoni ta fau yoi o le wori ia na ta fau o fia na i fafine o no nofo le wori le fale oi fata lofa tu foi ia le sunga le tausi mtanga luenga ia o le mafuta mai Samoa misionare tu tamai ia o la ua malanga fo i fontanga le kalesia metis wale o tele nga solo ia fontanga ia le au fono le kalesia metisi ia le la ua mafuta mai nisi o tatu pa nga pele sunga le tausi mtanga luenga ia misionare tu tamai ia lofotelatu mo la sunga le tausi mtanga luenga e fa pe foi au malanga ia mo la au fono ia manuia la fo ia fa nga solonga fo i o fonotanga le kalesia ia leo le alo tu ai talo fa tu fo ia tafe tamala after tele lava tafe tamala ia fa pe fo ia le sunga lisa o le no vai tu le malanga ia le sunga aleni te le lopo aleni le talno mai ia potion fa tu wa tasi al Facebook kan vai ngana te me le tanga ta fo le tanga ta le tu tasi al Facebook ia da lan tasi no mo lea lawa ia fatalo fatu ia fa peo aleni lea fatalo fa mai Samoa ia po sion faltu ia lisa ia fatalo fatu mele lei un ngalifunga le fa na wole tu le ni me pole le si tasi al Facebook ia telefoni no Facebook ia na ia fatalo ia malo lava fa tele lava le mafuta mai ia i le tautu ali fonga la mua ia le mo mai le sunga le tausimtanga luenga mana ia tau Samoa ia te lo pa wale tu lang fo le mo na yo tatu tangata malanga o le vevela ia fa tai o lo mai wa ia o lo man ia fo le usunga fono fo ia mi se
ai la tau fo i o la sauni malanga le nei vai aso, manuia fai ngā malanga o le awhenga i mautou, manuia fo ia fontanga e kalesia, ia o le anga ia tu iai. Ia i le aila, a leni la lea, a leni la lea, mafuta mai sa mo. Ia lau, mai tangata fo i le sau e, wa lea uti o le tilo atu si ona faltua i le nei, ia lona winga lai tama le ia a leni o le mele ia lau fono. Leni, tama le se o e fo i se... A te ilunga o e aritas, ana le aile mele na tupu le aridio. Nan mea. Teri si o e se tama le teri. Ia lela tatu pese. Ia vai fo le taimi, ia ma lo fa tai tele lava ma futa mai. Ia manuia fo ia le nei fo ia fiafi. Ia na tatu tal no pe ma tatu ma futa. Ia le nei aso ma lo. Ia ai alof tele tu tatu tunu. Ia lela vai fo tatu pese teri. Ia o le atu na tu pe ia fa fianga ni mone tatu tamama tina matu langa o maru lune yaso. Tolu fa lima tu na tatu telefon. Ia talo le tu la fa fa tini. Ia ona tatou anga ia tu pele mo fai ungore nei le nei aso tatou por kalame ia na esunga tafe tamala le ma futa mai melpone ia ma nei tele ma lo fa tai ia lei
Ma lo lava sa whaatoa le nei vaenga le nei vaenga le wahuli whaafiafianga mo o tau, ia le nei vaenga le aso, ia ma lo lava fo i wha malosi ngā tu fo i lea, ia le pai mo lungo le tātou tunuu, ia le au whaafonga le nei taimi ngā tu fo i lea, ia to telo le tātou au whai ngā ruenga, ia o lo malo lo le nei aso malo lo whaapitoi ni usila nei, ia ma lo lava le on sai ma lo lava fo i nei tātou tamamtina ma tua, ia talitonu ia o le malu lu nei taimi ia o lo solonga le lei foi ia te lolo fai sei pukoko le nei taimi ma tulanga mo fa pena ma le fale ina ia fai ma fana ia wa fai asina malu lu tatou ia mese la foi ia New Zealand nei ia Wellington ia sa le ia Jerry ma ne te le leo le o fai pesa sa fa toa yo e mele le tali le le sua ia no ele pese la sa wa pa le ni le ia vai ia fa pe wa te longo fia la vai pese foi le la na tali le sua ia tapena pena le ma lave tapenanga te vai pa o mai ai matua a to le vai ngai fa ala vai pese foi le ele i fai se ti o le tai ao ia fai ele fai se ti o le tai ao to e se asa o isi o ngā pese. Ia e te vai sau ana, ia e pe pese me ana o fai pese e le ato le le whāwaenga. E le mafua angari tas. O le mafua. O le mafua anga peira whatata ingal tātal nora pese le sa whātoa. Wala na ato al vaenga i e whā sa whātoa. Wala i loa le tupele mau al pese. Ai a whapea la e o hatu lau whai pese fu ngale sasi ai, lo no wingo. O la e alu mal time pese. Le tupe la whai pese. E sa au e whāwaenga le pese pe tolu. Ia, wa au whai pese ai tele ina tolu, tele ino. Wa lo te whaalonga atu, teine whawhine mama teine i o le whaasala. La le winga o le whaasala. Whaasala le la te usua le whatu le pese. La se taunga la e whatu i te whaasala. Pele. Ia ina ia pese male fia pe fa sala vole lungo ia le sida vaenga i la lo le fa ia tu ia vaenga e lua pe to ala vaenga i le luma ale ia tato ua mawa ole tato tu pe la vera fa malulu atu tato tino ia nga i taimi vo lele e taimi e mi sei ona inu fuala au ia na o tele o toe mole wa mana ayona usupo ia e fa malulu atu tato tino ia ona ua pau fo ia o bingore o uli mala so manolo ia taimi e fo lele tau sami mua ai muni ona inu fuala au le ala o tau sira mai ia na fai pese fai ama tau liu na fai pese ngai fai mata u liu mata o fai pese ia na o tau fa fong mai ona fia mala ile winga le le fa sala te le o fa mala banga fa sala ia le foi la wa te la ta fa long fa mai o le fa sala le tangata la le fai pese la matua le leia ale ala me siri la o tango te ru taita o le mena fa sala te fa long tu me io la wa lu yo fai pese fai me te vai me io te fa long tu va tu te vai ma lo bo ia ti nya ma lo ala fe bele ti la bele le te pese la te pese va pese ala ia ta itera ni we tari ia te fa malulu tu fo ile ia so ia no ne was so atua ia ai ne ia te mi fo ile tau ngalo i bona inu fo la ia malo sa mone fatasi mai ia o tatu te la fo ile so malolo ia am tatu fa so mama ngam fa pena o fa mala manga ora hu ia sa mi si vila le mala mai si va ia sa pepese a ale so na lu ana to wa ia tanga fo ile ele o me yo o foi pese ia nga pese no u mafio nga ave so le ai o lola o bo alun malanga te va ye mua la tamana pito inu me ala na ta o fi mata mua ia na fi mata mua ele o foi pese ia na ia mana la si ia le mana ai te no mo e alu se foi pese le fa lenga nu o lo foi pese fa lenga nu al to fi o la so le ai taluana usa mo sa fai foi pese fa lenga nu o matou nu ave te wila ma ave amerika samo u tere yalu la foi pese
ia paua ia ta o mai lo fai mai ole te mina ia tato fai mai le la ave le to fai pesi tutuila au ala tutuila o pe o mafu angana e o ifo pesi ni tutuila le anga o tutuila le matua ile le ia o tupe au fai pesi sa le tupe ia ma se io ese tu ai foi tole te va ai la po ai al tangata foi le te va isa salutu va ai lo fai pesi o tama sa o tama le ia na tangata na so fa pe a o ele le ni fa sala tamana o la te mia mai tamana pepesi ia mamma meo fa fine fo ia vatu ngai fa fine fo ia no ftandi le fai ia wa fa malosia ia o la te mia mai ai mamma o mai o uma ia wa pe me na tau sini o ia au fai pese sa mo tala noi fo o no la vai pese ia pe me na tau sini o ia au fai pese sa mo o i tu ale fen a veira fai pese tu no le na ai ole au fai pese la nana mai i pia ilea ta to te wila na me le te wila ia esa da fo ile ole ia e mana tu e fo ia le watch ta ma fo ia le ia fa salafa no ia fo sa ia au mai la fai pese ia ma me o pese fo ila ia me au tala vo so ole me au tala vo al te mio me le tisi e per me le conference ia mai la ia me fa pena fai si noti fo ia na mai la ia le au fai pese ia so ia o le simere ia te milale ta te sa le sa va nga me sa ile mai mi sa va ia te ia le sori ere ma ia la u mi au e pia ba watu e ne va pia nei la se si na lua ma san le pesena na o tu na mai pia le wo le ia tu le o te le a se le ele se le la fa lo to e chito ma lo va tai ia ona i tala voi tatu tatu ia ona o fa tunga fa Samoa ia le la o ia tu tatu pese o pese fa ngano le fo yaso ia tatu we va tu era fo ia talo fo il tatu le fa poi fatini ia sui fo le tatu musica ma ta vai nga fa pena fa mai il tatu tu ne as fa talo fa tu le sunga misilifi ia fai malo lava misilifi au va ai ne misilifi e tasi ala va ai le vai nga o fai pese misilifi o le malu malu esa ia la nga wa fa alongo ni pe no tal no misilifi te fa alongo tu o bele pa u le lo tamata ole masiva la Samasoni tasi ala vai Samasoni le stanga te se fai pese Samasoni ai tanga pepa Samasoni ai o ngai le vai ngoi le au non fai mai amatai tole fa vai poa fa ia o tu al mkuka ia fa vai poa ia ai malo lava le mafuta mai nei taimi ia le tatu tal nona fo ia ele o te ma fo ia tu ina tu tatu tal fo tala mai Samoa ia tatu we va tu la fo ipoklame le fo fatina si fonga la mo ia ele manatu ia lunga fo le wala ia le o tatu mai tau fo mai ma tatu mai fa longo fo itala fa no ai tatu ia ona ole fio so i fua o alo tato tino uidunga la wala ia pe o to pose di lo fa lavele tupu mai Australia ia neva ya so ia fa ma fana to fa ma fana tu le tu ai inga no to fa vau ia no le fa fo se i fo ia o afianga i ta vale melea fa mna tu ai ele mana tu tato poklame ma le tau tua ia o aso nei matai fa pe nei la so malolo o le feo ai fo ia inga ma pisi fo i feo i dunga wala ia e fa mua pe le saunga le mu ia ma le te le turanga le tasi au le si foi va nga le ua pe o le aso malo ro nei mo ila tau fu tango fia ia ava malos wa pe o le aso le nei la tau te fia fa pe o aso malo ia o le fautuanga mo ta tau fe au wala ia fautuanga mata tu saunga le mu ia wa o taimi nei o le to te le la tau fa swa ava ia nga ta foi le ia la tau foi o lo tango pi o lo fa swa ava nei taimi ia fa pe se mete malanga ia awoni e tango ta vale mana ia il ta vale po si o le o tango fia le ava malo sem fa yona avel ta vale ia a lo pe o e fai ia lo fia le nei aso o aso malo lo ia matulanga fo io fenga il tatu tu no sa oso na fa la bela ia ta lo fai ia non fa mana tu pe nunga wala temi nei ia le aso malo lo ia telefo ila tu pisi fo nunga wala ia ta fa fo ia ai tu na pe sa ngale mu
Ya, Jerry, tas tato pese ona sole ma tato telefon tala mai sa mo? Ia, o le lo atula le tato fa fifianga ia le la fa umat pele fa fifianga le sa fa to. Ia mana ia mana ye o le o tini sa fa to. Mana ia? Ese male mana. Ia mana ye o le o tini sa fa to si to saula ia le o tini sa fa to. Fa to ai. Ia. E toi whatalo whātua le whapuponga o telefon mo le ni au auli mai le si ufofonga o le lau mua. E la taile lua se lau tangata na potopoto i le mawea o ana leila i le Treble Cone Ski Field la Taiwana ka i le motu i saute mo le whaamamaluina o le matariki po o le tausanga fou a Maori sa awa i le palimia Christopher Luxon mai i si sui o le malo. O se whai taimi tā ua le nei e toi tō mā natu ma mawhauwhau ai i tangata ua lango mau mai ti a sā e pe o na saunoa Luxon o le autu o le nei tausanga o le matariki heri kai po o le tausa minga mo le matariki o se wala au mo tangata ina ia mawhauwhau i tau mawha whapea le si o manga na maua mai ai e tele sauninga ma whaamanatunga o lo o whaia i le tele o pito nuu iau te aroa i le aso. O Ausitalia o le aawea maulua i atunuu e tautau fiofia ma whaia tuutuunga i le whaatawina atu o vapes i whale talawai mai le vai aso fou. O le neiwhainga whaawai fou e matua ese maala fua o lo whaonga aina i New Zealand le taimi nei. Mua o le awa ai Ausitalia o loa o le vape e le te tauona awea o ni o loa whaatau atu i aso uma. Lona lua o le alu ese mai mawhainga whaapisinisi aiva ai mamau i le soifua maloloina o tangata lautele. O fo mai whaapitoa ma tangata i whainga luenga i whale talawai ua iai le to mai whaapolo fesa wha le soifua maloloina ua awa oina le lei e mawhai ona whautua i nai tangata i whaatauina le vape pea o tau mawhai e tu ule ulaula tapaa. O lona tolu o tu la fono whaapitoa a whale talawai o le atau fiai le whaatau atu o vapes i whanau a onga ma tupulanga talavou la Haiti.
E la taile a familiona o tangata i New Zealand ele o maua se vai mama masaunga le mu mo le tau mafa pe ona faalia i faa maunga fou. E tolu li poti na lo mia ele pule au nanga tau sua vai, tau mata arowai, na mawai le ulua i vainga lau tele ale atunuu i le sua vai tau mafa. O li poti e tolu o lo faalia i fo i popo lenga e winga i le mawalungo le siama o le E. coli i le sua vai tau mafa. E telefautuanga o lo otu ina atu i le lau tele ina ia tau mafa vai faapuna. Na ta uele taitai o le Water New Zealand Leslie Smith. E o atu i le fase lau valus fuluiva afe tangata na mawaina vai inu mai i pulenga nuu e le lava le puipuinga mai i siama o le protozoa. Ma e o atu i le luas fululima afe tangata na maua le vai inu mai i sapalai e au noa ma se papuipui mai i a siama. O le ai o se puipuinga mai i a siama na mafuai le faamai o le cryptoporidiosis i Queenstown i le tausanga taluai na maua isuesuenga le iwas 5% o a onga e aiala tau lava vai e mana o mia le faalelea atili o atina e tetele. Valus 5% o a onga e le o usita ia tuutuunga o na uala tau le mawhaia o na saunia se fuafuanga mo le saunga le mu o le suavai tau mafa. Na awhai na i le tusa ma le fase 5 afe o tamaitia onga i le atunuu pei o na faalia Smith. E tatau i tamaitia onga, o na mawhai o na inu mai i paipa mawaipuna a onga, e mautino a lava le saunga le mu mo le inuina. O le anga lulue le matanga luenga wa onga, i ni la asanga fou e fo i ai lea whaafi tauli. Ua saini ele pulenga anu ua Wellingtone, pepa mo a la tau fuafuanga alua lumamao mo le sefulu tausanga, ina ua mai a velaflafo inga tangata lautele i maasina taluai, e winga i le whaatuputupula i o pili mo atina e tau suavai, ma le lenga fatia o le sitanga o fua whaatatau po o pasene tului. E to o iwa whaipule na langolango ina ai to o fitu na te tee, ina ua whai ale pālota le pulenga anu ua Wellingtone, e tali ai fuafuanga alua lumamao. O le asi itia le averesi i le sefulu ono te simale iwa pasene mo le tausanga lua fe lua wha, i le lua fe lua lima mo vaita ele, baka, resitala ina o taifau, au nanga mo maliu maisi. Na iai fo inife ese inga i whaipule ale green ma le leipa i tutono pule ngā nuu, ma o nisio whaipule na matua te e i fuafuanga ale pule ngā nuu, e whaatau atua i le tasio vai tolu o sia i le malaiva alele whaavao malo i Wellingtone. O le fuafuanga alu mamao, na ofia i le tasi te si male valu piliona tāla a wale sua vai, silia male se lau male wha miliona tāla ua whaanganga, mo le wha mai aina o le whale tusi tūtu tonu fōu a le te matapihi, tasi te si male tasi piliona tāla ua whaanganga mo whela o inga, e au fia i le se lau se 5 te si male 2 miliona tāla, mo awala o pasi mawila, o le awha upopotu pe tutongi ai tangata whaingaluenga a le pulenga nuu, ma le 5 miliona tāla e whaalelea ai whale. Ua whaasilasila e le tawhatu ora ni suinga o le awhai ai au nanga e na whamaupuipuinga o le COVID-19 e au whiai le whaamuta o le mawhaiona wa ai fuofo mai whaale ainga mo mata upu tau le COVID. O le waainga o GPs a wā tests mo whaafitau li e whesota ai le COVID o le a whaamuta le wa ai fua i se taimi o iluma mai le asonga fua laso mo mo iulai e a mataiona tutongi tangata mai le ta i se fulu whātau sanga le mātutua le waainga o GPs po au nanga mo le soifua maloloina pe a mo o mia whesosoani i tūlanga o le whaamai. O le atu mau pea le mawafua o RATS test mo tangata lau tele mo le isi tolu masina se ia o ile aso tolu se fulu o se tema a mai a le aso o na amata whaatawina lea ifa le talavai ma isi pisinisi. O isi au nanga o lo atu mau pea le whaatupenga mo le COVID se fulu iwa e mawhai e latou e a fia ngofie whaamai o na maua pea. O le toi o le COVID-19 o le atou mau le whaiafua mo tangata umai ta i 5 tausanga nga ilunga, whaatasi ma pepe ta i ono masina le matutua, le aisili atu le mo omia mo le puipuinga. Ua whailoma i le minista o whela awa inga Simeon Brown, ni whaamatalanga o polisi le malo, e winga i whela awa inga i lungo le lau ele mo le isi se fulu tausanga o lumanai. O se ata o lea fuafuanga na tuina mai mo whaatalatala noanga ia mati. Na fuafua isi iti ala fonga o sua au i le se fulu lua sene i le lita i le lua fe lua fitu. Isi iti le lua se fulu lua sene i le lua fe lua iwa
Whaatasia masi I tangata I 5 tala mo le resitalaina o taawale I totonu o le 2 tausanga o le awhesoasoani lea I le totongina o awala fou ma le 5 miliona tala o tupe le malo e whaalele ai omo le awala. Whaatasia I ma le 7 piliona tala o le awhaalu se ia o I le 2 awhetolu wha. O lotu mo pia fesili pe fia le tau e whaatupe ai awala na whaailoa e Brownie tustala I le palemene o le atele ina tele awala e totongi le tupe mo feo inga o lo whaamoe le malo e langolango I le whaauwhi ina mai o le totongi ina o feo inga I awala e pito silio na pisi peitai e le iwhaia lava se fuafuanga pe whaapefea o na ausia le atulanga. O le asona na fina la waile unga o le whaamasinonga o le tamaita I sa ave mawhaipule le Green, Colorist, Caraman e awhi ono se lauta la le salatupe na whaasalaina I Caraman ma le lua se lau ono sfuluta la o le tau whaupopo a le whaamasinonga. Na matawina le whaamasino sili Jern Jellas winga le lei o le tamaita I whaipule e awhi ailo nau foatu e toi tutongi uma le tau o lava na ianga o ia ma o le taimi muamua le uatula I ailuma le whaamasinonga. Sa te ena le whaamasino le talosanga ala na loia e ave ese ai whaamaumaunga o lana solitu la fono mai o na whaamaumaunga. Na whaafaingaluenga ina se tinata la vou o na mātua mātutua I lana pisinisi o le tutoina ma le whaatau watu o fuala au whaasaina. O Courtney Jane Harris luas fulvalu tausanga ua whale pui mo tausanga e lua mamasina e wha I ona mulianga I 5 wha ai mai se o lona tutoina o la au whaasaina masapala yatu I e whaatauina. O na mātua o Diane May Seka onos fulono tausanga ma Kenneth Charles Harris vitus fulutolu tausanga le matutua. O lo otuli o la whaasalanga I le whale mo le ono masina ma whaamawina masini I la vae. Na amatalia Courtney Jane lana pisinisi o le whata watu o fuala au whaasaina ina ua iloa e ana uoma ainga na amataloa o na ola le pisinisi ma mawai le whaitau fiafe o ana tupe na whailoa le whaamasinonga na whaatau watu e le pisinisi le 2 kilo o le mamafo cannabis na whaatau itutonu o le whaamasina. Ua si itia le whaitau a whaai o tangata whaingaluenga e tui nātu whaasea e whaasanga I a lātau whale whaingaluenga o na o le lei o kamupani ma pūlenga o whale whaingaluenga. Ni ma walupa sene si itia I whaamatalanga mo le puipuinga ma suenga le tausanga nei pe a whaatusa I le lua whelua tolu. O lo whaafetai le ofisa sulfa inga po o le tangata I filifilia e ina ni whaasea a tangata taito atasi e whaatatau I le lei o ni pūlenga ai mai se lava I pūlenga o ngaluenga ma au nanga whaale malo le fia tele I le loto tele o tangata e li puti ai ni vaenga e te tau na whaailoa pe a lei le whainga o tangata whaingaluenga e lua se lauma le tolu mata upolo o whai ai suenga I le tausanga nei pe ona lipotia e le One News. Ua whaalau I loa I whaamaunga fōu le si itia mō lungo le numero le au ngā o I taawale ma le autau whaasese I lungo le initaneti pe ona whaamauina I whaamaunga fōu. Na whailo mai ana na fiso suenga lo na ono a le matanga luenga o whaamasinonga mō soli ngātu la fono. Le silia ma le fitu a wheselau o tangata solitu la fono I le vau o ke topa lua whelua e o mai ano ve mo le lua whelua tolu. O le suenga na whaali ai, le whaateteleina o le ngā o I taawale I le whaafitu pasene, tusalea ma le se fulu I waafe, si itia le numera na lipotia le tausanga taluai, na ilo o le tausanga I tua atu. Whaali e Rebecca Parish o le matanga luenga o whaamasinonga, o le si itanga I e foi numera, o lo o ngatasi mawhainga whaavao malo, le anatangi ai fo I le whaatuputupula ia o whainga tau whaasese, ma solitu la fono I lunga le interneti. I whafoato New Zealand, o le asoana na finatula I luma le whaamasino ngai Mildra I Victoria, le ali I 25 tausanga na aveina le taawale, le anatula I mai le whaalawelawe tau taawale, ma mali liwaini ali I se toalua I le taea o le asolua. Na lipotia leo e toalua li o le pasese, whaatolu tausanga ma le 34 tausanga le matutua, na mali liu I le whaalawelawe, o lo o tau fia pea I le whale mai isi ali e toa wha, ona o manu anga tu ngā. O ila ua maliliu o ni alo Samoa na whaimalanga I au sitalia mo ngaluenga whaavai taimi. O lo o mo lia le aweta awale I mo lianga e lua o le aweta awale whaatamala na mafuai o na maliliu I alii ma mo lianga I 5 o le aweta awale whaatamala na whaamanu alia I le toa tele o le pasese pe
ona lipotia ele ofiso leo I Meldra. Tala fo ia mai le sifofonga le lau mua mo le neiva e ngā le awa uli. E toi whatalofa lo tātou tunu le whai unga le nei vai aso se whao po ponga fo i le nei, o tātou tala fau mai Samoa au si mai le whaafonga. O a wholasia marino le whionga le minista o tupe maua, le whionga tuala Iosefo Bonifasio, le si tia leo tupe nao ina mai le atunu le au whai pisinisi, e mai se fo o le tātou tiu te le wafu, o siri atu mai tupe sa fo foi na au ina le tau sanga le nei wha al tupe, lua felua tolu lua felua se fulmal fa. Tupe maua mo le tausanga fa le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua fa. E fia e whailo atu o lo solonga le lei ngā luenga le nei matanga luenga. Ngā fua le nei wha mtalanga o na wamwhaion au sia le tele o vaenga, o ana sini au tu o le nei tausanga fa le tupe o whaangasro nei. I le tūlanga o tupe maua, e ono se lau ono sultolu tesima le 2 miliona, le tupe sa fuafuaina e aoina e le matanga luenga le nei, e le tausanga wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. E o mai le whai unga le masina o me, lua o, lua wha, ua mawhaion au sia, le ono se lau valus fulu ono tesi ma le wha miliona tā la. Ai peitai, e o mai le aso aranafi, le aso luas fulu fitu iuni lua o, lua wha, ua au sia le fitu se lau tolus fulu miliona tā la. O lono winga, ua iai le whaasilinga o le tupe, sa fuafuaina e aoina le matanga luenga, i le nei foi tausanga, wha le tupe, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Sau no tuala, o le au whai o le tupe whaasili, e iwa sifuru valu tesi mani wha miliona tā la. Na whaamanino le fionga ia tuala Iosefo Bonifasio, le ese sengo le sene na whaamatu watu I whonu whaamai e tu malo te tasi, e ese maile le sene sa restala I mo le whaamatu I nato se leni tu malo. Ai pe a whaia e apaloa se whonu whaamai whaatu wina salato pisi nisi, e whaonga ina I eise leni nei u whaamatu watu le miliona tā la. O na wia lo leo awala masani o lo whaatu la whanu I nei le fau, I lalo o le tu la whanu, e te tawai o na toe whaia le sene wha pisinisi, e na ia leina tusa umai ma le au whai pisinisi I te tonu o le atunu. O nisi o I tu ai ngā pisinisi wa tele vawe le whaatu wina I te tonu o le atunu e mai se le tala whaatai a pia. Le ua mātai tuina nei il mtanga luenga o la fonga, o pisinisi tau papai kiu, le ua tele I tangata mai asia o lo o lato whaatino ina. O ia pisinisi na whae loe le fionga le ministai atuala, wa ta amilu lau whai ngā luenga ma asia sia, e na ia au sia vaenga tāla whiangai, e lalo le tu la fono e au fie se pepa wha maonia ma le soifua maloloina, pa ta se malmtanga luenga o puna o wha le natura, pe ua o mia fo I wha le tu la fono se lai sene, e wha tuai se tu ai ngā pisinisi. O le ua folosia le teitai o le atunuu, le fionga le tamai tai pāle mia fia mena o mi mata awha le fontanga le pāle mene. No whanga ia ua pāsia le kāpeneta e a ngā iei fontanga, a teitai o malo le tau pulenga leo le au suia mai lo tātou atunuu. Whai loe fia me, o le mauta fono o le fale o tinama tamai tai, o le poto fono a le fale tali malo le tānoa, whapea foi ma le poto fono o le tate, ai o le fontanga au tu, o le atapu vai tasi le mauta fono o le pāle mene, ai o le afausia se fali I tele I fafo mai o le mauta fono, e whaiai fontanga sa moa. Wa mautu foi tāpenanga mo le malanga mai o le tupo peritania ma le masiofo, whapea foi ma le tele o fali tali malo ia wa uma o le whaatulanga, e apiei niso atu nuu malato au malanga, a wa wha mautu foi ma le waa meli, o le a avea mano whanga o nisi. Na sau no foi le fionga titai o le atunuu, o tāpenanga iu whaatatia sa mo lea wha moe moe,
O lo mulmul te ia lava le tele o vaenga sa whaatatia le whainga malo taruai. I isi fontanga whaavao malo na tani malo ai le antunu. E ui ele o se fontanga tele whaapenei. Ai le ai lava so na ese esenga. Mai o se hawa nofo in te talo atuai le fionga te mai tai pāne mia i le antunu atoa. Mo le ngā lulue whaatasi, e teu ma whaamata ngō fia a ai manu. Ai meise o te whaala o le a uia e malo, e le teimi ato o le fontanga i Samoa. Wa whaamaunia mai al kumsina o mtanga wengo leo i le autustala, le fionga wa pa aulongo i Tino Filipo. Wa whaase e atu se tasi o malo le malo, mai le lato mtanga wenga, i le mōlia le ilona whaonga ino whala au whaasa ina na mawai o le aisa, malona tau mo whaile tu i nātu se whala au whaasa ina i se nofo sala o lo o le to ese. Whai loe o wapa au, o le ua mōlia nā ngā e le to ese i tan malala, e tu i nātu se pepa sikareti se tasi nofo sala i le whalipui, mai o se nofo sala na whalipui fo i whala au whaasa ina, na siakia malo le malo i le to ese le pepa sikareti, ma o lato maui nai le pepa o le aisa o lo ia i te tonu. Wa tui nātu le mata au po le whaamasi nonga lona suesueina, ma ua mōlia ai lea malo le malo, ma wha malo lo mai ai ilana ngā wenga. O tala i o le whaai ungo neiva yaso, manuia tele si o tātou wa tino o, wha soi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Ia, nau whaafonga mara tātou tunu le nei vaenga o le afiafi, ina o 5 minuto te ele tu lai whaare tau tonu nanga le tātou ala leo, whaafonga mara tātou tunu, ia i le tuina tumune muli o tātou talafau, mo le tu le nganga whaafutai tele ia tā Salam Sam, ia ngā ta fui lea, ia o le tuafine ia ana whaasolo, ia mo tātou talafau o le nei aso, ia mauas whaapoponga le aso ngafua, ia ma le vai aso fau, ia ilona i tu lai valu le tae au, ia ai ua tātou se me le tu lamuli muli, o le tātou a pe foi whaatini o le nei vaenga le fiafi, ia le ola matou lua tuai foi maleu se atu tole wale nei vaenga le fiafi. Ia, malos sa i nei vaenga le fiafi. Ia, mo i lei Jerry, ia sa o le lei ia manatu ia ua tātou ia i pe o ne tā ue le toi tu la muli muli le tātou tau tua, ma le pokala muli muli le foi whaatini le si fonga lau mua, ia me lei e manatu, ia o so longa le lei, ia manuia foi, ia malo longa foi, ma le nei aso malolo ia i tātou New Zealand. Ia mai se foi nisi vahenga lau langi leo lau mafuta mai ai, ia le tātou watunu ilungo penga te whailangi le si fonga lau mua, ia mamai mua mai ai. Ia manatu ese lau foi taimi maso. Ia iai lava le manatu o tau whai tutusa pia tātou le alofa maleanga leo le tua, ia nei foi taimi. Ia mai se foi le au mawai nisi watunu o le tātou o le nei lau langi. Ia paanga foi le si fonga lau mua, ia o le nei foi wa tātou iai, ia i le nei fo ia so muli fo yo le tautua le fonga la mo le Friday le ia tatou tala noa tatou ia o le fa manatu lava ia e le mfai ona tua le saunga le mo e tau pe ona fa mo ia i taimi fo ia fe ia i lunga le awala i le pise fo le awala e mo ia le o pise tele ia lunga le awala le taimi yo na manatu na ua tele fo ina malo lo ia afa pe fo yo ona wanga i sami le taimi o le afiafi ma le nei fo i auli ia inisi o tunu ia nai whanau ai whaamana tu pea ia tae renga fo i vai ma le sami nei taimi. Ia wai tu titi ane fo i a mata fo ina pisi la uala utoe fo i la uta whawhao ma la uta ele i ainga ia i le pisi fo la uala pea wha peo le a toe anga i ainga lea fiafi.
Ia, sa, mana ia tele le vaenga le whamanatu lea, ia, i le vaenga le fiafi. Ia, ai pe ona ta whanongolonga tu fo i tala fau pena tuina mai. Ia i le vaenga le sol tu la fono le ngau ta avale li tas. Sole mata utia, sole le au ngā oi ta avale, ia to i ngā sol tu la fono. Ele fua tasi se pitonu. Ia po se atunu fo. Ol tu langa le wai tātou New Zealand. Ai mai se ta avale taunga tā fo i fia tele tu pulanga e o ngā oi ta avale. Ia le ngā ta avale. A woso fa ia fo i mawhale o loa. Ia le tau te mai tau ali pitonu au kilani. Fai ia sito a tele o le au. Ia ua so fa ia ua o a iau. Wo a iau wo i ngā oi. Ioi. O si le tua i le oi lea. E fo le tele o ngā oi le au. Nei lo o le ngā tele o ngā oi le po. Ia le mea lea. Ia. A fai a ona e te ua tupu i se vaenga o lo e anga i ai se taimi ia mo me o ngā uingo whale o loa, ane titona whale o loa. Ia va ai ai o e lau saunga le mua wha mua. Ta o le lei. Vaenga wha pena. Ia, ngā ta foi lea, ia o le, toe whamanatu o le tūlanga le o le tapaare o le veipa. Ia. Wa pe ua to, e mese lavana i tātou alum whanau ngā onga. Ia mana, ia e toi ilo po le ase vaenga, mwhai foi na le ona fsosoani ina ia uoni toe tau mawhaina, wa pe o le o le nā lana au mai le vaenga le o whai titi e o le urutapa. Ia a le vai atu pe ua ma e pe o silia tu le alu le balo si o le tango fio le veipa na ilo le tapa apio na masani iai. Ia pe a ona whai atu te lo taimi teri. Au ane i tātou mnatu whatau wawa peo. Se o le watali ina le sifururua tau sanga i le taitai tango le nā i nā mea o le veip. Le taitai tango e ula. Iwa ia mātua whapena. Ai o le whamanatu a ia ma le tutu atu i o tafa. Siaki le ato. Siaki le ato a onga le taime tau nua tuai. Pe se fulu tau sanga, pe se fulu tasi tau sanga, se fulu lua. Awane mana tu whatau wata tau le whapeo la ititi ele itango fia whana ula iti le ula ino le veip. Ia, o le mana i o le siva e nga fulu. Wau o tato wa ai, te mi e tau te itamaiti e whaatani pas. Ia. E iei tamati la tu te o te vai la tu te tango fia le melo le veipa maula le veipa le taimi le vata le pas. Ia o le foi le tate ia me se ata tau ia il tatou sa mo ia ma tatou fana faingo le a o ino tatou fana. Ma san ia tatou le awala ia wa mo mel tamaiti. Ia lu watu le a onga va ai o la fa ia la no wo ele ia fa pe o pe ia mana ia. Ia o tatou ma san ia tatou le awala ia o ia tatou fana ma tatou tata no foi nei fana. Mo ia wa io so o le mato ma lo sio le mel nai ia ai o le vaenga fo o le o tu ina mai telefone nei te ia na to fa na to lava ia ta o tu ala lo ia le fa pe fa ia o le tu ala lo lava ia ma o no me o le tu pu nei sai fuanga ia ta on ta tu ta no i lungo ta tu ala leo na mai ta wanga tonga fiti ele i te le no ia awani mna to pe on ta awani mna to ta va fa pe na o le se fulu ta usanga se fulu ta si ta usanga o lo walo e le tai te tango ina tango si aki ato tai me tua ia onga tau ana si aki ato tai me tua ia onga le si mea o lo pe ua ma ia fa va ngale pe o pe ia fa pe o na ia fa pe ma o le mandongi o fa lo mandongi le pese mo le pulu kam mandongi pulu kam la fa pe al ma tua tato ia me ma la ia fu ia o le o tato lo ni ele ai sole le asu le ya wa ia mana i matu fo le wa se e tana tamiti la fisi le la me u fa mai se al pur kamu song fa la song fa la ya la song ya tu lo ya na i matu ya manong el pur kam ale lo o le vei na fa na to pe ya to fa talo fa tu ne tai fa talo fa tu to fine a christmasi fa le va ai le ma futa mai ya ne tai mi te ne le so le se felwa ya te ne le christmas e mal me vole le fa nau ai le fa nau ya e pula e po fela langi te fa wai yo na to tongi na fa ya tamati o ya tongi pes ya da te va tu ya le ya pani ya o le ya asia e te fa wai fa tu ya mas malo te fa ya ta tu fa fianga ya e vai fol nei taimi we le ini ya wa mai al super kapi ya wa umat for super kapi ya mai al super kapi au ni te fa mai si pe fa inta score fa ngol le vai ase le wa ni super kapi u mai ya lenta aloi ya pi ya si au le ason te nei ya le la ta tu pes ya ta tu te no foi le ya ma va tu foi fa mo yanga ta tu se pese mo el na la fa i po ta ya po nei po le so sa ana ya malo va tai
Nai va fianga nei vaenga o le fiafi o fianga fo tatu tunu ia ma fainga malo longo nei vaenga le fiafi ngata foi le io nisi foi o la tau lo fianga i foi la tau mi fi au manga luenga nei taimi nisi la tau la sa ni foi la tau si fi o la fiafi ia malo lon sai malo nga lue malo tau ba ta ia te o tau ia manuia la foi o tau nga luenga le fiafi na nei ia o le so ta au ia o le aso malo lone ia ta au ia ole ato foi i talonga ma sani tato kalapu ia ma on ma talonga fana wa onga e mo ile ia na o amana tu foi mo na foi vaenga o le soi fuanga foi ia me se foi ia talonga kalapu ma fana wa onga ia ta ia foi ia mana tu ia le tele foi o au ia ma pitonu ia me se foi o aso ia fai talonga onga ma kalapu la kapi ia lo fanga sorpe na famla tu pe ma fautu atu ma tu lalo atu ia itapo inga fo itato ia mata mo itapo ia talonga fana wa onga ma kalapu na ia le tapo ile lei ia ma nofo ma vala au fa le lei tonu ia ole fa tu puina le to inga vala au fo le sepue ia la ava tu misi le pu ala watali ala we vala se le ila le pu e to inga vala ele tai ila le pu se pu fatali male vala au ale fatali fo yo e pe au fale to inga vala una ele o to ya ngal tai min nei yo langa e afia fo ile loto ole tamoititi la ta alu ia mana ia le siva nga ia le fa pe ole mari fo ile va so se va tu ne ia la le si ali fa pe na lan tala no mala au fa pe na ale lo ole tama ole le tu yo no ta fa ole tali ole tama ole si ole na tali ile le fa ia tala se vai na ia te nga me fa pe ia wo fa fa ma to matanga na la na matulo ino ole na tali ole taimi ale lo tali ma le polo e wala au lo tama le fai no martala la utamale ia uso nai o le vau papena wa matolo ina i rola ia o le atali ila le o tama ia ole no vala au ia ma na ia le va so te nei na ole ave ia talonga fu ia tamiteli ale tai talonga fu ia le te tamiti so le anga talonga mali so e longa na alu talonga malaelia alu ale sita mai titi male polo ta milo i fo tu ma tua alu ngai o i felina fai na te to alu ala ia wifo male choi alu wifo male choi pese fulo lima mi te lo tutu le fiu le
le na pori e ili va e va ta mo le polo ala tu le le na le alu na uma na lu le train na pasi le train na lu le train to fa solo ba to amata ai te no me mali na le to we o pala langia na le to we o matu le ia ma se si o mana ia e o fo ile la sko e alua e tata mai le ile ai ia se mana ia ina pule alta miti me sko ai pule alta miti alua la to be tata le si ona na fo e mala mala mata miti o tangata ia mata mata ta alonga sa ta alo to ngata alonga na pule ala to le me sko ai e pule ala na ula sa ule fia na wa sa ule fia o bala au lo tali fa sa na se Sko me I te lo morta aluna nai chalonga nai ele pa u lo to ina. Na no le nei te mo ya I pule ata to wa ta mai ele tai mala mala wali mata mata ta talo. Ya na on mai fo le fa tu ai matu ala lo atu I chalonga nai fa na fa ingol va yaso ta po I le me se fo ta yao ina ia manuia fo ila to chalonga ya fa ina fia amanu malo fia ya vai fa pena ya le fa peo o le muta anga le o le ai anga I luma le tulango ta alunga ya le lo peo le al tulanga ya o tulanga ya mata to I le I fo le va ai ila to e mana e va mata to I ta alunga ya e o ro fo te mia anga au matu le au lo tau sinio anga ya por o pede ki ya wa tu fo wa lava ta pena ya na ya malisi vanga pe ya ona famna ana tala no atu litelo taimi ne o tato pokala me o foi fatini tala no taimi talo le ai foi le vala auto no pe fa pe sa e la capi ya sola sa fa pe sa e na te no sa e ta mo e mal polo la capi ai fa pe we matua te le ta mo e mas polo la capi ali te sa we ava I ta longa ta mo ti makala e fo vala au fo le vala au ta longa sa ta alo ya sola o alto telefo I ma se ne mai mo mai e se ampini ta vo se ponga ivi ta mo le fa tu tonu le ya ta mo ya le sa ta alo fo sunga le langa la o seu seu ka pedi ya langa sa half pack le tamalo ya sa ta alo seu le half pack ya mo tu ala sostangata ele vala au o le tangata pe ta fa so e fo ina u malolo ina u malolo ta to au le hurricane tam so tangata ta alo wa masani fa inga wa masani fa ina wa masani fo man malo na a pe ala vala auto no winga la ele ai la sa ola lo so no nga ele ta alo ne ngata ya sola ya ana ele malo fa tan ta alo fa to malo ya I tina ina wo ma yo ya na talo va tu taringa seu malo seu va te te la ma fu tamai mo ni fo fa ingon va yaso ya va pe fo le se an salmona ya malo la elen ya sunga manu pepe motu ya le manu de ta tu na ta tu te ye la va mo mio ta longa wo te ai le se nganga na ya yu ma sani fo fa ya manuia la manuia fiafi ya le la fa sol peta tu fa fiafi te na te meta tu pesa fa ponga pe to fa te ya mana ya le la ta tu pesa le sunga cherry ya fa manuia tu ai ya ila to le fa ipo fa ingol leva yaso ya po na nei po ta ya po sa manuia lava ai nga fo le fa pa ina i sakala te pa ia fa ipo ponga ya I le fa ingol leva yaso ya fa manuia tu le tua ya ile ina fa na wala fa ipo fa ingol leva yaso ata no ma tamaya misilifi a me misilifi e selfie a ultimate tala no to fa ipo la ma fo no tata wa ma sani mo me fa ipo no se mi si disi ma sani mo me fa ipo mo me fa le alu mo moli mo me fa ipo e fia te mano pe fa no mo ta tu pe fa ipo ya no foi tu ave tu ma fa mi si di fia sola sa ora tala mi si di mai langol tangata na te lu to lu mi si di ma sani fa no ila na pasi fa ave mo me fa ipo ya sola sa mo ya na mo wifi ya mas fa ini dia mi si di fia sola ya le ala tanta tu pese dia ya wo fa tu mo la to le asa fa ipo da swata yao
le ai so masalo salo o ia I se taimi o e ai o se aso o lopo so I kua pea o lo ua tua o lona pina ngalo ia o wha mua mua o ia lava lena na tofia I tāua le masino le mana na ia o punga o la au aele I lava le manongi e tosina I o tama pau pau sa usa ili ai pea o e lopo au mai a lolima la pele a ita o le alofa ua moni ua patino ina wa ulama mo e lava moa le pele ea wana oe I loku fatu Taya I leta la lele le pili e tau mawhai I a masi a ole a lofa moni e loe a sofa a pene o oi ai o ni pa a pita uli e ali a pi mai se tai mi muli muli ya no pouta I ai ma I a sauni o le a lofa ua moni wasili lea o na taua o le na po I a lopa ua uma o na hoa hoa I taua tu maui le tatalo ma le pa atua tua e le tamai pa amanui a mai lo maaina le nei ua whai le nei whea ngai ngā o si ama oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai ngata ia tau tai mai tai mi o whai ngata ia tau tai mai tai mi o whai ngata ia manuia le whai sa mafou mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decir de una vez me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides.
Escúchame mi amor, te pido una alegría, te ruego todo el día, te ruego todo el día, te pido por favor, me tienes como un tonto, Ricardo Nieto loco, que sí, que no, que nunca te decides, yo sé que tú me quieres y no me lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes que lo quieres y no se lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes lo que quieres, ya no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides, yo sé que tú me quieres y no me lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes que lo quieres y no se lo dices, que sí, que no, que nunca te decides. Nai va vi fianga nei va ngana fia fia fenga fo tato tunu o to fai va lo filima nga ta fo ilea ia ole mamalu na telo tato tunu o fenga ila to mamalo longo nei aso ia malo nga lu e malo lo sai fa sa molta to pesena na lu tu nei vai mai po o vela se kuka le fiafi ona e malo lo ai le ai lungo lo moenga malo le on sai malo la fo ta wa ta malo telo tato tunu o le tātou whasisilanga nei o le upa umai lungo le tātou ofisa le taimili nei whamore mole ia whaafafonga lei mai e mātua i tā ua lava le tātou whasisilanga nei ia mo i lātou ni o le a whaafafonga mai ai. E whamanatu atu le tauwanga a au whai pesa e kālesia e tā ua o le musika moana kuaia competition. O le asa wharaile i le aso 5 Julai e whaamutaile le stalaina o au fai pese e fia whaulu. O le emaili o le www.musikamoana.com po o le numero o le telefoni o lua lua o whatolu whaono o tasi. E mawhai o na whesootai e lesi talai. O tauwanga e wha moe moe e whai ai Wellingtone i le asofito se tema lua awhelo sumale wha i le Michael Fella Center i Wellingtone o Aukilani le asolusum le tasio se tema lua awhelo sumale wha i Tu Chop Center i Manukau i a Makalai Stete o le a whaia i le asolusum le valo se tema i le lua awhelo sumale wha i Christchurch Town Hall. Wha mole mole, wha whisota i mai, i a whepulea i Helen mo nanu tupai, i le numera o lua lua, o wha tolu, wha ono, o tasi, wha aftai lava. Ole wha sisilanga nei tasi, ole wha sisilanga nei mo le toi wha alau tele ina, ole tauwanga au whai pese e kālesia. Yes, ta ua o le musika moana kuaia competition, le la whatanu ina. O le aso wharaile i le aso 5 Julai e whaamuta ilea. Listala ina o au whai pese ia e fia whaulu ia male lato emaili o le www.musikamoana.com po le numero le olua lua o whaatolu tolu wha ono o tasi ia pe a wha pe mana o ia whaulu se ia se au whai pese ia se au whai pese. Mana ia tele Jerry le tau vanga le te ilo le ta tele fo ia kalesia ma au whai pese kalesia le a tau whai ina ia tau vanga le. O le mana ia. O le whaatanu nei Wellington le aso fito se tema. Ai au kilani le aso lusu futasi. Ia o Kraistete le aso lusu valu lono ringa whape o nei ia Wellington le vaiaso lea ia au kilani al vaiaso tuitua ia se tema ia Kraistete pe fa te inga ngo fia foi lele ia le na le lai a matal tau vanga mo tatou Wellington ile aso fitu o se tema ia o le masi o le tau sanga nei i le Michael Fella Center i Wellington ia o sila fia uma tatou ia le foi fale
ia tele na fai ai ia nisi o faafiafiaga te tele ia e maise foʻi e faamoemoe pei ona lea ua mai tau atu ia a o lenā na ua taʻua Jerry le tatou imeli ia e lesi tala ai o le www.musikamoana.com ia po le telefoni o le olualua o fatolu faono o tasi faamau le ilalo ia le telefoni na pe a whawhainta o na whaile imeli. Aua ne ingalo o le matua i mānai ia. O le aso limo iulai e whaamuta le lestala ina o fwoi pese i e fia whaulu. Rono winga o fwoi pese e kalesia. Mana ia. Ia o te loa la mana ia la nei tau vanga ia e whanongolongo matamata. Aua le la tolu a umaloa le whaamuta ia iulai. Iulai au kuso se tema oi e umaloa e wha uma ia iulai ia ai pe toi lua tolu masina. Ia a matalo ia se tema lua masina. Ia le te lele taimi e whailea ia oile Iyo. Ia tamala le te whai. Ngā leo hate nā. Le ia tātou pepese. Ia whamalulua se tātou ia le fwoi ngala fwoi na inu whala au ni taimi. Ale pese fwoi na leo jasi. Ia. O i to ngā fwoi pese ia. E sa tau lau ngutu. Ioi. Sa tau lau ngutu. La ngai tau lau ngutu lu tangata. Ele sa o le sunga le pese. Ia. Na. Ale mea ia. O fea mea lo iau lau ngutu. E toi sa o le tala toi. Ina sa o mato fwoi pese. Ia. Sa. Ai mea mai. Awa tau lau ngutu. Po fea le mea lo iau lau ngutu. E toi fo e mai iau lau ngutu. E toi sa o le mea na te ia. Sa ele o sta wanga la ngutu la tātou ma neia te le tau wanga lea la o mai tau atu iai. Ia le amata ia se tema, i le Wellington au kilani mkalai stete, ia masala foi o le a tele foi au fai pese o le a whaulu, ia ua foi le tau wanga mātango fie. Ia, la tātou wa ai foi lai vaenga e wha. Wha la vaenga. O loto, o le malu, o le ato, ia male i. Ia le na, se u te whai atu e tau loa mei o tau wanga pese, Jerry. Se u te mana tua, o te wila le te mana tua tau wanga pese o te wila wangale te o tau sanga, whatever, i Samoa. Whaila tau wanga pese lotu a fwoi lele au fwoi pese, oe, ele au fwoi pese la na, sa funni, le na iei le tinana, le whangori, le whangori, ia le na, so le taimi la fwoi lele le i la le teinena, ia ai sau fwoi la fwoi pese a leo moenga, hea le na pao mai savelina, na pao mai fwoi le tatou teine, tatou fwoi nisa savelina le au fwoi pese na leo moenga, ia o le whangori i la, le teine la le sa i mai o so le, na io nā tau wanga i la aso. Na ia. Ia, na ua salo leo le a mata atu nei o na whaasirasila atu malongolongo atu tātou atinu, ina ia si le fia fōi e kalesia, ia meise e kalesia fōi le fia lava e o mo meo tau wanga pese, ma wanga whapea. Na ia. Ia, o le na, ia, o leo ua tasfia teru. Ia, toi sfulmareiva, minute. Ia, la vale taimi tātou, tal noi mal tātou atinu. Ia, ma matu fo ina i wha manatu o le afiafi ma le wha ungal vai aso. Ia, le na, ia o sauni fo i whai ngā malanga, la tō le a sauni mo whai ngā malanga, ua fo i whona tanga e karesia, i le vai aso. Ia, manuia lava, ia tāpena ina o whai ngā malanga o le a ngai, o tō i Samoa, ia manatua, ia, tau au na a whapeo nai, mana o mia, niau whala au e ave, tau ona lava ni whala au e ave. O fai fai astonga tau whala au Samoa. Mana ia te leo, leno tātou whafonga fo ima whalongolongo i talafon mai Samoa, le la tom fai lei seno i la tau i fai la tau pisi nisi la iti au ta i ta whaala. Ia, me se papakiu. Ia, sao. Au la Samoa te mili o le matu i tele tele i la tau o le fia malanga i Samoa te mili nei. Ia ai o te ilo, maua le niu malulu o le papakiu, mea maasani aia o a foi le fangu sea mea o ia mea sa tato vai vai taimi a toi tato atu taimi nei o le ua matona o le a matua i lu fo a la tato Samoa. Ia, o le FC me sunga ia Ellen Solomona pe a o foi pese taito tas. Ia, mo le tali a tu ina tu taimi nei Ellen. Ia, o foi pese taito tas. E faila i lunga moto wei. Ia, e fa ulu lau pese. Ia, e faila lunga moto wei ia pese taito tas. Ia. Ale fa pe ale te o pisil motorway yo na masi mai le I fale le fa tali drain
Ia te pese ia oe ia ma pasi atu au fua la au e inu le taimi te pese ai. Ia watalo watu foi le sunga ia vena, ia sunga fui mono, vena, ia ma ia mamika, ia te ilo e una avela foi pese ale sunga ia vena. Ia aua la ole ato, ole matu wai wha Tasi le tangata e ma fuai ona a onga tā pese lau foi pese. E le ilo pole ale leo le usuai. Ma pe foi suna ia panapa sau vau, talof panapa. Ia onia fo nia fiafi. Ia ai malo ia ole le oto te fu statu taimi. Ia ena ona nai fa manatu ia le ini ta alonga ia na paua le ta alonga le na fa ilo atu. Na wai lunga le tatu Facebook. Ia le fa ngaso longa ta alonga fa va malo. Ia le amata vai aso fou. Ai pe no ta alonga ia pani ma Maori Olpeleki. Leane e fata unina le vaso nei. Ya su ene para time le sky. Ya ai ona. Ia. To tele o tato tu nu le fa fora mai sabo. To ia ma fa sabo. Ia la ta fa tol nei fa fianga mo la to. Ia. Tumula ia ona I minuto toi. Ia watu lango ta fa fa tini nei vanga fiaf. Ia ma vai para se ku kore fiaf. O io. O de fa ia sta malu lu time le. Ora? Supo. Ora o nga supo. O le vatu fa formela tu no la tu mole pau na pau mole supona oia ona ivi tong ele tonu mole voilà ia male a fo le pateta ia mo male fia fila tawia o supo la supo mana ia lango che malulu mana ia wa me ia na supo o le malulu supo supo Aia. Lei. Tala fatu lei sa vaonga tas maringi. Ia por sunga le di pese. Ma lo lava lo sunga tas. Ia lo fatu atu. Lo fatu. Tu
Nai whaafifianga re nei vaianga na fiafi ia mai le ngata ula ma le nātou whaafifianga ia awala wa fo ia lātou ro pena o le mafuta mai Samoa le nei taimi ia mai lātou fo ia le afofo malanga le vai asa fo ia manuia lava ia whainga malanga o le amalanga to i Samoa ngata fo ia ia o lātou fo i o lo whapena o nei Samoa i whunutanga pe ona iai ia manuia lava fo ia whunutanga ma conference lo whianga i fo le malau te lo te tātou tonu i o lo malanga to i Samoa ia ua lam fai uful ni vanga la fiafi. Ya sa la Jerry, pe ona ta fo ia ila to le asa ni malanga. Ia fai tete ona o sa mo i tupu langa le taimil nei. Ia. Ia i fewa i fo ile awala ma tunanga pen. Ia ua fai asi ma wa e ole mawalunga ole fo ile le wa mi ole pulea ia atupu langa e le ngata i taulanga. Taulanga fa tau ia pia. Ia fa pia fo inisio vaenga fo ile le fa le loe. Fo ile ia amori mau fo inisi o lo isa mo taimini nei nisi o fainga malanga o nisi o le au fa atau volele o fa atau oloa ia e tinga na fa ia tu le ai fa ftai ai e tau muli a ile volele ile tangata le ai fa me fa atele tele fainga tamai e pe ava ai me o tangata lo atu i fafu e tinga na fa ia tu na tangata le ai fa ftai ele mana fa ai tau muli ai foi lele i nei tangata ia ia me foi nan famna tu tu ele sa ngale mu awane i nei fa foi lele pe mana fa tau vai le wali ina fe wa isoro ia pia mana tu o lo fa tau le wala fa tau solo lango tamana e ona e filo to ia mana fa tau isa ina i le fa tau na fa tau solo ia la tu o lo le wala i Samoa oh Wang fa pena non fa mna tu pe mo ila tu la ia ma ai leila atu mai se ia tamala isa mo pe ia le mo le mata le se ia le atu ia le atu wang fa pena non fa mna tu pe ia ma tu na ia sa ngale mu ia na fa pe o ta tu no sa mo le la o ia wala matia fa ia so i fu to tele lungo le wala isa mo ia ma ia le o to e pose li lo ma to e mai fa pena ia le utato mai tau tu pe i tala pena mai o tele ale fata wino le aisa Samoa mole ngo singo le aisa Samoa ia e vai on fa pena ia matala i tatu le saun malanga ai ia manuia lava fainga malanga o le afenga i mo tou ia ile nei foi vai aso male na foi vai aso fo ia le anga ia tu si tatu tino ia ai Jerry manatu ma ia foi mal tatu taimi ia ai ave nei taimi mo le tuele nga fa afta tele ia ili tātou tino ia le ngata i lungo i la tōro whaafonga lea la leo le tasi o no te si ma le tasi ma whaamo na i mātua lo whaanongo longo whaafonga mai ai ia e mai se fo i tono ngā luenga o lo sāpo o lau ta vale o lo ki mai lau leiti o whaanongo longo ia mai se fo i lungo tātou upenga te whailangi pe ona iei le Facebook ma le YouTube pa si fonga lau mua e mole a toilo mātou ngang whaaftai tele e tu sa i o le tātou maaftanga mai la wale asonga fua se i pa ia mai nei taimi lea ua mai ai le tātou tautua ia mo le atoile mātou whaaftai tele o na o lau tatalo ia e maisi whai o lau tāpua inga ia lea ua hae manu ia i fwoi whaiva o le tautua si whonga lau mua le nei fwoi wa yaso i mātou te whaamalulua te fwoi ia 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 taimi e sala ila mātou ngangana ia i lungo le ea mātou te whaatou ese mātou whaamalulua tu Samoa a ua sala sa mātou ngangana i le tautua ia i poloklame fwoi ma vaenga pe ona tu ina atu le nei fwoi wa yaso ia malu ave fale fina ngalo fa mangalo se leu ma se o fa ngalo wenga ai manuia la vale nga ia tu fa ingol va yaso ia me se foi to engol aso malo lo ma tu nei New Zealand ile so ia manuia lava ia to taimi o to nei foi aso malo lo ia me se foi fa mnia tu tatu o tunu lo tele ia le fa ingol va yaso fo ia le fa ingol ne va yaso ia me se langa ia tu sa pati tatu to e felo ile tai masani ile aso fua ile tu la fetu ile ta ya ole aso fua ai mele taimi mai le fionga le pule e me se foi la fainga luenga si fonga la moi Wellington ia e me se foi le tautua sunga ta sesa mai Samoa ma tau te fa to fa so ifua mai e fa manuia tele le atua ia ilo tato tino fa so ifua ia Manutangi e uata ni ta amilo
Kei o se tā, mai o se longo whailo. Mai mau pe anai ai se televise. O pene o ilo atu lautino. Amui ale lupe whaiona apa au. Pe ana o au walele atu matoe sau. Se yo uasia le atu fiti mama konai. Awe ta sie ta fia lunei ai. Atu ai se ala maia po fele tama. Po o moi, po o ta whau i le taulanga. Su e ane sa ili atu i vai tele. Ai le ai, wa te a ese ma ele. Amui ale lupe, whaiona apa au. E ana o au, walele atu matoe sau. Se yo uasia le atu fiti mama konai. Awe ta sie ta fia lunei ai. E uina ma walouti no ile mai. Ele o vai o o ali I formai. To anga peia I le tata loto atasi. Ele pi ne ona ma walona tali. Amui ale lupe whaiona apa au. E ana o au walele atu matoe sau. Se yo uasia le atu fiti mama konai. Awe ta sie ta fia lunei ai. Amui ale lupe whaiona apa au. Pe ana o au e lele atu matoe sau. Se yo uasia